Бүгүн түөрдэн алтабын туоллум. Элбэх дуу, аҕыйах дуу? Чопчу сыыппара. Кэннибэр аны хатыламмат күннэрим. Билигин бэйэм хайдах баарбын көрдөрөрүм. Иннибэр эрэлим саҕыыта. Олоҕум саамай сүрүн баҕата судургутук уонна көнөтүк олоруу. Кырдьар сааспар тиийэн кэннибин эргиллэн көрдөхпүнэ, бу олорбут олохпор дуоһуйуу, астыныы миигин саба кууһарын курдук сиэрдээхтик, дьоһуннаахтык олох олоруу. Ааспыт олоҕум устата туох үчүгэй баарын, тугу көрбүппүн-билбиппин, тугу өйдөөбүппүн, тугу үлэлээн-хамсаан, кимниин кэпсэтэн-ипсэтэн олорбутум, туох түмүктэри оҥорбуппуттан кэмсиммэт гына астына кэпсиирим курдук салайынан олоруу. Мин баҕам аан дойдуну, үрдүк айыылар айбыт улуукан дьиктилэрин эт харахпынан, эппинэн-сиимминэн сөҕө-махтайа тутан-хабан, көрөн, билэн хаалым. Бэйэм ис кыаҕым муҥура суоҕун билэммин өссө үүнүү, сайдыы, ис кэрэбин сайыннарыы, тупсарыы иннибэр. Ону ситиһэргэ уоскуйан олорон үөрэҕи-билиини сааһылаан ылыныы, куппун оһорон, сүрбүн бөҕөргөтөн, эппин-сииммин харыстаан, саҥарар санаабын сааһылаан, билиибин-көрүүбүн тарҕатыы, үллэстии. Мин аттыбар баар дьонум дьоллоох буолалларыгар баҕарабын. Оҥорбут алҕастарбар бырастыы көрдөһөбүн. Бэйэм өһү-сааһы туппаппын. Бырастыы гынабын. Мин өйдүүбүн, олох хамсаныы буоларын. Олохпут биир сиргэ турбат, кини уларыйа турар. Уларыйыыттан ураты уларыйбат, олоххо атын бигэ өйдөбүл суох. Бэйэбин бырастыы гынарга, махтанарга, таптыырга, ытыктыырга үөрэтэбин. Ким эрэ кэлэн туораттан дьаһайарын кэтэспэккэ, сыыһаны бырастыы гыннаран, таптыыры-махтанары судургутук этэн, оҥорон, бэйэм тулабын тупсаран иһэбин. Мин олохпун сыыһа, алҕас кыһалҕа курдук өйдөөммүн, бэйэм эрэйи-муҥу тардыбыт эбиппин. Билэр киһиэхэ олох ааһан иһэр сүүрээн, күнүс, түүн солбуйсарын курдук. Киһи олоҕу тыынныыр. Тыыным харгыстары көрсүбүт. Кыахпын-сэниэбин хомойорго, хом санааны тутарга, куттанарга, буруйданарга, кыбыстарга бараабыт. Таптыырга махтанарга күүс-сэниэ тиийбэтэх эбит. Кутум баастара хам баттаан чэпчээри, кэҥээри, табаҕы, арыгыны батыспыппын. Миэхэ ыарыылаах диэн сатаан саҥа таһаарбакка бобуллан, ыарыытын тулуйбакка харса-хабыра суох хаһыытаан, үөҕэн-мөҕөн, сатаан быһаарсыбакка кэлтэйдии, аҥардастыы буруйдаан, кыраан, кыыһырсан охсуһан, бэйэбин харыстаммыт эбиппин. Билиим тиийбэккэ хаарыан күннэрбин солуута суох көргө-нарга, сүүйүүлээх оонньууга, суолтата суох хоонньуһууга бараабыт эбиппин. Түмүгэр бэйэни сэнэнии, сиэнии, санаа түһэн бэйэттэн кэлэйэн соҕотохсуйуу, муҥурданан түүрүллүү, тохтообот харах уута, саптан, саһан сытыы, бэйэҕэ тиийиниэх кытаанах санаалар, ис көҥүлүм сабыллан, хааччахтанан, тууйуллан, бэйэни абааһы көрүү, бэйэни сыыйа өлөрүү. Билии, этинэн-сиининэн дьиҥ билии. Кут бэлэм буолуута. Ситии-хотуу, уһуктуу. Биир истиҥ тыл, сымнаҕас көрүү, баарынан бэйэни ылыныы, таптал киһини өлүүттэн тохтотор, алдьархайтан быыһыыр. Куту оһордор, сүрү көтөҕөр. Оччоҕо олох дьиктитэ саҕаланар. Оччоҕо утарылаһыы сүтэр, эрэл уонна итэҕэл уһуктар. Ураты күүстэр кынаттыыллар, тирэхтииллэр. Олоҕу толору олорор күүс уһуктар. Ис дьиҥэр мин үтүмэн сатабыллаах эбиппин. Мин бэйэбэр бэйэм баар эбиппин. Бу этим-сииним, бу илиилэрим, атахтарым, өйүм-санаам бааллар эбит. Буор босхо анаммыттар эбит. Ону сыаналаабатахпын, харыстаабатахпын. Хомойуунан бүрүллэн, кутум муомуран сылдьыбыт. Уһуктабын. Олох миигин кэтэһэр. Бэйэм тупсарбын. Быһаарыныы ылынарбын. Боотур сиэнэ күн тыгый. Кулун тутар тоҕус күнэ 2023. Үтүө киэһэнэн, үтүө киэһэнэн күндү Сахам сирин дьоно, Индонезия сылаас, итии, куйаас диэбэппин, сылаас итии диибин. Дойдутуттан манна куйаас буолбатах, манна сүрдээх сөрүүн, билигин киэһэ бириэмэбит Саха сирин кытары почти биирбит, эмиэ киэһэ биир чааһынан хаалан иһэбит, киэһэ 7 чаас буолла. Олох дьэ кыһыммыт кыһымнаах, тымныы, тыйыс кыһыммыт чугаһаата. Ити ролигы былырыын мин ааппын уларытарбар, быйыл буларбына дии. Ааппын бүүс-бүтүннүү докумуонунан государство таһымыгар ылынарбар ол онно төрөөбүт күммэр анаан оҥостубут ролигым бэйэм олоҕум туһунан, бэйэм тугу ааспытым туһунан. Кырдьыга даҕаны киһи дьылҕата диэн сүрдээх интэриэһинэй батта. Хас биирдии киһи бу манна билигин үс сүүстэн тахха 354 киһи. Эмиэ бэйэҕит бары тус дьылҕалаах, тус олохтоох, түһүүлээх-тахсыылаах, барыта олоххо эмиэ билбит, көрбүт, арааһы ааспыт, батта дьоннор олороҕут. Бүгүн вебинарым темата ыарыы силиһэ төрдө уйулҕа сааһыламматаҕар диэн. Сөп, бастаан вебинары саҕалыам иннинэ билсэ таарыйа. Төһө саҥам-иҥэм үчүгэйдик иһиллэрий, манна кэпсэтиэххэйин, төһө көстөрүм үчүгэйий, харбат дуо? Саҥам үчүгэйдик иһиллэр буолла, иһиллэр диэбитэр плюска туруор. Уонна бу кэннибэр манна икки хоско эмиэ үлэлии сылдьаллар, инньэ гынан дьон саҥата мэһэйдээбэт дуо диэммин ыйытыахпын баҕарабын. Итиннэ оҕолор саҥараллара, кэпсэтэллэрэ, хаһытыыллара игин мэһэйдээбэт дуо? Аһа, үчүгэй иһиллэр, интернеппит үчүгэй. Аһа, манна бу кэлэн олорор дойдум Индонезия. Этэргэ дылы билигин сир шаарын ылан көрдөхпүтүнэ таҥнара сылдьабын эһиэхэ, Саха сиригэр. Иһиллэр, көстөр, көстөр, бииргэ баран хаалар саҥа эрэ иһиллэр буолар, мэһэйдээбэт, дьэ бэрт үчүгэй. Манна буоллаҕына ыйытыахпын баҕарабын. Бу WhatsApp ситиминэн биллэриилэри ыытан икки уйулҕа бөлөҕө олох тобус толору буолла, тыһыынчаны аһардыбыт. Икки бөлөҕүнэн, ол аата 2 тыһыынчаттан таха киһи киирдэ. Ким эрэ бириэмэтинэн, оттон бу билигин быһа эфиргэ буолбакка эрэ запиһынан көрүөҕэ. Ким эрэ бу үксүгүт түөрт сүүсчэкэ киһи быһа эфиргэ холбонон олороҕут. Ыйытыахпын баҕарабын, миигин бу WhatsApp ситиминэн көрөн, билэн кэллин дуу, эрдэ уопсайынан билэр этин дуо диэн мин туспунан. Сөп. Мин туспунан эрдэ билэр буоллахпына икки плюска туруор. Миэхэ дьарыктаммыт, үөрэммит, тус консультация сылдьыбыт буоллаххына, онтон төрүт бастакыгын миигин көрөр, бастакыгын бу маннык быһа эфиргэ, вебинарга киирбит буоллаххына биир плюска туруор. Аха, эбэтэр суох диэ. Аха, төрүт бастакыгын билэр буоллахха суох диэ. Аха. Суох, так, минус, чуолкайдык көстөр. Барбыт өттө көстөр иһиллэр, плюс плюс бааллар, плюс ага, миэхэ үөрэммиттэр дьыбыттар бааллар, ага, үчүгэй. Көрүҥ бу дии, наһаа үчүгэй. Куруутун үөрэхтэрбэр сылдьар, дьарыктаммыт дьоннорум эһиги киирэргит, истэргит, бу туһалаах кэм миигин кытары тэҥинэн сылдьыһаргыт наһаа үчүгэй. Аха. Телеграммы кытта көрө сатыым, бастакыбын көрөбүн, вебинар. Аха. Сөп. Ордук ити биллэриигэ тугу билиэххин-көрүөххүн баҕараҥҥын манна киирдин суруй билигин. Тугу билиэххин-көрүөххүн баҕаран киирдин. Инстаграм көрөрүм эрэ. Аха, Инстаграмҥа сөп. Эр дьоннор үгүс киирбиккит. Инстаграмым билэбин уруккуттан күн боотурамна. Ватсапка киирэн бастакы Клим Федоровка көртүм эфир Кореяттан көрө олоробун. Дорообо. Аха, бу сахалар билигин аан дойдуну барытын баһылааммыт дии успейдаан аахпаппын суруктары. Аха. Инстаҕа көрөн оҕолорбун кытта тапсыбаппын, бэйэбин булаары сөп, салгыы суруйан иһин тугу билээригит ыарыы төрүөтүн сөп итини кэпсиэҕим бүгүн билээри уйулҕаны, ааһа, оҕолорбун сөпкө иитээри хайдах аһыллыахха сөбүн, уйулҕабын сааһылаары, аһа, ютубка көрөөччүн олоххо инникигэ тардыһыыны билээри, сайдаары, вот наһаа үчүгэй туох эмэ көрөн сүбэ ылаары, бэйэбин булаары, кыһалҕаттан тахсаары. Дьэ, аһа, финансовый грамотнай булаары, уйулҕа туһунан толору биэрэ, аһа, финанса туһунан мин ааспыт вебинарга кэпсээбитим. Сөп. Бүгүн була биһи доруобуйа туһунан кэпсэтиэхпит. Доруобуйа туһунан кэпсэтиэхпит. Тоҕо диэн хас биирдиибит оттон бу эппит-сииммит этэргэ дылы биир штука. Батта биир штука. Биир штука төбөлөөхпүт. Уникальный, ураты. Биир устуука истээхпит, систээхпит, икки атахтаахпыт, икки илиилээхпит, икки бүөрдээхпит биир сүрэхтээхпит дии эппит-сииммит толору барытын ыллахпытына кини биир эрэ устуба. Мантан атын этэргэ дылы бэриллибэт суох. Ол иһин баары харыстыырга. Ким доруобуйатынан кыһалҕалаахтар баарбыт дуо билигин? Доруобуйатынан хроническай ыарыылаахтар баарбыт дуо? Ханнык хроническай ыарыын, ханнык ыарыын төрдө билигин эйиэхэ мэһэй буола сылдьарый? Бэйэбин сааһыланаары, сайдан туругуран иһиэхпин баҕарабын, олох үчүгэй. Бэйэбин уйулҕатын билээри, онно уйулҕаны интэриэһиргиибин үчүгэй. Баар, ис, ыарыы төрдүн хайдах чөл булары, сүһүөхтэр, аллергия, щитовидка, улгумнуу, сиһим ыарыыта баар. Аха, ити туһунан билигин кэпсэтиэхпит. Хроническай баар, ыарыы баар, сүһүөхтэр. Уопсайынан ыарыы диэн туох диэн өйдөбүлгэ киирэбин этэ билигин үгүстэр миигин билбэккэ, ол иһин ити ролигы бүгүн көрдөрдөрдүм. Киһи олоҕо хайдаҕый диэн, хайдах киһиттэн бу билигин маннык таһымҥа тахсаммын, хайдах бэйэбин сааһылаан, уйулҕабын кытары үлэлэһэммин тахсаммын бу билигин чуопчаара кэлэн олоробунуй диэммин дии. Өссө манна эфир саҕаланыан иннинэ Уоспун кырааскаламматахпын, помадаламматахпын диэммин умнан кэбиспиппин дии олоробун. Сөп дьэ. Мин кимминий тоҕо мин бу вебинардары оҥоробунуй, бэйэбин билиһиннэриэҕим бастатан туран бүгүҥҥү эфиргэ. Тоҕо киһи ыалдьарын, кыһалҕаны уйулҕа өттүттэн ырытыы оҥоруоҕум, диагностика оҥоруохпут сөп. Эйиэхэ ыарыыга ылларымтыа буолуо, ол да предрасположенность баар дуу, суох дуу. Ол ону диагностика оҥоруохпут, бу уйулҕа өттүттэн оҥоруоҕум сөп, хайдах уйулҕа өттүттэн киһи диагностика оҥорорун ону көрдөрүөҕүм. Ону таһынан тоҕо киһи чэгиэн-чэбдик буолуохтааҕый, сыал туруоруу суолтатын туһунан этиэҕим. Уонна оттон биллэрин курдук, мин бу вебинардары мээнэҕэ оҥорор буолбатахпын, бу вебинардары эмиэ сыаллаах-соруктаах оҥоробун. Бэйэм эрэл диэн дьарык үөрэхпэр онно киллэрэр сыаллаах, ол иһин дьарык үөрэх графигын ону билиһиннэриэм. Графигын диэн бараммын билигин отукатын дьөйдөөтүм дии, графикпар киллэрбэтэхпинчэ буоллун. Дьарык үөрэххэ туох баарын ону барытын билиһиннэриэҕим. Тылбынан кэпсиэҕим график, графигын туһунан. Салгыы дьарык үөрэххэ икки бүк чэпчэтиилээх киирии быһаарыытын биэриэҕим. Уонна дьэ бу кэнниттэн бүүс-бүтүннүү бу вебинарбын барытын тулуйан бириэмэ булан, бэйэтигэр бириэмэ анаан дьарыктаммыт, олорбут дьоммор бүтэһигэр ыар санаалартан киһи хайдах босхолоноругар дьарык оҥоруоҕун сөп. Сөбүлэһэбит? Дьэ бардыбыт, саҕалаатыбыт. Хроническай гепатит, сүһүөх, давление ити туһунан этиэхпит. Щитовидканы этиэҕим, тугоухос, псориаз этиэҕим, сүрэх ыарыыта этиэҕим, у меня депрессия этиэҕим, опорно-двигательный аппарат ол туһунан кэпсиэҕим, микроинфаркт, сотрясение кэпсиэм, давление, щитовидка олох ровно киирбиккин кэпсиэҕим, ис-үөс ити туһунан кэпсиэҕим мантан киэһэ. Дьэ эрэ, бэлэммит да информацияны ыларга, саҥаны бэйэбитигэр арынарга ангина хроническая олох оруолунай. Дьэ, поехали. Бардыбыт. Мин бэйэм туспунан кэпсээтэхпинэ, мин аатым Күн Тыгыйык диэн, Боотур сиэнэ Күн Тыгыйык диэммин, бу сахалыы ааппын ылыммытым, бэйэм Тааттаттан төрүттээхпин, Дэбдиргэ диэн сиртэн-уоттан сылдьабын, Чабычах диэн алааска төрөөбүтүм, эһээлээх, эбээлээх, дьоллоох киһибин, ол эрээри ийэ-аҕа иитиитин билбэтэх киһибин, эбээҕэ эһээҕэ улааппыт киһибин, 12 оҕо курдук улааппытым, 11 оҕолоох улахан дьиэ кэргэҥҥэ төрөппүттэрим били туох этэй аҕата улааппытым, аҕам кимин тугун билбэт этим, 42 ааспар биирдэ билсибитим, аҕабын кытары туох толоон оҕото диэн оннук ааттаах этим. Ийэм учуутал, эрдэ олох эдэр сылдьан оҕоломмута миигин. Бэйэтэ үйэтин тухары учууталлыыр, билигин үчүгэй дьиэ кэргэн бырааттардаах бырааттаахпын, балтылаахпын. Ону таһынан элбэх да элбэх киэҥ-куоҥ аймахтардаахпын. Сөп бэйэм олох көҥүл киһибин, чэгиэнник чэбдиктик билигин олоробун. Мин бэйэм дьахтарбын, ийэбин, эдьиийбин, балтыбын, кыыспын сиэммин, киэҥ халыҥ аймахпыт. Дьүөгэбин, доҕорбун, аймахпын, салайааччыбын, урбаанньыппын, ону таһынан үрдүк үөрэхтээх бэйэм психологпын, уйулҕаһыппын. Бу мин иккис үрдүк үөрэҕим буолар. Бастакы үөрэхпинэн мин саха тылын учууталабын. Ону таһынан сүүрбэттэн тахса сылы быһа Дьокуускай куорат Саха сирин телевидениетыгар, ону таһынан видео эйгэтигэр, киинэ эйгэтигэр сүүрбэттэн тахса сыл быһа үлэлээбитим. Политиктары, эстрада сулустарын кытары улахан мероприятиеларга, олоҥхо ыһыаҕар, Туймаада ыһыаҕар буоллун, күрэхтэһиилэргэ буоллун, оччолорго этигэн хомус диэнтэн саҕалаан видеопроекция, светодиодный экран диэни Саха сиригэр саҕалаабыт, ону сайыннарбыт киһибин. Элбэх презентационнай киинэлэри улахан компанияларга АЛРОСА буоллун, Российские железные дороги буоллун РЖД, өссө ханныктарга Алмаз Анабара, Сахатранснефтегаз, инник курдук ЕТЭК, игин инник курдук улахан нефтедобывающие компаниялары кытары үлэлээбитим. Саха сиригэр эрэ буолбакка Россия эмиэ компанияларын кытары үлэлэспитим. Киинэлэри, рекламнай роликтары уһулан кэлбитим. Ону таһынан бэйэм итэппитим курдук режиссербун, монтажербун, бүүс-бүтүннүү телевидение эйгэтигэр 19 саастаах кыыс кэлэммин, корреспондентан, сценаристан саҕалааммын, Дьокуускай куорат Якутск-ТВ диэн телеканалын салайааччытыгар дылы үүммүтүм, тахсыбытым. Политиктартан улахан үлэлэспит дьоннорум диэн бу билигин ити Штыровтан саҕалаан биһиги президеннэрбитин барыларын кытары үлэлэспитим. Билигин бу Айсен Сергеевич мэр буолан олордоҕуна үлэлии сылдьыбытым. Миэхэ баһаалыста эрийимэн, ылбаппын телефону эрийимэн баһаалыста. Эфир буола турар. Сөп, ону таһынан тугу этэбиний? Политиктары кытары бу Федот Семенович Тумусовтыын, чэ үксүлэрин кытары үлэлээбитим, Членовтыын, ким баһаалыста эрийимэн Ону таһынан өссө үлэлээбитим Авскентьеваны кытары, Сардаананы кытары, Сардаана Владимировналыын кинини мэрга үлэлэһэн таһаарбыт киһибин. Бэйэм туспанан кылгастык кэпсээтэхпинэ итинник уонна дьэ бу билигин туох баар ити рилстарбын, стористарбын, уопсайынан блогер быһыытынан бу уйулҕаны популяризациялыыбын, психологтар үлэлэрин тарҕатабын, ол ону дьоннор бэйэлэрин өйдөрүн-санааларын бу уйулҕа өттүнэн сааһыланнахтарына туох баар кыһалҕа төрүөтэ манна сылдьар диэммин бэйэм онон бэйэм олохпун сааһыламмыт киһи буоламмын ол ону тарҕатабын, популяризациялыыбын, үөрэтэбин, ону таһынан бэйэм саҥаны билэбин, чинчийэбин, суруксуттуубун, балыктыыбын, үҥкүүлүүбүн, хаартыскаҕа түһэбин, моделлыыбын, меценаттыыбын, благотворительбын уонна даҕаны өссө элбэх араас дэгиттэр. өттүлэрим сүрдээх элбэхтэр. Бу иннинэ мин ким этибиний диэн, бу иннинэ мин Наталья Лопатина эрдэхпинэ барыта хааччахха, иэстэн иэскэ олорбут киһибин, арыгы иһэн, табахтаан, хроническай ыарыы бөҕөлөөх, сотору-сотору балыыһаҕа киирэр, балыыһаланар, эпэрээссийэлэнэр, туохха этэй женскайга сытан анараа дойдулуу сыыһан, реанимацияланан, хайаан, үөхсүү бүтэр тыллаах өһүргэс, кыыһырымсах, охсуһуу ити барыта мин олохпор баара. Бэйэни харыстаммат, таптаабат эр дьонтон толлор, кэлэйбит, кыбыстар эрэлэ суох, куруук үтүө, үчүгэй киһи мааскатын кэтэ сылдьар биикэмнэр үөрбүтэ буолан дьоҥҥо барытыгар бэрт буола сатыыр уонна онтукатыттан олуһун эрэйдэнэр киһи. Таптыыры сатаабат, дьоҥҥо итэҕэйбэт, барытыттан куттана сылдьар, учуутал идэлээҕин сөбүлээбэт, олоххо киирбэтэх баҕа санааларыттан олуһун диэн хомойор, саҕалааччы, саҕалыыр уонна бүтэһигэр дылы тириэрдибэт. Оннук салайааччы урбаанньыттыы сатыыр, хаста даҕаны урбаанньыттыы сылдьан иэскэ ыйанан хаалан, режиссердуур, монтажердуур, дьэ телевидение өттүгэр, үлэ өттүгэр оҥоһун диэн сайдар, эр киһи курдук дьахтар кыыс, аймах, эдьиий, балты, ийэ, сиэн. Уонна дьүөгэ, доҕор уонна собутыльник. Дьэ, ити курдук этим. Ким билигин бэйэтин хайатыгар билдэ бастакыга дуу, иккискэ дуу? Бастакыга бэйэҕин билбит буоллаххына, биири туруор, эн билигин маннык буоллаххына, иккискэ бэйэҕин билбит буоллаххына, иккини туруор. Хайатыгар бааргыный? Сөп, ураты эйгэлээх эбиккин саҥа истэн астынным. Аһа, Инстаграммын хасыһыаххытын сөп. Билигин ата запрещеннограмм бобуулаах буолуону хасыһыаххытын сөп. Онно саамай түгэҕэр түстэххитинэ онно инники олоҕум барыта баар, тугу даҕаны сотторботоҕум. Туох баар бу политиктары кытары үлэлээбитим, араас ити улахан мероприятиеларга үлэлээбитим барыта анналлара баар. Оттон бу кэлин ити уйулҕа кини элбээбитэ сөп. Ханныкка бэйэҕитин биллигитий? Мгм. Чиэһинэй буоларгытыгар олох махтанабын. Кырдьык, бу бэйэҕитин кытары үлэлэһэр санаалаах дьонно киирбиккитигэр. Сөп. Билигин мин политика туһунан кэпсээбэппин, уйулҕа туһунан кэпсиибин, ол иһин политика боппуруостарыгар ыйып эппиэттээбэппин. Аха. Сөп, арай барытын мин маны оҕо сааспыттан билэр буоллахпына хайдаҕый? Билэр диэн биир, хамсанар диэн атын. Ол аата эйиэхэ хамсаныын суох. Киһи элбэх киһи барытын билэр сөп. Ол эрээри хамсаныыны оҥорботтоҕо, ол туһунан кэпсэтиэхпит. Салгыы дьэ, уйулҕабын сааһылаабытым түмүгэр мин бастатан туран ыарыы туһунан бүгүн кэпсэтэр буоламмыт, ханнык ыарыылартан мин босхоломмутум диэн ангинам сүппүтэ. Мин ангиналаах буоламмын куруук наар уколга сылдьар этим. Дьэ ол уколга сылдьыбыппын мин чугас дьүөгэм, одноклассницам олох маны бигэргэтиэҕэ медсестра Данара Каримова кини миэхэ куруук наһаа ыарыылаах укол турар этэ. Олох эмиһэҕэ һэп ол уколу кыһыны быһа биикэм бараммын ситэри ангинабын олох эпэрээссийэтэн били быстаран кэбиһэрим дуу хайыырым дуу диэн санаалар бааллар этэ. Һэп аны ангиналыыр буоламмын били наар температурам таххар наһаа күүскэ температурам таххар буолан просто сүрэҕим олох эппэҥнэс сүрэҕим тохтоору гынар этэ биикэм. Аны куруук наар женскайбынан эрэйдэнии. Туох баар дьэ женскай ити араас ыарыылары барыларын миома буоллун, эндометриоз буоллун, ити тугуй Чэ, наһаа подробности буолбаккарытын балыһаҕа олорор буолбатахпыт дии Аха, өйдөөбүккүт буолуо дьахталларбыт да Аха, ити ыарыылар барыта женскайынан бүүс-бүтүннүү барыта киирэн олох ол отукам били ракка кубулуйаары гынна диэн ыксааммын бараммын олох тут бэйэбин балыһаҕа туттараммын онно почти өлө сыһан таххабытым хас киилэлээх киһи онно киирбиппиний почти 52 52 размер киһи киирэн бараммын олох маннык тоһоҕо курдук киһи таххыбытым сөп тоҕо диэн сепсис баран хайаан эпэрээссийэлэнэн реанимацияланан олох ол онно дьэ олох туһунан толкуйдар киирбиттэрэ салгыы куртаҕым ыалдьан бүппүтэ мин куртахпынан гастриттаах буоламмын наһаа эрэйдэнэр этим сүгүн саҥан сатаан тугу эмэтэ аһаатым даҕаны биикэм аны маннык үллэн дии пуучи гынан биикэм аны туруктуу сылдьаҕын одукаҕыттан кыбыстаҕын. Ити оһоҕос, куртах ыарыылар. Хэп ноорум, ноорум. Арыгы иһэр буоламмын олох арыгынан ноорбун кэһэппит этим. Ноорум броос даҕаны биикэм хам ылан кэбиһэр этэ. Аны туран ноор хам ылар буолла даҕаны киһи таала. Таалым биикэм анньа садьа кыратык хамсанаары гынна даҕаны таалын анньан сатаан хаампаккын, сүүрбэккин, хамсаммаккын, олох аҕылыы-аҕылыыгын сытаҕын одышка бөҕөтө эһэп. Салгыы этим-сииним барыта псориаз этэ. Бүтэһигэр олох сирэйим эрэ ордон хаалбыта, ону даҕаны сирэйбэр олох бу көстөр эрэ чааһа ордон хаалбыта. Бу манан игин барыта баттаҕым быыһа, баттаҕым кэтэҕэ манан олох лору-лору тууран ылар этим. Онно өссө били арыгылыы олороммун хайыыр этим. Онно арыгыбын кутта-кутта үөннэрэммин оннук гынан иһэм. Самоирония буоллабыт да Бүүс-бүтүннүү оннук сайын була биикэм таҥастаах иччэҕин, сатаан сөтүөлээбэккин, дьон көрө иһиригэр кыбыстаҥҥын сөтүөлээбэккин, купальник туһунан кэтэр туһунан санаа даҕаны суох. Ону таһынан өссө биикэм бу хаацкаҕа көрөргүт курдук ыйааһыным. Ыйааһыным миэнэ почти 90 киилэни үктээбитим, 89 киилэ 900, 100 граммынан тоҕуһуҥҥа тиийбэтэҕим. Сөп. 54 размер таҥаһы кэтэр этим. Мгм. Оннук антибиотик кэһэттэҕэ дии дьэ, кэһэтэн. Туох баар ноорбунан арааспынан барытынан киирбитэ кэһэппитэ. Билигин кимиэхэ бу маннык диагнозтар баалларый? Бэйэҕин манныкка биллин да диагнозтаргын? Мгм. Ким билигин манныгынан эрэйдэнэ сылдьарый? Эрэйдэнэ сылдьар буоллахха плюстарга туруор. Вот, ага. Эндометриоз киста, күөмэйи, ожирение, билэн, женскайбынан эрэйдэнэбин, женскай дыхательная ис үрдүүтэ. Ити ыарыы барыта баара. Псориаз, ага, плюс, плюс. Вот. Мин билэр киһим барыта псориаз. Куртах. Мгм. Ити телефон нөмер барда, көрүн. Аха, ити нүөмэргэ суруйун, туохха Zoom-ҥа киллэриэхтэрэ. Аха, кофем тохтоппор ама буолла, куртах үсүллэрэ, оһоҕос, гастрит, женскай зоб, аллергия, киста груди. Вот. Итилэртэн барытыттан хайаан һэ киһи босхолонор кыахтаах. Бу билигин сурук туһунан этиэм иннинэ кыһалҕа диэн сүрүнүн маннык өйдүөххэ наада. Ол аата эн айылҕаҕынан буолбакка, ыарыы диэн тугуй диэн. Эн айылҕаҕынан буолбакка, эн өйгүнэн олоро сылдьаҕын. Айылҕанан диэн ол аата тугуй диэн. Биһиги бары айылҕаны кытары ситимнээхпит. Биһиги бары айылҕа олоробут. Сөп кыыл курдук. Биһиги эмиэ кыыллаахпыт. Батта кыыллар курдук эмиэ оннук оҕолонобут, хааннаахпыт, быарбыт, сүрэхпит барыта эмиэ тугуй органнарбыт ити тура сылдьаллар. Ол иһин махтаныахха наада ыарыыга. Тоҕо диэн биһиги эппит-сииммит эн сыыһа олороргун ону көрдөрөр. Эн сыыһа олороргун бу коридор курдук икки өттүгэр эйиэхэ наһаа үчүгэй учууталлар тураллар. Эттэ ыарыылар. Кинилэр онно эн сыыһа тугу эрэ хамсанаргын, бэйэҕин харыстаммаккаҕын эрэ бу уникальнай олох этэргэ дылы киһи өйүнэн толкуйдаан таһаарбат. Эһи биирдэ эмэтэ көрбүккүт да сүрэх тэбэрин. Дьиҥнээх сүрэх тэбэрин. Мин видеонан дьарыгырбыт буоламмын сүрдээх элбэҕи көрбүт, сүрдээх элбэҕи уһулбут киһибин. Дьиҥ сүрэххэ эпэрээссийэни хайдах оҥороллорун уһулбутум. Ону таһынан дьахтар хайдах оҕолонорун, талыыта киирэн оҕо хайдах төрөөн тахсарын, ол олору бүгүн манна көрдөрүөхпүн баҕарбытым. Ол эрээри чэ туттуннум. Сөп туттуннум. Бэйэҕит Ютубка буоллун, интернеккэ буолан булан көрүн хайдах курдук оҕо хаатын иһигэр дии бу оҕо дьахтар киэрэтигэр хаатын иһигэр оннук били рубашка родился диэбит курдук оннук оҕо хайдах тахсарын дии уута тохто илигинэ. Ити олох сүрдээх интэриэһинэй. Ол оннугу барытын киһи мин көрөммүн бу киһи маннык уникальнай киһиэхэ бу олоҕу олороругар биһиэхэ айылҕа дьигинэ наһаа улахан коридор биэрбит. Наһаа улахан сөпкө олорорго коридор хас биирдии киһиэхэ. Онтон эн ол коридортан били сыыһа-халты олорор буоллахха тиийэҥҥин ол коридор истиэнэлэригэр анньылла сылдьар курдуккун. Ол аата тиийэ тиийэҕин истиэнэҕэ саайыллаҕын, ону истиэнэн буоллаҕына тугуй? Дьиҥ олох истиэнэтэ оннук буолуох буоллаа дии. Дии ол иһин бу ыарыы сылдьар. Ону бастаан эйиэхэ этин-сиинин, эйиэхэ этиэҕэ миэхэ ыарыылаах, миэхэ хоччото буолуох, миигин эрэйдээмэ, миигин харыстаа диэн. Онтон эн ону истибэккэҕин, ол сигналларын истибэккин. Этин-сиинин эйиэхэ сигнал биэрэрин истибэккэҕин эрэ салгыы онно дьэбэрэтигэр киирэн иһэн, киирэн иһэн, киирэн иһэн, оччоҕуна өссө ыарыылаах буола, өссө ыарыылаах буола хамылларан иһэн, хамылларан иһэн, этин-сиинин эйиэхэ бу миигин харыстаа диэн биэрэр сигнала. Ол иһин биһиги ыарыыга махтаныах тустаахпыт. Тугу эрэ сыыһа олоробут диэн өйдөнүөх тустаахпыт. Биһиэхэ эппит-сииммит оннук тылынан кэпсэтэр хас биирдии киһиэхэ. Сөп өйдөнөр билигин ити Аха. Во-во, мин арахсыбытым кэннэ сыыкыл көммүтэ, ол аата сыыһа кэргэн тахсан олорбуппун биллэрбит быһыылаах. Итиннэ буоллаҕына киһи дьахтар быһыытынан, ол аата айылҕатын, дьахтар айылҕатын эмиэ ылыммакка эйиэхэ кутун эр киһини ылыммакка буолуон эмиэ сөп. Бу манан киһи барыта тус үлэлэстэҕинэ эрэ билэр. Мин билигин сабаҕалаан этэбин, холобура, эбэтэр эн секси сөбүлээбэт буолаҥҥын, онтон астыныы ылбат буолаҥҥын, оргазмҥа ыла тиийбэт буолаҥҥын, эбэтэр эр киһин эйигинэн эрэ туһанар, эккин-сииҥҥин туһанар оргазмҥа ыла тириэрдибэт буоллаҕына, оннук эмиэ буолуон сөп диэбит. Киһи өйүнэн толкуйа уонна кутунан ылынара тус-туһунаннар. Аны эппит-сииммит эмиэ туһунан. Ити туһунан бүүс-бүтүннүү барытын уйулҕа үөрэҕэр бу эрэл үөрэххэ барытын сааһылааммын кэпсиибин. Сөп, ону таһынан онно аҥардас кэпсэл эрэ буолбакка эрэ дьарыктар буолуохтара. Билигин булаҕына мин уйулҕа өттүттэн ырытыы оҥоруохпун баҕарабын. Ол ырытыыны оҥоробор бу сурук кэлбитигэр киһи сыыһа айылҕатынан олороро тылыгар-өһүгэр онно көстөр. Киһи айылҕатынан сыыһа олороро тылыгар-өһүгэр көстөр. Ол ону билигин ырытан көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу сурукка эн бэйэҕин билэҕин дуо диэммин. Маннык сурук кэлбитэр олох саамай үчүгэй холобур бу тиийэн кэллэ диэммин. Үтүө сарсыарда. Эрэлгэ киириэхпин баҕарабын. Ол гынан баран админ, адмиҥҥар суруйбатым. Баҕарар, Кута баҕарар, ону этэ-сиинэ поддержкалаабат, сурук хамсаныыта суох. Ол иһин маарыын ким эрэ суруйбута итиннэ мин маны барытын билэбин диэн. Ол эрэн эн хамсаныыҥ суох. Кутун атын, өйүн атын, этин-сиинин хамсаныыта атын. Барытын бииргэ сааһылыыр иккинэ, кинилэри биир өйдөбүлгэ аҕалар иккинэ. Эйиэхэ тупсуун кэлиэ суоҕа, уларыйыы кэлиэ суоҕа. Бу аҥардас эмиэ вебинары истэн бараҥҥын бүтэһигэр дьарыгын оҥорботоххуна уларыйыы кэлбэт. Салгыы публично тахсыахпын баҕарбаппын, тосту уларыйыахпын баҕарабын. Саҕалаабытым эрээри өйүм баһыйа турар. Соторутааҕыта злокачественный рак щитовидной железы буолан операцияланан, радиодунан эмтэнэн кэлтим. Олох этэ-сиинэ бу миэхэ ыарыылаах диэн этэ турарын истибэккэ ыраакка дылы тириэрдэн кэбиһии. Ыраах ыарыыга дылы. Билигин ити туһунан эмиэ кэпсиэҕим бардын. Больничныйга сытабын, Төрдүс ыйын ааста нуучча психологар сессияҕа сылдьабын эрээри интэриэһим сүттэ, кыайан арыллыбаппын, хайдах буолабын диэн, быраҕан кээһэрим дуу диэн, ол эрэн тугу да ситэ итинник бүтэрбэппин. Ол иһин заставляю себя, сэбиэскэй иитиим отой прет. Үйэм тухары педагогпун, 44 саастаахпын. Үлэбэр чаһыы, үлэбэр чаһыыбын Отличникпын, тус олохпор двоечницабын, куолаһым суох, сибигинэйэн саҥарабын, онтубуттан наһаа хомойобун эрээри дьоммор биллэрбэппин, истибэтэхтэринэ эмоция выше крыши буолбуппун, микрофоннаах сылдьыыһыкпын дуу, аралдьыйан на подработку үлэлиибин, не помогает диэн. Манна мин бу кини сыыһаларын алҕастарын барытын суруйан ыллым, публично тахсыахпын баҕарбаппын диэн. Тосту уларыйыахпын баҕарабын. Саҕалаабытым эрээри өйүм баһыйа турар. Диагноз злокачественный рак щитовидки, нуучча психологтарыгар сылдьыы туһалаабата тугу да ситэ бүтэрбэппин. Ол иһин себя заставляю сэбиэскэй иитин вперед үйэм тухары педагог 44 саастаахпын үйэм тухары. Үлэбэр чаһыыбын, отличникпын, тус олохпор двоечницабын, куолаһым суох, сибигинэйэн саҥарабын, наһаа хомойобун эрээри дьоммор биллэрбэппин, истибэтэхтэринэ эмоция выше крыши, аралдьыйан на подработку үлэлиибин, не помогает. Ким бэйэтин манна биллэ? Бу сурукка ким бэйэтин биллэ? Билбит буоллаххына плюста туруор. Куолас суох улаханнык кыайан саҥарбаппын, улаханнык саҥараары гыннахпына чачайабын, испэр саҥарар курдукпун, таска тахсан сатаабат саҥабын да истибэт курдуктар, точно сылайабын онтон. Мин Ага, быарбар бүөрбэ үстүмпэр кистэй хочу, у вас я молодая, не хочу умирать. Вот, үөрэххэ киириэххэ наада. Мин сүрэҕим врожденный оччоҕо. Барытын быһаарыаҕым врожденнайга эмиэ бу баар. Рак груди доброкачественный почек. Бу мин арахсыбытым кэннэ сиһим сотору-сотору быстар буоллаҕына. Люмбаҕа эмиэ кэпсиэҕим венозное расширение пищевода, гепатит, гастрит. Бу барыта психосоматикалар сылдьаллар. Дьэ, билигин маны ырытыаҕым. Манна туох сыыһалааҕын, алҕастааҕын. Публично тахсыахпын баҕарбаппын диэн. Маннык суругу туппуппун ырыттым. Публично тахсыахпын баҕарбаппын диэн это тугуй диэн. Хомойуу баар, онно куттал баар. Хомойуу манна олоро сылдьар. Ол иһин киһи ангиналанар. Ол туһунан ситиһиэҕим билин. Хомойуу манна олорор сылдьар буолан манна хам тутар, саҥардыбат. Куттал аллара Кутталбыт манан Куттал киһи иһигэр олорор, ону таһынан киһи хабаҕын аннынан, киһи ахтатын анныгар олоро сылдьар. Куттал. Инньэ гынан кинилэр онно олоро сылдьар буоланнар киһи сэниэтин, энергиятын барытын хам тута сылдьаллар, ыга баттыы сылдьаллар, киһиэхэ ойбоннор диэннэр бааллар. Ол ойбоннору олох бүөлүү сылдьаллар, инньэ гынан киһи сэниэтэ суох сатаан хамсаммат. Сэниэтэ нэһиилэ сытарыгар эрэ, эбэтэр сибигинэйэн саҥарарыгар эрэ тиийэр. Салгыы, тосту уларыйыахпын баҕарабын диэн. Тупса сатыыр, уларыйа сатыыр дьоннор саамай улахан сыыһалара тугуй диэн. Ыксааһын уонна тосту. Хайа даҕаны уйулҕа киһи мэйиитэ биһиги уйулҕабыт, биһиги куппут тостору сөбүлээбэт, ким даҕаны тостуон баҕарбат. Тосту уларыйымыахха наада, сыыйа уларыйыахха наада. Киһи уйулҕата киһи мэйиитэ нейроннара эмискэ тосту уларыйыы буоллаҕына стресскэ киирэн хаалар. Стресс буолла даҕаны организм бэйэтин харыстанан саптан кэбиһэр, тугу даҕаны хамсыан баҕарбат. Билигин бэйэҕитин эмиэ санаан кэлин бастаан бу пандемия буолбутугар хайаабытай барыта хааччах буолбутугар бары хайаабытай стресскэ киирэн эмискэччи хамсаныах санаа суох эбэтэр бэйэҕин санаан кэбис ханнык эрэ стресскэ эмискэ кэлэн массыына авариятыгар түбэһэр түбэстэххинэ дуу аттыгар ким эмитэ кэлэн лохоон баайтак хаһытаатаҕына бардьыгынаатаҕына дуу хайыыгыный бастаан уолуйаҥҥын хамсаабат буолан хаалаҕын. Ол курдук киһи мэйиитэ киһи кэтэх өйө, кэтэх өйө диэн сахалыы ити нууччалыыта подсознание диэн эп истибиккит дуу суох дуу үгүскүт билэрэ буолуо билигин психологияны бу ютубунан интернетинэн билэр дьоннор сахалыы кэтэх өй диэн. Ол хам тутан биһэр киһини, киһини тосту уларытыан баҕарбат, ол иһин уларыйыы хайаан даҕаны сыыйа барыахтаах. Ону таһынан ыксаабакка. Киһи ыксаата даҕаны то бэйэҕит билэҕит дии. Тугуй? Туох диэн өс хоһооно баарый? Поспешишь, людей насмешишь диэн. Ити эмиэ научно доказаннай. Киһиэхэ нейроннар, биһи мэйиибит барыта нейроннартан турар. Нейроннар бытааннык олоххо киирэллэр. Биһиэхэ өйбүтүнээҕэр эппит-сииммит, ол аата привычкаларбыт, үөрүйэхтэрбит быдан күүстээхтэр. Киһи этэ-сиинэ автоматически үөрүйэх быһыытынан оҥоро илигинэ, киһи сатаан уларыйбат. Киһи өйүнэн этин-сиинин дьаһайбат. Өй эти-сиини сатаан дьаһайбат. Эн өйгүнэн олорон эрэҥҥин куртах аһы буһар диэҥҥин дьаһайбаккын бат да. Сүрэх Сарсыарда уһуктан бараҥҥын сүрэх тэп диэҥҥин эмиэ дьаһайбаккын. Эт-сиин үөрүйэхтэр киһини салайаллар. Ол иһин тосту уонна ыксаабакка сыыйа уларыйабын. Салгыы, саҕалаабытым эрээри өйүм баһыйа турар. Тэппитим курдук кут өйгө бэриммэт, өй куттааҕар быдан кыра. Биһиги куппут диэн сүрдээх улахан куйаар хас биирдии киһи киэнэ. Онтон өйүн быыкаайы онно. Киһи өйө диэн тугуй диэн бу олорбут олоҕун уопута эрэ бэйэн эрэ киһи, биир эрэ киһи киэнэ. Онтон кут уопута диэн аан дойду куйаар уопута сылдьар. Салгыы диагноз злокачественный рак щитовидки диэҥҥэ бут хантан кэлэрий диэн. Ити маарыын эппитим курдук эти-сиини истибэккэ, бэйэҕэ итэҕэйбэккэ, бэйэ этигэр-сиинигэр болҕомто уурбакка онно итэҕэйбэккэ атын киһи эппитинэн онон баран хаалыы. Инньэ гынан бэйэтэ этэ-сиинэ киниэхэ сигнал бөҕөтө биэрэр, сигнал бөҕөтө биэрэр. Бу хаҥараары гыннаха күөмэйгин хам тутар, хам тута сылдьар, сибигинэйэн саҥара сылдьаҕын. Ону буллаҕына баран көрдөрүммэт, ол отукатын тулуйа-тулуйа сылдьар. Бэйэм арааһа сибигинэйэн саҥарабын быһалаах диэн оннук сөпсөһөн сылдьар. Бу хантан кэлэрий? Хом санааны иитэ сылдьыы содула сылдьар. Киһи хомойуутун ааспакка. Отукатын олоҕун устата манна иитэ сылдьар буолан эккэ-сииҥҥэ тиийиэр дылы киһи кутун тэһэ сиэн кэбиһэр. Биһиги куппут сүрдээх чараас эйгэ. Ол куту бу хом санаа обида тэһэ сиэн эккэ-сииҥҥэ тиийэн эти-сиини ыарытыннаран барар. Биһиги эппит-сииммит икки өрүттэрдээх. Бастакы кини суолтата диэн тугуй диэн биһигини А точкаттан Б точкаҕа илдьэр транспортное средство курдук да эн кутун киниэхэ олорсо сылдьан айанныыр. Батта сири-дойдуну көрөр ити билигин Кореяттан олорон көрө олорор курдукпут дии. Бараҥҥын маҕаһыынтан килиэпкин атылаһан кэлэҕин. Этин-сиинин эйиэхэ эн транспорын сылдьар массыынан курдук. Иккиһинэн, эт-сиин биһиэхэ буор босхо бэриллибит диагностическай наһаа үчүгэй аппарат. Хайа даҕаны киһи өйүнэн толкуйдаммыт аппараттааҕы үчүгэй диагностическай аппарат. Эйиэхэ ханан тугун ыалдьарын эн бэйэн эрэ билэҕин. Хайа да киһи атын киһи этигэр-сиинигэр киирэн бу оҕо матыгата ыалдьыбыт, бу киһи матыгата ыалдьыбыт диэн билбэт. Эн оннугар эн тугун ыалдьыбытын билбэт. Ол иһин бу этин-сиинин эйиэхэ былыр үйэ сигнал бөҕөтө биэрбит ыалдьар, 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 тулуйа сылдьыма диэн. Ол ону бүтэһигэр дылы Ыраахха дылы тириэрдии олох куту барытын сиэн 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 тиийэн өссө эккэ бастаан ол сигнал биэрэ сатаатаҕына бүтэһигэр тиийэн эти-сиини сиэн барар. Ол иһин рак щитовидки диэн бу барыта хом санааны иитэ сылдьааһын, сатаан бэйэ санаатын, бэйэ ис кырдьыгын этиммэт буолууттан онтон тиийэн кэлэр ыарыы. Нуучча психологтарыгар сылдьыы туһалаабата диэн тоҕо диэн биһиги кэтэх өйбүт подсознаниебыт ол аата биһиги куппут ийэ куппут ийэбит үүтүн кытары биһиги төрөөбүт төрүт тылбытын ону ылынар. Тыл күүһэ диэн баар. Тыл күүһэ тыл киһини самнарар даҕаны, тыл киһини эмтиир даҕаны. Ол иһин биһиги нууччалар буолбатахпыт. Нуучча психологтара бэйэлэрин нууччалыы тылынан этэллэр. Онно биһиги бу биһиэхэ кэлии тыл буолан биһиги куппут ол тылы таһынан ылынан кэбиһэр. Олох ис куппутугар дылы тириэрдибэт. Тылы ылыммат. Биһиги төрөөбүт тылбытын эрэ ылынар кыахтаахпыт. Хайа баҕарар омук оннук Тоҕо диэн биһиэхэ аҥардас ол кэтэх өйбүтүгэр биһиги тылбыт эрэ олоро сылдьар буолбатах. Биһиэхэ туох баар өбүгэбит билиитэ олоро сылдьар. Биһиэхэ туох баар өбүгэбит үгэһэ олоро сылдьар. Туох баар аймахпытыттан кэлбит билиибит-көрүүбүт барыта олоро сылдьар. Ол олор күүстэрин барытын биһиги бу уларыйарбытыгар, тупсарбытыгар, эмтэнэрбитигэр, оһорунарбытыгар барытын туттабыт. Салҕыы тугу да ситэ бүтэрбэппин, ол иһин себя заставляю диэн. Манна холобура сахалыы өйдөөбөт дьоҥҥо нууччалыы иитиллибит дьоннор олох эрэйдэнэллэр. Нууччалыы баран нуучча психологтарын кытары үлэлэһэн эмиэ көрөллөр, сахалыы эмиэ хайаан көрөллөр. Манна этиэхпин баҕарабын, бу маннык икки гына буккулла хаалбыт дьоҥҥо хайа тылынан ордук толкуйдуугун ол өттүгэр бар диэммин сөп. Сахалыы олох үчүгэйдик сатаан өйдөөбөт буолбатах нууччаларынан туһаммытыт быдан ордук. Ол эрэн эн бу улууска олорор, тыаҕа олорор оҕо эрдэххиттэн наар сахалыы иитиллибит, сахалыы тылынан саҥара үөрэммит буоллаххына, сахалыы уйулҕаһыкка сылдьыбытын быдан ордук. Тугу да ситэ бүтэрбэппин, ол иһин себя заставляю диэн. Бу маны буоллаҕына этиэхпин баҕарабын. Итиннэ киирэн этиэм иннинэ өссө манна эти-сиини киһи истибэт диэҥҥэ манна төрөппүттэргэ болҕомто тардыахпын баҕарабын. Эһиги иитэр кэмҥитигэр билигин төрөппүттэр, оҕолордоох дьоннор, бука диэн бу сүбэни олох дьолоҕойгутугар түһэрин уонна олох сурунан ылын уонна ону олоххутугар туттун диэммин сүбэ биэриэхпин баҕарабын. Оҕолоргутуттан ыйытын, бэйэни иһиллэнэргэ. Ол аата тугуй диэн, эн оҕоҕор аһыы олордоҕуна, бэйэҥ күүскүнэн топпут оҕону аһатар буоллаххына, бэйэтин этин-сиинин истинэргэ эн үөрэппэтин. Туох диэн буоларый? Чэ, аскытын бүтэрэн баран остуолтан турун диэн да. Эмиэ хаалларбыттар тобох аһы. Ким сиирий бу маны? Сүөһүгэ биэрэбин да, ыкка биэрэбин да, сибиинньэҕэ кутабыт дуу диэн өссө мөҕө-мөҕө оҕону күүһүнэн аһатыы эбэтэр тот сылдьар оҕону аһатыы дии. Куртаҕа төһө кэҥээбитин билбэккэ эрэ оҕо төрөппүтүттэн төрөппүтэ улахан буолла, онтон куттанан тугуй? Мэҥэстии. Эбэтэр буоллаҕына билигин холобура биһиги наар минньигэһинэн да наһаа элбэх минньигэс, минньигэс, минньигэс. Оҕо этэргэ дылы били сүрэҕэ эриллибитин эмиэ биллибэт, билбэккэ эрэ ол минньигэһэ ордук ити төрөөбүт күннэргэ игин дии. Аһа, наһаа элбэх ити газировканы иһии эти-сиини эмиэ иһиллэммэт гына оҕолору иитэн таһаарар. Ол оннугар тугу гынабытый диэн сүбэ быһыытынан оҕолоргуттан бүгүҥҥү күнтэн ыла кини тотун дуу, кини тугу сиэн баҕарарын дуу ыйытын уонна кини сөбүлүүр аһын. Ол аата хайаан да оҕо бастаан минньигэһи көрдүөҕэ биллэн турар батта. Ол эрэн эн күүскүнэн кини сөбүлээбэт аһын аһата сатаама. Ол оннугар туһалааҕын быһаараҥҥын аһа. Бэйэтин истинэр гына. Ытаан кэлбит оҕону чэ ничего ничего ааһыаҕа тугун эрэ өлөрбүт оҕону да күүскэ баҕайы баран саайыллыбыт дуу, тугун эрэ быстыбыт дуу, ытаабыт оҕону чэ ничего ничего бу ааһыаҕа туох диэн баар этэй кэргэн тахсыахха дылы ааһыаҕа игин диэн оннук уоскуппаппыт ити олох сыыһа сылдьар. Итинник була оҕо бэйэтэ этэ-сиинэ ыалдьыбытын истибэт буолан хаалар. Ол оннугар ыйытын ханан ыалдьарый, хайдах ыалдьарый, туохха майгынныырдык ыалдьарый, төһө сытыытык ыалдьарый, уон диэн наһаа күүскэ ыалдьар, биир диэн наһаа күүһэ суохтук ыалдьар, хайата Аһа, бу шкаланы эн кини оннугар кини ыарыытын билбэккин, ол иһин оҕоҕуттан ыйыт, төһө сытыытык ыалдьарый, төһө күүскэ ыалдьарый? Аһа, улахан массыына курдук ыалдьар дуу, кыра массыына курдук ыалдьар дуу диэн кини өйдүүр тылынан кэпсэй. Ыйытын, ону таһынан ити ыарыыга, аһылыкка Оҕо эмиэ сынньаммакка эрэ сылайбыт оҕо ордук подростоктар билигин эттэрэ-сииннэрэ наһаа күүскэ сайдар буолан кинилэр сэниэлэрэ эттэрэ-сииннэрэ организмнара улаатарыгар уһууругар улаатарыгар онно барар. Ол оҕону дьэ мөҕө-мөҕө, саайа-саайа, эмэһэҕэ тэбэ-тэбэ туруоран үлэлэтээһин диэн баар. Онно эмиэ оҕо бэйэтин истиммэт буолан хаалар. Этин-сиинин ол түмүгэ дьоннор ыарыһах буолаллар. Киһи бэйэтин истибэт буоллаҕына, өйдөнөр Сыыһа оннук оҕону күүһүлүө суохтаах. Мин бэйэм билэбин барытын тоҥ даже диагноз туруорабын, эмтиибин, арай мин барытын билэбин дии тоҕо? Ити эттим батта билэр диэн атын, өй билиитэ атын, кут билиитэ атын. Эн кутун өйгүн кытары мөккүһэ сылдьар. Оччоҕо бүөр ыраата эмиэ обида, рак барыта обида, рак барыта обида. Мгм. Төһө баҕарар публикаҕа ол гынан баран куртах ыраах буоллум төрдөн биэс сааһым биэс оҕолоохпун санаам күүстээх үтүөрэргэ олох олорор. Куртах ырааҕа куртах киэнэ куттал олоро сылдьар. Ону таһынан итиннэ эмиэ ол ырааҕын син биир обида сылдьар. Отукаҕын кутун эрэ билэр. Куту кытары үлэлэстэххинэ эн өйгүнэн ол кутталгын хайдах даҕаны хостоон таһаарбаккын. Тоҕо? Тоҕо диэн түөртэн биэс сааскарга төһөлөөх элбэх олоҕун түгэннэрэ барыта дьапталҕа буолан кэтэх өйгөр угуллан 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 тиийэр эн киһи буллаҕына эмиэ емкость курдук бу ыстакаан курдук бачча элбэх олоҕун күннэрэ барыта мунньуллаллар уонна ол обидан манна хаамай түгэҕэр сытар буолуоҕа онтукаҕын өйүн була манна үөһээ кып-кыра сылдьар мантан түһэн кини ону хатаан хостоон таһаарар кыаҕа суох бу маны киһи анал дьарыгынан эрэ киирэн мантан хостоон таһаарар, босхолуур. Салҕыы ити эппитим курдук иитии иитии наһаа улахан оруоллаах ыарыы төрдүгэр төрүөтүгэр ити барыта киһи кутугар, киһи түгэх өйүгэр, кэтэх өйүгэр онно олоро сылдьаллар диэн мин этэбин. Салҕыы туга даҕаны ситэ бүтэрбэппин, ол иһин себя заставляю диэн. Бу эмиэ иитии содула сылдьар, төрөппүт иитиитин содула сылдьар. Ол аата тугуй диэн, астыныы туругуттан оҥоруу буолбакка эрэ, кыһарыйыы, мөҕүү, кириитикэ туругуттан хамсаныы. Оҕо холобура оонньуу олорор, оҕо оонньуу олорор, ону оонньуу олордоҕуна били дьаһайыы диэн баар дии. Ыт атах туох диэний? Ыт атахча бараҥҥын сүүрэн кэлэн бар аҕал эрэ хайа эрэ диэһэ оҕону дистанционка оҥостон кэбиһин дии дьаһайыы. Ону даҕаны өссө көрдөһүү буолбакка эрэ именно дьаһайыы. Олох бу оҕо эн туох эрэ хамначчытын дуу, батараагын дуу, эн бэйэн олох собственноһын дуу курдук санаан оҕону хамначчыт оҥостуу диэн баар. Ол аата кинини эмиэ ытыктаабат буолуу. Оҕо оонньуу олордоҕуна оҕо оонньообута диэн чепуха. Улахан эбит кини оонньуу олороро диэн дии. Уонна ону ыһан кэбиһии. Бар бараҥҥын кини, кини оонньоон тугу эрэ бүтэрэрин тиһэҕэр тылы бүтэрэрин кэтэспэккэ эрэ, кэпсэппэккэ эрэ, дьаһайан, мөҕөн, ыххайан хамсатыы. Ол түмүгэр киһи хайа даҕаны дьарыгыттан астыммат буолан хаалар. Бүтэһигэр да тириэрдибэт, астыммат, онтон дуоһуйуу ылбат буолар. Инньэ гынан кини улаатан баран бу маннык оҕо кэлин тугу даҕаны бүтэһигэр дылы оҥоруон бүтэһигэр дылы тириэрдибэт буолар. Кини үөрүйэҕэ оҥорон иһэн, саҕалаан иһэн ортотуттан быраҕан кэбиһии. Уонна дьэ онтон улааппытын кэннэ соһуйуу. Тугу даҕаны тиһэҕэр дылы тириэрдибэт, хаҥа үлэҕэ киирэн, үлэтигэр дьэ киирэн үлэлээн иһэн, ол үлэтиттэн барда. Кэргэн тахсар, хаҥа дьиэ буолан, ыал буолан олорон иһэн, ол кэргэниттэн барда. Дьэ үөрэххэ киирэр, үөрэҕин хаҥардыы бастакы курсугар үөрэнэн иһэн, үөрэҕин быраҕан кэбистэ. Кимиэхэ оннук баарый? Иитиитигэр оннук иитэн баран бүтэһигэр тиийэн оннугу ирдээһин. Оҕо атаҕа ыт атаҕа буо. Мгм. Аха. Вот, оҕону кытары эмиэ ытыктабыллаахтык кэпсэтиэххэ наада. Оҕо эйигиттэн ытыктыырга үөрэнэр, улахан киһиттэн үөрэнэр. Эн бэйэн оҕоҕо хайдах сыһыаннаһаҕын даҕаны оҕон эйиэхэ оннук сыһыаннаһар. Эн оҕоҕун тэбэ, охсо, мөҕө, дьарыйа сылдьар буоллаххына, бардьыгыныы сылдьар буоллаххына, сымыйаччыгын дии-диигин, лахсыйыма дии-диигин мөҕө этэ сылдьар, кэтэххэ саайа сылдьар, чанчыгыттан тарда сылдьар буоллаххына, оҕон эмиэ оннук иитиллэн тахсыаҕа. Онно ол түмүгэр кини өссө хомойуутун барытын бэйэтигэр сүгэ сылдьыаҕа уонна отугата барыта олоҕун сааһын тухары мунньуллан 34 сааһыгар тиийэн кини рак буолар. Онтуката барыта манна сүһүрэ сытан, ол обидата барыта оҕо сылдьан ылбыт обидалара барыта сүһүрэн-сүһүрэн түөртөн биэһэн сааһыгар тиийэн ити ракка кубулуйар. Өйдөнөр? Рак хантан кэлэрэ? Оҕо төрөппүт эппитин толоруо суохтаах. Эн оҕоҕор быһаараҕын. Буот, хайдаҕый ити сүбэ? Ылынныгыт ити сүбэни? Төрөппүттэр бааргыт? Ким бэйэтин биллэ сыыһатын алҕаһын уонна бэйэтин ыарыытын төрдүн эмиэ ким биллэ? Манна ханнык сыыһалар баалларын, тоҕо ыалдьаргын быһаардым да? Ыарыын төрдүн төрүөтүн быһаардыҥ да? Тоҕо уонна бэйэҕэр, олоххор уларыйыылар киирбэттэрий? Төрөппүккэ көмөлөспөт дуо оччоҕуна баҕарбат буоллаҕына? Быһаар, киһилии кэпсэт, тоҕо эйиэхэ бу көмө нааданый? Ыххайан буолбатах. Оччоҕуна диэн оҕо туругуттан буолбатах. Эн оччоҕуна диэн киниэхэ тугу иэс баайсаҕын? Эн кинини кытары оҕо буолан хаалаҕын. Эн төрөппүккүн, эн улахан киһигин. Махталынан, махтал туругунан. Кэпсэтии, быһаарыы, тоҕо бу көмө эйиэхэ наадалый? Кини көмөлөһөрө эйиэхэ туох наада, тоҕо нааданый? Мин кыайбаппын, мин толлобун, мин куттанабын, мин эмиэ киһибин, мин куттанабын, мин кыайбаппын, бука баһаалыста миэхэ манна көмөлөһөн кулу. Оҕо эн хамначчытын буолбатах, кэтэххэ саайа-саайа. Барыта ол иһин тэбин ыарыы төрдө, барыта уйулҕаттан, кутталтан, кыбыстыыттан, обидаттан, буруйданыыттан салҕыы бардыбыт. Сэбиэскэй иитиим вперед диэн итэҕэл суох, таптыыры сатаабыт куттал дьаһайыы туругуттан хамсаныы, сэбиэскэй иитиим вперед диэн. Сэбиэскэй кэмҥэ үгүс киһини бу кут суох, итэҕэл суох диэн бэйэ-бэйэҕэ итэҕэйсибэт гына оҥорон кэбиспиттэрэ. Ол содуллара билигин биһиги көлүөнэҕэ бу баччааҥҥа дылы баар. Ол содуллар билиҥҥэ дылы өссө биһиэхэ эрэ буолбатах, биһиги көлүөнэни өссө нөҥүөлээн бара туруоҕа. Ол иһин бу вебинардарбын мин ол иһин оҥоробун. Бу сыыһалары, алҕастары тохтотор гына. Тоҕо наһаа элбэх ити ыраах баарый? Тоҕо диэн сэбиэскэй кэмҥэ барыта дьыссаакка, дьааһылаҕа иитиллибит көлүөнэ бу билигин улаатан Оҕо сылдьан төрөппүттэрин кытары алтыспатах, төрөппүт тапталын билбэтэх төрөппүттэрэ биикэмнэр били стахановец буолан пятилетка былаанын толоро түүннэри-күннэри олох мунньахтаа да мунньахтаа ураа КПСС диилэр онно таһана-таһана кулуубунан онон-манан агит бригадаларынан толоонунан үлэҕэ мискиллэ сылдьыбыт буоланнар оҕолоругар болҕомто уурбатах, тапталы билбэтэх көлүөнэ билигин улаатан ол кэмэ кэлэн Ол иһин бу рак ыарыытын наһаа элбээтэ. Урукку көлүөнэ, урук балаҕаннарга улаатыы саҕана дии остуоруйалааһын, дьиэ кэргэн барыта түөлбэнэн оҕо ийэтин аҕатын кытары олорор көлүөнэ рак ыарыынан ыалдьыбатаҕа. Өйдөнөр? Вот. Ол иһин экология эрэ буолбакка эрэ, бу уйулҕа кэһиллиитэ ити дьыссаат дьааһыла ол эрдэ баҕайы балтараатыгар иккитигэр барбыт оҕолор обидалара төрөппүт болҕомтотун ол сэниэтин тапталын ылбатах оҕолор билигин кэлэннэр ол содуллара билигин кэлэ сылдьар. Салгыы үйэм тухары педагог 44 саастаахпын. Бу киһи бэйэтин буолбакка, киһи бэйэтинэн мин киһибин диэн ылыммакка, мин дьахтарбын диэн ылыммакка эбэтэр ити маарыын бэйэбин билиһиннэрэрбэр, мин дьахтарбын, мин кыыспын, кэргэммин, туохпун диэн билиһиннэрбэккэ эрэ кини бастаан идэтин өрө тута сылдьар. Идэни бэйэттэн үрдүктүк тутуу, урут туруоруу. Мин бастаан дьахтарбын, онтон биирдэ уйулҕаһыппын. Мин бастаан салайааччыбын, онтон биирдэ уйулҕаһыппын. Онтон манна була тугуй идэни урут туруору. Мин педагогпун диэн ити учууталларга наһаа күүскэ бар. Учууталларга, быраастарга, бюджет үлэһиттэригэр уопсайынан суут үлэтэ буоллун, юристарга буоллун идэни өрө туруору. Бу психологтарга эмиэ баар, уйулҕаһыттарга. Мин психолог буоллум даҕаны олох маннык бэрээдэктээх баайытык биир олох өйдөөх дьүһүннээх маннык гына гына өйдөөх тыллары саҥара олорор дьахтар буолбатахпын мин. Мин дьахтарбын, мин киһибин бастатан туран. Онтон идэнэн эрэ олор, ол аата этэргэ дылы били учуутал утуруктуо да суохтаах, учуутал туалеттаабат, хайаабат, тус олоҕо суох буолан хаалаллар. Оннук олох били человек в футляре диэбит курдук да, били өссө ким Чехов суруйбутабат да, Ол оннук киһи идэ иһигэр, ол иһигэр киирэн хаалла. Оннук кимиэхэ баарый? Ол иһин киһи ыалдьар. Киһи киһитинэн буолбакка, идэнэн баран хаалар. Ол онно сөп түбэһэр. Ол иһин ити быраастарга, учууталларга, уопсайынан бу маннык идэтинэн эрэ олорбут дьоннорго олор үксүн хроническай ыарыылаах. Ыарыы көҥүл киһи ыалдьыбат. Билигин санаан көрүҥ көҥүллүк айылҕаҕа сылдьар, айылҕатынан сылдьар дьоннору. Кинилэр ыалдьыбаттар. Идэлэринэн ол халыыбынан баран хаалбыт дьоннор олор ыарыыга киирэллэр. Балаҕаҥҥа да олорбуттара ыраах буолан ыалдьыбыттара диэн бырыһыан өттүнэн, статистика өттүнэн сүрдээх кыра. Оччолорго даҕаны обида баара тоҕо тоҕо диэн оҕо төрөппүтэ суох эрдэ баҕайы тулаайах хаалыыта баара. Ийэ хас да оҕолонор оччолорго били бэйэлэрин харыстаммат буоланнар эмиэ тымныы балаҕаҥҥа олороннор эрдэ ити туберкулез игин буолан ыарыы игин баара. Эрдэ оҕо ийэтэ суох хаалыыта дьоҥҥо ииттэрэ биэрии, оҕону куоттарыы диэн баара дии. Түннүгүнэн, үөлэһинэн куоттарыы атын дьоҥҥо иитии игин баара. Ол иһин мин ити өттүгэр этэбин, статистиканан быдан элбэх диэбит. Ылан көрүөххүтүн сөп. Салҕыы Үлэбэр чаһыыбын отличникпын, үчүгэй кыыс буолуу иҥэрии, синдром отличницы диэни истибиккит буолуо. Мөлтөх буолар сатаммат, куһаҕан буолар сатаммат, куһаҕан майгылаах буолар сатаммат, бэйэ сөбүн этэр сатаммат, тугу эрэ мөккүстэххинэ эн куһаҕаҥҥын диэн олох аччыгырыыжы гынааһын. Ордук бу учуутал төрөппүттэрдээх оҕолорго. Эн ийэҥ учуутал, эн төрөппүтүн учуутал, эн дьонун учууталлар, эн инник буолуохтааххын, маннык буолуохтааххын диэн барыта тугуй? Олох быраабылаҕа киллэрии, олох барытын хааччахтаан кэбиһии. Ол түмүгэр киһи биикэм үчүгэй буола сатааһын дьоҥҥо мааска кэтии. Онтон дьиэтигэр тиийэн сыттыгын кууһан сытан ытааһын. Саһа-саһа арыгылааһын, соҕотоҕун олорон эрэ дьонтон саһан олорон, дьонтон саһан олорон табахтааһын баар да буо. Тус олохпор двоечницабын. Бэйэтигэр сатаан сынньанары, бэйэни харыстанар үөрүйэхтэр суохтар буолар. Маннык үөрүйэҕи иҥэрбэтэх буолан, тус олох диэн куһаҕан диэн, секстыыр диэн куһаҕан диэн. Эр киһини кытары сыллаһыма, сиэттэһимэ, уолаттары кытары бодоруһума, өссө туох диэн баарый? Өссө ити бар, уолаттары кытары бодоруһума диэн диэн баран, онтон хаһан кэргэн таххаҕын диэн. Дии. Инньэ гынан эр киһиэхэ итэҕэтэ үөрэппэттэр. Эр киһи аны ордук аҕата суох иитиллибиттэр эбэтэр аҕалара арыгыһыт куттаабыт дьоннор, арыгыһыт төрөппүттэрдээхтэр итилэр тус олохторугар табыллыбаттар. Тоҕо-тоҕо диэн олохторун нуормата атын. Оннукка оннук үөрүйэх эрдэттэн иҥэриллибэтэх. Киһи эмиэ зоопарк кыылын курдук. Сыырка кыылын курдук. Эмиэ иитии диэн биир өттүнэн ылан көрдөххө дрессировка буоллаҕа дии. Сөп. Ол иһин киһи хайдах иитиллибитинэн, эн оҕоҕун нууччалартан куттана сылдьар дуу, эр киһиттэн куттана сылдьар дуу, били өссө туох диэни муостаҕын кирдээхтик сууйан бытыктаах киһи кэргэн таххын, өссө туох диэн баар этэй? Биир үлэттэн биир үлэҕэ көһө сылдьыаҕын, кэргэнин эйигин сынньана-сынньана кырбыаҕа диэн баара. Ол кэнниттэн кырбанымаары тугуй эр киһиэхэ чугаһаабат буолааһын дии. Тус олоҕун оҥостубат сатаан. Тус олоҕун оҥостубатаҕын түмүгэр, кини дьахтарын ылымматаҕын түмүгэр, бу хоонньоспотоҕун түмүгэр женскэй ыарыылар барыта көбөн кэлэллэр. Кини айылҕатынан дьахтар быһыытынан оҕо төрөтүөхтээх. Эр киһини кытары хоонньоһуохтаах. Ол отукатын эн хайдах бу алтыс кылаас оҕото буола-буола уолу кытары суруйсаҕын диэн кини алтыс кылааһа айылҕатыгар туох да сыһыана суох. Кини алтыс кылааһыгар 12 сааһыгар айылҕата уһуктан барар. Айылҕатынан кини атын бу тугу билбэт эйгэтин уолаттары интириэһиргээн барар. Ону айылҕа утары барааһын диэн. Пионергын, комсомолгун, то пионер комсомол буолбутун иһин айылҕатынан син биир тугу көҕүйэрэ тиийэн кэлэр. Син биир түөһэ хайыыр, менструацията хаҕаланар, түөһэ үүнэр. Ону утары барааһын. Ол төрдө төрүөтэ билигин кэлэн барыта женскай ыарыыларга ити эндометриоз, ити миоман барыта ити ыарыыларга рак шейки матки игин барыта ол түмүктэригэр тиийэн кэлэллэр. Оо, кырдьык даҕаны идэни өрө тутуу куһаҕан эбит дии. Аһа. Вот. Ол иһин барыта орто сүнньүн тутуу диэн баар. Тугу даҕаны өрө туппакка, биир өттүгэр охтон хаалбакка, салҕыы куолаһым суох сибигинэйэн саҥарабын. Хом санаа, хом тута сылдьар кырдьык ойбоно сабыылаах этим аарын эппитим дии ити туһунан. Дьэ, Ыарыыларбыт төрдүлэрэ бу сылдьаллар. Биир сурукка барыта көстөн кэллэ. Биир сурукка көстөн кэллэ. Киһи тылыгар сылдьар барыта. Эн олоҕун сыыһата барыта. Кимиэхэ бу ырытыы билигин туһалаах буолла? Ким элбэҕи өйдөөтө? Ровно в точку. Плюста туруорун. Бэйэҕэр инсайтар өйдөбүллэр кэлбит буоллахтара. Олус туһалаах. Миэхэ элбэҕи өйдөөтүм. Мгм. Дьэ, аны өйдөөбүт буоллахпытына билигин итинтэн босхолонору толкуйдуохха наада. Салгыы наһаа хомойобун эрээри дьоммор биллэрбэппин диэн. Эмиэ ыарыылаах буолуоҕа диэн. Тоҕо-тоҕо диэн оҕо эрдэҕинэ кини кэлэн дьонугар этэр тугу эрэ үҥсэр миигин убайым кырбаата, миигин убайым саайда диэн. Ону бу эйиэхэ наһаа ыарыылаах дуо диэн кини чувствотын ылбаккалар эрэ кини диэки буолбакка эрэ убайын мөҕө барааһын. Дьэ эмиэ тоҕо кыыскын мөхтүн, тоҕо кыыскын саайдын диэн. Дьигинэ була кини бэйэтин чувствотын туһунан, бэйэтин хотун туһунан үҥсэ кэлэр. Ол убайын мөхтөрөөрү буолбатах, эбэтэр була өссө утары маннык диэн мөҕүллэр. Тугу эмэ кэлэҥҥин үҥүстүн, убайгын мөхтөрөөрү гынаҕын да. Биир кэм үҥсэн хаалбыт оҕонуй диэн. Аха. Өссө туох диэн баарый? Туох буолар куһаҕан диэн. Үҥсээччи буолар куһаҕан диэн. Оҕо үҥсэ кэлэр буолбатах, оҕо ыарыытын үллэстэ кэлэр. Миэхэ ыарыылаах диэн. Ону төрөппүт кини эмоциятын, кини чувствотын ылыммат. Ол ылымматаҕын ол ылымматаҕын тугугар төрүт туга диэхпиний ол ылымматаҕын ол ылымматаҕын иһин кэлин оҕо ону үллэстибэт буолан хаалар ыарыытын үллэстибэт буолар. Миэхэ ына билим куһаҕан баай маннык тохтоох олорор, ону кэлэн төрөппүт дьэ өйдөнөн ыйытар, туох буоллун диэн. Ээ, хайдаххына нормально, нормально үчүгэй. Тоҕо-тоҕо диэн уже итэҕэйбэт. Мин син биир билигин үллэһиннэхпинэ, ийэм миигин өйдүө суоҕа, ылыныа суоҕа, баран ол убайбын мөҕүө дуу, учууталы кытары этиһиэ дуу, кыыһырсыа дуу, атыны эрэ табаран хаалыаҕа диэн. Миигин истибэт, миигин көрбөт, бу мин куттаах, мин чувстволаах олорор киһини көрбөт диэн. Ол иһин буолан атын дьоҥҥо эмиэ миэхэ бу ыарыыбын син биир үллэстибэттэр, син биир быһаарбаттар, өйдөөбөттөр. Ол иһин мин үллэстэн да диэммин диэн. Ол иһин хомойбутун хатаан эппэт, кэлин этэ үөрэммэт буолар. Онно онтукатын аны атын дьоҥҥо ыарыылаах оҥоруон баҕарбат. Кини бу үллэстибитин түмүгэр кини таптыыр убайын мөҕүллэр, кини үллэстибитин түмүгэр таптыыр, сөбүлүүр учууталын баран, учууталын кытары төрөппүтэ баран этиһэр, кыыһырсар, эбэтэр кини бу матыкатын түмүгэр ийэтэ олорон эрэ аны бэйэтин буруйданан ытыыр, барытын бэйэтигэр ылынан, ол иһин атын дьоҥҥо ыарыылаах оҥоруом диэн ол оннук санааттан салгыы үллэстиэн баҕарбат, ол оннук үөрүйэх олорон хаалар. Хайдаҕый бу маннык кимиэхэ баарый? Бэйэҕин биллин да билигин иһиттин, иһиттин да бэйэҕин. Аны истибэтэхтэринэ эмоция выше крыши диэн. Бэйэтин истинэргэ, санаатын этэргэ үөрэппэтэхтэр, инньэ гынан отугата барыта мунньуллар, мунньуллар, били туох курдук да туох диэхпиний хампаан бытыылкатын курдук да били эбэтэр кыынньар туох курдук ити кымыспыт да уохтаах кымыспыт курдук били урут була ким диэн баар этэй туох туруораллар этэ били дойка аппараакка брага туруораллар этэ дии аһаарыга суох кэмигэр ол оннук кыынньар кыынньар мунньуллар мунньуллар эмоцията барыта мунньуллар мунньуллан баран биир күн тугуй паа тоҕо көтөр тоҕо тэбэр Барытын мунньан-мунньан, кэмигэр сонно тута сөбүлээбэтин эппэккэ гынан баран барыта мунньан-мунньан-мунньан уонна өссө куһаҕана диэн тугуй? Бу туһааннаах киһиэхэ буолбакка атын киһиэхэ төлөтөбүт. Кини холобура кэргэнигэр эппэккэ, кэргэниттэн толлон кэргэнигэр эппэккэ барытын кэргэнин кини мунньан-мунньан баран оҕолоргутугар тиийэҥҥит кыайар-хотор киһиэхэ оҕолорго барытын бүүс-бүтүннүү сүөкээн онно таһааран кэбиһин. Эбэтэр төрөппүттэргэ ийэҕэ, аҕаҕа хомойон кинилэргэ утары кинилэртэн толлон, кинилэргэ эппэккэ гынан баран кини тугу этэрин сөбүлээбэккин, эппэккэ гынан баран бараҥҥын ону барытын кэргэҥҥэр сүөкээһин. Эбэтэр салайааччыгыттан толлоҥҥун салайааччыҥ киэнин барытын мунньан аҕалаҥҥын дьиэҕэ барытын көҕүйэн онно сүөкээн кэбиһин. Аралдьыйан на подработку үлэлиибин не помогает. Эт-сиин өйө уонна кут өйө тус-туһунан, аны мэйии өйө диэн баар, эмиэ тус-туһунан. Бу бэйэ-бэйэлэригэр туох да сыһыаннара суох, ол аата эйиэхэ куккар тахсыбыт, дууһаҕар тахсыбыт, онно эчэйии, ону эт-сиин хамсанан оһорбот. Эн куккар бааргын, өйгүнэн киирэҥҥин сатаан оһорбоккун. Ол аата тугуй диэн, туох курдук холобурдаатахпына да, холобура, Туох чахчыны? Чэ, Вася диэн уол дии. Вася диэн уол баран тугу эрэ уорбут. Ону тиийэннэр Коляны мөҕөллөр. Васяны буолбакка Коляны мөҕөллөр. Эбэтэр Америкаҕа взрыв буолбут. Ону Саха сиригэр олороннор долгуйуу. Оннук курдук. Атыны атыҥҥа буккуйуу. Киһи сүрэҕэ ыалдьар, сүрэҕэ ыалдьар, ону куртаҕым ыалдьар диэн куртаҕы эмтээһин. Төрүт атыны тиийэн. Киһи аралдьыйбат. Киһи атынынан сатаан аралдьыйбат. Эн куккун эмтиибиккинэ сүүстэ да аралдьыт. Сүүстэ даҕаны сиргин-дойдугун уларыт. Ханна даҕаны бараҥҥын олор. Хайа да куоракка олор. Калининградка көс, Канадаҕа көс, ханна даҕаны көс. Эн кутун баастара бэйэҕин кытары тэҥинэн сылдьыахтара. Кыыспын мөҕөрүм иһин кыыһым билигин миигиттэн тэйиччи скрытнай тугун да үллэстибэт миигин кытта буот ол туһунан этэбин. Кыыскыттан бырастыы көрдөһөр. Мин ийэбин диэн оҕолорбун гиперопекалааһын кыра сылдьан соҕотох ийэбит биһигини иитээри икки үлэнэн сүүрэрин внимание олох тиийбэт этэ ол иһин оҕолорбун аһары внимание уурабын. Вот, ол иһэтэбин туох баар төрдө төрүөтэ барыта биһиэхэ туохха сылдьарый? Иитиибитигэр сылдьар. Оҕо саастан кэлэр. Оҕо саас эчэйиилэриттэн кэлэр. Барыта онно кэлэр. Билиҥҥи олоҕун содула бу манна сылдьар. Эн олоҕун саҕаланыытыгар сылдьар. Туох барыта ситимнээх, туох барыта биһиги ол билигин ыарыйдым, ой төрдөн биэс сааспар ыарыйдым диэн ман төрдөн биэс сааһыра көрөбүт буолбатах. Бүүс бүтүннүү олоҕу барытын мөлүк көрөбүт. Күрүө намыһаҕынан диэн этээччилэр оннук. Куппун хайдах эмтиибиний? Дьэ куту эмтээһин туһунан бу эрэл, дьарык, үөрэх диэн ол аата оһорор үөрэх. Манна аҥардас үөрэх эрэ буолбатах, теория эрэ буолбатах, бүүс бүтүннүү оһорор ньымалары барытын биэрэбин. Бүүс бүтүннүү ону дьарыктыыбын. Ол иһин куккутун киирэн, онно эмтэнин диэммин. Үчүгэйин туһунан кэпсиэҕим. Эбэтэр уйулҕаһыкка сылдьан, психологка сылдьан, но ол онно сылдьар туһунан эмиэ быһаарыаҕым. Кут туһунан эмтэнэр, кут туһунан оһор. Сөптөөх этиилэр. Ылынабыт саамай сөп, соруйан үлэһит оҥоробун диир. Дьэ, дьон араастарыгар киирэбит. Ити аҥардас биир сурукка барытын быһаардым. Биир сурукка быһаардым. Санаан көрөн итинник быһаарыылар барыта бу биир тариф баар. Ону таһынан тус диэн тарифтар бааллар. Ол онно тус бэйэҥ киэҥинэн быһаарыахпыт. Аха. Бу маннык быһаарыылары маннык быһаарыылар, маннык анализтар үчүгэйдэр да. Ким бэйэтин ис анализтатыан баҕарарый? Аныгыскы быһа эфиргэ ким хорсун баарый тахсан миэхэ маннык олорон эрэ быһаартарыахпын баҕарар буоллахха мин көмөлөһөөччүбэр тахсар. Быһа эфиргэ олорон эн анализкын оҥоруохпун сөп. Олоҕун аналиһын бүүс бүтүннүү. Астык элбэҕи биллим. Сис ыарыытын быһаарабын. Эп быһааттарым баҕалаахтар мин көмөлөһөөччүбэр тахсаарыҥ. Уонна прямой эфиргэ маннык видеонан таххаммыт быһаарыаҕым. Дьэ халҕыы бардыбыт. Дьон араастара бааллар. Быыһааччы оруола диэн баар. Бэйэтигэр көҥүллэммэт атын дьон иннигэр олорор. Бу билигин быһаарбыт сурукпут, бу билигин быһаарбыт сурукпут барыта ити быыһааччы оруола олорор. Бэйэтигэр тугу даҕаны көҥүллэммэт, барыта атын дьону быыһыы сылдьар. Тугуй? Дьоммун хомотуом диэн атын киһини быыһаан бэйэтин көрүммэккэ, бэйэтин истиммэккэ бу ыраахха дылы тириэрдээһин. Быыһааччылар тиийэллэр ыраахха дылы. Ыраах ыарыытыгар быыһааччы оҕолооччулар тиийэллэр. Кинилэр бэйэлэригэр тугу да көҥүллэммэттэр, барыта атын дьон иннигэр олороллор. Дьон туох эрэ диэҕэ диэн барытын билигин анализтаан быһааран кэпсиэҕим. Салгыы атаҕастанааччы оруоллаахтар бааллар. Ити хааччаҕынан иитиллибит дьоннор манна ким эрэ хоруйбута оҕолорбун барытын хааччаҕынан иитэ сылдьабын диэн оннугунан иитиллибит дьоннор олохторун устата кэлин атаҕастанааччы оруолугар буолаллар. Ол аата тугуй? Куруук барытыттан куттана сылдьар, куруук барытыттан олох толло сылдьар, тугу да сатаабат, барыта били белорусики олороллор. Оттон боруобалаан көрүү диэтэххэ, ой, сатаабаппын, ой, ити миэнэ буолбатах, ээ, суох, мин оннук үөрэҕим суох, мин миигин оннукка ииппэтэхтэрэ, миигин оннугу оҥотторботохторо, барыта тугуй? Сатаабат, кыайбат, кыаммат, куттаҕас, толлор. Бу барыта таҕастанааччы оруоллара. Сэниэтэ барыта кутталга тохтор, барыта хааччахтаах олох. Биир Растущие олбуор рынки, иһиттэн когда тахсыбатах барыта хааччах. Манна өссө хаамыы куһаҕана диэн атаҕастанааччы оруоллара кимиэхэ даҕаны итэҕэйбэттэр, бэйэлэригэр итэҕэйбэттэр, төрөппүттэригэр итэҕэйбэттэр, кимиэхэ да итэҕэйбэт дьон буолаллар. Ис дьиҥэр атаҕастанааччы оруолугар олорор дьоннор саамай кутталлааҕа диэн тугуй? Онтон сидьиҥ быһыыга-майгыга, били сыылла сылдьан сыарҕа быатын быһааччылар бу атаҕастанааччы оруоллара буолаллар. Сидьиҥ быһыыга кинилэр тиийэллэр. Төрөппүтү ити өлөрүү олоххо баар батта. Итинник төрөппүтү өлөрүү, дьиэ иһигэр охсуһуу, кырбаһыы бу барыта таҕастанааччы оруолуттан бараллар онтон. Наһаа намыһах самооценкалаах буолаллар. Бэйэлэрин самооценкалара наһаа кыралар. Саамай кутталлаах оруол. Быыһааччы олоҕор сылдьаннар дьоннор саамай бастакы олохтон бараллар, эрдэ өлөллөр. Олох, олоххо аҕам саастарыгар тиийбэккэлэр эрэ түөрдон, биэһон, алтан сааска олохтон барыы. Онтон атаҕастанааччыларын олохтон эрдэ барбаттар. Ол эрээри ити хаайыыга гин олорооччулар барыта бу атаҕастанааччы оруолларыгар сылдьар дьоннор. Салгыы соҥнооччу оруоллара, ол аата тугуй диэн, кинилэр сэниэлэрэ үксүн күрэхтэһиигэ барар. Наар күрэхтэһэн куоталаһан тахсаллар, бэртэрин былдьаһан таххаллар. Уонна куруук кини бэрдин ону дакаастаан тахсар. Бу маннык дьоннор үксүн атын киһи сөбүн ылымматтар, үөрэххэ, дьарыкка ханна даҕаны сылдьыбаттар. Тоҕо-тоҕо диэн барытын кинилэр уже билэн-көрөн олороллор. Кинигэ да билиитэ суох барытын билэбит, атын киһи билиитэ суох барытын билэбит. Атын киһи сөбүн, атын киһи кырдьыгын хаһан даҕаны ылбаттар. Бу маны барытын бүүс-бүтүннүү хайдах маннык иитии, ханнык иитии маннык оруолларга тириэрдэн кэбиһэрин бүүс-бүтүннүү барытын эрэл үөрэххэ ыстаан эмиэ барытын маннык быһааран кэпсээн биэрэбин. Маны кэпсээтэхпинэ олох эрэл үөрэх барыта устата үс ыйдаах. Үс ыйы мин хайдах даҕаны манна аҕаламмын сатаан 2 чаас иһигэр, 3 чаас иһигэр батарар кыаҕым суох. Уонна дьэ бу үс оҕо туруктаах оруоллартан ол аата оҕо туругар сылдьаллар. Кинилэр өйдөрө, санаалара, куттара сайда илик. Оҕо туругар хаалан хаалбыт, онно барыта хааччахха хаалан хаалбыт. Барыта кыыһырсыыга, этиһиигэ, иэс баайсыыга, куттаһыыга, хомойсууга, хомойууга, ити буруйданыыга, кыбыстыыга онно хаалан хаалбыт куттар. Онтон киһи улахан киһи буолан тахсар. Ол иһин кини үрдүк турар. Улахан киһи диэн кимий, тугуй диэн бу туһунан биһиги аныгыскы вторникка вебинарга барытын кэпсиэҕим хайдах бу үс оруолтан тахсан киһи улахан киһи буоларыгар. Ол аата кини быһаарыныылары бэйэтин да атын да дьону учуоттаан орто сүнньүн булан ылынар. Хамсаныан иннинэ барытын сыаналаан, ыйааһыннаан бары өттүттэн ырытан оҥорор. Эмоция өттүттэн буолбакка, этин, этин-сиинин, өйүн, кутун барытын үһүөннэрин сааһылаан таба туттан. Өссө төрдүс бар, дьалыҥ, секс. Ол ону барытын таба туттан. Ол сааһыламмыт дьоннор улахан дьон буолаллар. Ити туһунан аныгыскы вебинарга өссө быдан дириҥник кэпсиэҕим. Бэйэҕин ханнык оруолга көрдүн? Күнү быһа ыарытынааҕар киһини хайдах уларытыахха сөбүй? Бу быыһааччы суруйар. Розалия быыһааччы олороҕун. Бэйэни истиммэккэ, бэйэни билиммэккэ, эн атын киһи кыһалҕатын ону быһаара олороҕун. Ол иһин быыһааччылар хаһан да бэйэлэрин көрүммэттэр, кинилэр наартыбыт куруук атын дьону ону уларыта сатыыллар. Оҕонньорум атаҕастанааччы оруолугар сылдьыбыт мин быыһааччы. Буот быыһааччылар куруук бэйэлэригэр атаҕастанааччыны булан ылаллар. Онтон атаҕастанааччы куруук бэйэтигэр соҥнооччутун булан ылар. Хааччахтаах киһи син биир кинини хааччахтыыр, соҥнуур, кини көҥүлүн хам тутар киһитин булан ылар, тардан ылар бэйэтигэр. Ол иһин бу балартан таҕыстаҕыстахха онно биирдэ дьэ көҥүл олох саҕаланар. Быыһааччы сүрүн ыарыыта диэн тугуй диэн билигин дьэ итиннэ киириэххэ. Билигин быыһааччылар ким бэйэтин ханныкка булбутугар. Наһаа үчүгэй вебинардар эбит дии по порядку. Махтал. Вот, барыта сааһыланыы. Ол иһин инники вебинардары эмиэ көрүн Ютубка сүрдээх элбэх босхо билии-көрүү вебинардар бөҕөтө бааллар. Ол эрээри киһи эдэбин этинэн-сиининэн, кутунун, кутунан дьарыктана, оһоруна илигинэ бу билии, эн өйүн эрэ билиитэ буолан, кинигэ эрэ билиитэ буолан, мин эрэ олоҕум билиитэ буолан, оннук эрэ хаалан хаалар. Сааһыланыы бары, тупсуу бары, ол эрээри түгэҕиттэн мантан хостуу иликпитинэ аала сылдьыаҕа. Били принцесса на горошине курдук. Дьэ, аһа, быыһааччы. Мин бастакы вебинардартан олоробун. Олох наһаа үчүгэй. Соҥнооччу, буот. Ютубка алҕас көрөн эйигин көрдөөн бултум. Дьон туһугар диэн үлэм эппиэтинэстээх буолан үлэлээн кэлбиппин. Билигин бэйэм атын эйгэҕэ барыахпын баҕарабын. Оннук киһи сааһа ыраатан истэҕин аайы сэниэтэ эмиэ намтаан иһэр. Киһи сэниэлээх эрдэҕинэ сэниэтин көрүнэн атын дьоҥҥо туһалыыр. Сис ыарыытын маарыҥҥыттан ыйытабын, тиийиэхпит этэ оҕоччуок, тиийиэхпит, ыксааман, быыһааччы хайыырый биикэм ыксыы охсор. Һэ билигин миэхэ олох барытын быһаар, һип билигин ол таблетканы иһэбин, оҕобун харсын олох наһаа үчүгэй киһи буолабын. Оннук суох, ити оҕо туругар эмиэ олоруу. Быыһааччы куруук оҕо туругар наар ыксал. Сиппилигин, сиппилигин, сиппилигин. Маарыттан ыйытабыт дии. Вот, билигин дьэрэ Бэйэҕин тургутан көр, диагностикалаан көрүөххэйин. Төһө аккаастыыры сатыыгыный бастакы ыйытыыга? Быыһааччы сүрүн ыарыыта кини барытын барыларын кытары сөбүлэһэ сылдьар. Сатаан аккаастаабат. Төһө аккаастыыры сатыыгыный? Ааспыт вебинарга көрөн наһаа астыммытым, күүтэммин бу киирэн олоробун. Суох 50 на 50, наһаа буотах, сатаабаппын, суох, суох, аккаастаммаппын. Вот. Бүтэһигин бэйэҕэр бириэмэ хаһан анаабыккыный? Эйгэ вебинары киирэн чиҥэтэн көтөхпүн баҕарабын, эйигин эмискэ группаттан булан ылан бу вебинартан киирбиппиттэн кэмсиммэппин. Суолум аартык итинник дьоннор арыйар иһэр Кэлин сороҕор сатаан 90 суох аккаастыыры сатыыбын, ааһа аккаастыыбын, ардыгар аккаастыыр буоллум, аккаастыыры сатаабат эбиппин, сатаан аккаастаммаппын, ити дьэ быыһааччылар сылдьаллар. Атаан суох диэн атаан хаҥарбаттар. Дьону хомотуом диэн биикэм тугу куттана сылдьыы. Ааһа, сатыыбын, сатаабаппын, аккаастаабаппын, почти аһара элбэхтик аккаастыыбын, олох сатаан аккаастаабаппын. Киһини өһүр өһүр өһүргэни өһүргэппэт гына вот киһини өһүргэппэт гына киһини өһүргэппэт гына сатаан аккаастыыгын да Бүтэһигин бэйэҕэр бириэмэ хаһан анаабыккыный? Бэйэҕэр бириэмэ анаабыт буоллаххына плюска туруор, анаабатах буоллахха минуска туруор. Вот, массажка сылдьыахпын баҕарабын, но бириэмэ харчы булбаппын для себя. Дьэ, атыҥҥа дьэ булуоҕун. Аха. Вот. Бэйэҕэ сатаан, быыһааччы хаһан да бэйэтигэр сатаан бириэмэ булбат. Тоҕо-тоҕо диэн хатаан аккаастаабат. Салгыы, атын дьон туһунан бэйэҕинээҕэр быдан элбэхтэ саныыгын. Оннук баар да. Атын дьон туһунан бэйэҕинээҕэр быдан элбэхтэ саныыгын. Кэргэнин туһунан, оҕолорун туһунан, төрөппүттэрин туһунан, онтон бэйэҥ тускунан вообще санаабаккын. Төрүт. Арба бэйэм баар этим дуу диэн. Сиэкилэҕэ даҕаны бэйэҕин көрүммэккин. Хабаҕырдаххына нэһиилэ, и то өссө быыһааччылар тоҕо хабахтара ыалдьарый диэн. Хабаҕара-хабаҕара тулуйан олоруу, мунньаҕы ыһан кэбиһиэм диэн. Дьоммун саныыбын, оннук төрүт санаабаппын. Дьэ, бэйэмсэх диэн буруйдуохтара диэн куттаныы баар дуо? Төһө баарый бэйэмсэх диэн буруйдуохтара диэн эгоисткын диэнтэн. Көрөн ити быыһааччы эрдэхпинэ итинник этим. Төһө майгынныыбыный? Вечно хомойо сылдьар олох. Сэниэтэ буо. Мм. Эгоист буолартан куттал баар да? Буо-буо хабах ыарыыта бэйэбэр бириэмэ уурбаппыттан эбит дии. Оннук. Салҕыы. Кыһалҕалаах киһи көрдөһө илигинэ сүбэ-ама биэрэҕин буо. Сүбэлээтэбит эрэ барыларыгар. Ол иһин уйулҕа группатын сабан кэбиспитим. Сыыһа-халты сүбэлэри биэрбэт гына. Дьэ, инна сыыһа-халты сүбэлээн баран онтон буруйдаах эбит буолаҕын. Өссө махтамматылар диэн онтон аны ытааһын-соҥооҕун. Атын киһи оннугар быһаарыныы ылаҕын дуо? Оо, дьэ кэлэн инньэ диэҕэ, маннык гыныаҕа диэн. Дьон туох эрэ диэҕэ диэн. Бэйэн олоххунан олорбоккоҕун эрэ дьон туох эрэ диэҕэ диэҥҥин олоххун атын дьоҥҥо олох буор босхо бэлэхтии сылдьаҕын да. Эгоисткын диэн билигин да этилэр, сүбэбэр наа диэриктэринэ суох, сүбэбин үөрэ-көтө биэрэбин. Ыһа тоҕо диэ. Дьэ баар, баар буолааччы. Аһа, оннук. Наһаа үчүгэй, олох активноскыт наһаа үчүгэй. Инник активно просто вебинардарга инник хайыыр. Кыргыттар, баһаалыста, видео, эм аны бэйэм устарым дуу. Видео тохтоһобу. Вот. Аха, төрүт наадыйбаппын, сүбэ биэрэргэ сүбэлэри сөбүлүүбүн дьэ суох, мааман дьон туох диэн саныахтара диэн диир куруутун сүбэлиибин, аха, бу Ону толкуйдаан тахсабын диэн. Аа, бэйэн тускар көрдөһөҕүн дуо? Бэйэн тускар сатаан көрдөһөҕүн дуо? Көрдөһөрү сатыыгын да, бэйэн тускар. Эбэтэр атын дьон эрэ туһугар көрдөһөрү сатыыгын дуу? Ким эрэ туһугар эрэ көрдөһөҕүн дуу? Бэйэн тускар була суох, барытын олох тулуйан бараҥҥын олороҕун дуу? Мөлтөх буолумаары. Бэйэм туспа көрдөспөппүн. Суох, суох, көрдөһөрү сатыыбын, көрдөһөбүн сороҕор, суох. Соччо көрдөспөппүн, бэйэм туспар үксүн толлобун, аккаастаныахтара диэн, буот, ити кэллэ. Ити быыһааччылар сылдьаҕыт, бэйэм туспар соччо сатаммат, көрдөһөрү сатаабаппын. Буот, бу маны барытын бэйэҕэр булбут буоллаххына, атын дьонтон онно көмөнү төһө ылаҕыный? Дьон көмө оҥорорун төһө ылынаҕыный? Эбэтэр атын дьон көмөтүн ылыммакка, эр дьоннор ааҥҥын арыйан биэрэллэрин, эр киһи кэлэн эйиэхэ суумка тутуһарын, төһө суумкаҕын туттараҕыный? Эбэтэр тэбис тэҥинэн хортуоска хостоһо сылдьаҕын дуу? Барытын тэбис тэҥинэн эр киһини кытта тэҥинэн күүс үлэтин оҥорсо сылдьаҕын дуу? Ким да көмөлөспөт, ким да оҥорбот. Бу от көрдөспөтүн кэннэ ким көмөлөһүөҕүй? Эн күүстээх киһи барытын бэйэн оҥоро сырыттаҕын дии. Онно дьэ ыалдьымнаҕын. Барыларыттан көмө ылбаппын, кинилэр кыахтарын көрөбүн. Наһаа ылыммаппын. Буот. Ол иһин быыһааччы оруолугар сылдьар киһи ыарыылара. Дьэ, ханнык ыарыыларга быыһааччылар ылларалларый? Быыһааччы үксүн бу маннык супергерой буолар. Бэйэтэ олох уойан барыта ыарыы бөҕөтө, эдэргэ дылы туга дьиэтэ-уота барыта хаарбах, туга даҕаны суох буолар. Бүтэһик хаччытын ууран биэрэр атын киһиэхэ. Туох да маҕаччы уойан, бэйэтин этин-сиинин истиммэт, хайдаҕын-тугун билбэт, туругун билбэт. Ол оннугар олох тугуй? Олох супергерой да диэн баран сатаан аккаастаабакка барыларын аан дойдуну быыһыы көттүбүт, быыһыы бардыбыт. Ким бэйэтин биллэ бу супергеройга? Аһа, бэйэм туспар хаһан да көрдөспөппүн, ол быһааччы буоларбын чуолкай биллим. Рак ыарыы онкология быһааччылар ыарыылара. Атаҕастанааччы даҕаны, соҥнооччу даҕаны онкологияҕа тиийбэт. Тоҕо? Тоҕо диэн кинилэр бэйэлэрин наһаа үчүгэйдик билинэллэр, бэйэлэрин тустарыгар олох бүүс-бүтүннүү барытын. Быыһааччыттан көрдөһөн, ытаан-соҥоон, ааттаһан ылыахтара. Дьэ эрэ бардыбыт. Бастатан туран быыһааччы ыарыыта ыраах ыарыы, онкология ыарыыта, быыһааччылар ыарыылара, салгыы инфаркт, сүрэх бары ыарыылара барыта тоҕо-тоҕо диэн хомойууларын манна тута сылдьаллар. Кинилэр хомойууларын, оҕо саастан кэлбит хомойууларын тута сылдьаллар. Үксүн быыһааччылар буолаллар, төрөппүттэриттэн туһунан иитиллибит дьоннор, ол аата тулаайах, холобура, детдом оҕолоро буолаллар. Эбэтэр эбээҕэ, эһээҕэ иитиллибиттэр, төрөппүттэрэ ийэлээх аҕалара эдэр буоланнар үөрэнэ барбыттар дуу, эбэтэр үлэлии барбыттар дуу, эбээ, эһээ оҕолоро буолаллар. Быыһааччы буолаллар, тоҥ кытаанах баҕайы ийэ оҕолоро оҕолоругар тапталы, сылаас сыһыаны биэрбэтэх ийэлэр оҕолоро. Быыһааччы буолаллар, оҕо сылдьан наһаа улахан хомойуулаах дьоннор, уопсайынан хомойуулаах дьоннор. Сөп быыһааччыга тиийэллэр, итинник ити өттүгэр уйулҕалара сайдар. Ол иһин буоллаҕына хомойуулара сүрэххэ сылдьар буолан үксүн сүрэх ыарыылара барыта быыһааччы ыарыыта. Салгыы инсульт, давление түһэрэ тахсара сынньамматтар. Куруук ким эрэ туһугар ис долгуйуулаахтар. Наар олох тревожность, куруук о дьэ оҕом ханна барда, ити киһи бөөлүүн түүн кэлэн утуйбата хайаабыта эбитэ буолла, ханна сылдьыбыта эбитэ буолла, о дьэ атын дьахталларына дуу, хайаата дуу, аны онно арыгы иһэн баран тоҥон өлүөҕэ. Игинтэн куруук ис долгуйуулаахтар. Ол иһин инсульт ситэ утуйбатах, түүнү-күннэри утуйбатах буоланнар инсульт давление түһэрэ тахсара быыһааччы ыарыыта. Салгыы ангина тыынар органнар ыарыылара ити хомойуу баар буолан, хом санаа сатаан бэйэ кырдьыгын таһааран эппэтэх буолан, утары төрөппүттэригэр сатаан эппэтэхтэр куттал толлуу баар буолан. Инньэ гынан манна бүөлэнэн хаалан ити ангина тыынар органнар ыарыылара барыта быһааччы ыарыыта сылдьар. Салгыы уҥуох тостуута остеопороз ким эрэ маарын сис-игин туһунан ыйыппыта дии, сиһим ыалдьар диэн. Бу барыта эмиэ быыһааччы ыарыыта сылдьар. Биир киһи уйбатын, ону сүктэһиччи. Атын дьон олоҕун барытын соһо иһиччи. Атын дьонтон кини олоҕун эппиэтинэһин барытын бэйэҕэ ылынан кэбиһии. Салгыы иҥиир-быччыҥ быстара биир киһи кыайбатын эмиэ тарда сылдьар. Хондуруос бөкчөгөр буолун, буруйданыы, эппиэтинэс сүгэ сылдьар. Туох баар ыал били улахан оҕолор өссө буолааччылар быыһааччылар туох баар дьэ бииргэ төрөөбүт бырааттарын, балтыларын кыһалҕаларын барытын сүктэн кэбиһии. Ону таһынан улахан сиэннэр эбэтэр туох баар ону ылан дьонноро киниэхэ дьэ оҕолоргун көрө сырыт диэн. Дьиҥинэ бырааттаргын, балтыларгын көрө сырыт диэн тыл күүһэ диэн баар. Ити туһунан өссө эрэлгэ эмиэ барытын үөрэтиэҕим. Ханнык туох тыллары киһи туттан буолбалартан тахсарын. Тыл күүһэ диэн баар. Оҕолоргун көрө сырыт диэн. Оҕоҕо эппиэтинэс оҥорон кэбиһии. Оҕо эрдэҕиттэн оҕолоргун көрө сырыт диэбит дьоннор кэлин улаатан бараннар эбэтэр ыал буолбаттар, эбэтэр арахсаллар, сатаан уйбаттар дьиэ кэргэн буолан олорууну, эппиэтинэстэн куотуна сылдьыы, сатаан эппиэтинэһи сүкпэт буолаллар. Ол иһин ити хондуруос бөкчөгөр ыарыы ити барыта быыһааччы ыарыылара. Салгыы сүһүөх тахсыыта. Биир киһи кыайбатын эмиэ чырычаахтаһыы. Ол чырычаахтаһар буолан ити сүһүөх тахсыыта буоллун, сүһүөх ыарыылара буоллун, ити барыта эмиэ быыһааччы ыарыылара сылдьар. Авитаминоз бэйэтигэр үчүгэй иҥэмтэлээх аһылыгы көҥүллэммэт буолан. Табах бүөр ыарыыта. Аан дойдуга куттал сабараан турдаҕына күлэрэ, сынньанара көҥүллэммэт, бэйэтигэр күлүүнү, үөрүүнү, астыныыны көҥүллэммэт буолан, барытын бэйэтигэр ыһыктыбакка тута сылдьар, наһаа улахан буруйданыылаах, ииктии тахсарыгар кыбыстар, тулуйар ити маарыын эппитим курдук мунньахха олорон этэ-сиинэ тугуй, хабаҕыран олороҕун диир, ону дьэ барытын хам баттаан баран олоруу. Оскуолаҕа уруокка эмиэ оҕолор учуутал таһаарбат хам баттаан баран олоруу, эти-сиини истибэт буолуу. Ол түмүгэр тугуй хабах уйа хатаан баран ыалдьан баран онно туохтар үөскээн бараллар. Ити аһыйыыта арааһа барыта ол барар. Салгыы уойуу, дьон кэнниттэн тобоҕолоон аһааһын. Хаарыан ас хаалыа дуо диэн аһы харыстыы сылдьар. Бэйэтин харыстыыр буолбатах, аһы харыстыыр. Ас буорту буолуоҕа диэн. Быыһыыр, бэйэтин чувстволарын этин-сиинин истэ үөрэммэтэх буолан, салгыы сахарнай диэбит эт-сиин харыстаа диэн көрдөһөр хаһыыта. Сөп буолуо миигин харыстаа диэн. Олох били маарын эппитим батта истиэнэҕэ дьэбэрэҕэ киирэн хаалыы диэн. Истиэнэҕэ саалла хатаа хатаа хатаан баран тугуй олох истиэнэ иһигэр киирэн кыбыллан тугуй. Ис органнар ыарыылара үөс, ноор, быар, бүөр ыарыылара сэниэттэн куттаныы, сатаан сэниэни буһарбат буолуу. Хас биирдии киһи биһиги сэниэ батта хас биирдии киһи сэниэ, хас биирдии киһи сүр, хас биирдии киһи эгрегор терминнэн эттэхпинэ. Ол онтун куттанар буолан сатаан буһаран таһаарбат, атын киһи санаатын, атын киһи туох эрэ этии киллэрэрин ону кытары сатаан быһаарсыбат, кэпсэппэт, бэйэтин намыһахтык тутта сылдьар, бэйэтигэр эрэлэ суох, бэйэтин дьиҥ хайдаҕын билбэт, бэйэтин күүстээх өрүттэрин билбэт, мөкү өрүттэрин билбэт, барыта олох ис санаатыгар үнтү буккуллан хааһыланан баран олорор. Ол түмүгэ Үөс, ноор, быар, бүөр ыарыылара тугу даҕаны манна сааһыламматах барыта буккуллан хаалбыт. Салгыы хабырыныы хомойуута тахсыбатах хомойуута тахсыбатах саҥата, саҥарбатаҕа ыйыстан кэбиспитэ манна быччыҥ тардан хам тутан баран сылдьар. Онтуката түүн хонтуруолламмат кэмигэр өй хонтуруоллаабат, били өй барытын хонтуруоллуу сылдьар, саҥарыма саҥарыма барытын кыбдьырынан сылдьар. Онтукатын хонтуруолламматах буолан, түүн хонтуруолламмат кэмигэр босхо баран, дьэ, онтуката хабырыгынан тахсар. Салгыы харах мөлтөҕө уонна да атын ыарыылар бу барыта маннык кыһалҕалаах олоҕу көрүөн баҕарбаттан ити кулгаах ыарыыта истибэт киинэ буолуута эмиэ ол сылдьар. Дьэ, ким бэйэтин булан ылла манна ыарыыларын? Үйэм тухары ангина ыарыылаахпын хомойуу. Хомойуулары ыытыахха наада булаат. Аха. Бу барыта эмтэниллэр. Бу барыта аһарыллар. Дьэ, эр киһи курдук олоробун, оннук. Бу суруйсууну көрөбүт. Ким бэйэтин ыарыыларын барытын булла, миэхэ баар, миэхэ баар. Дьэ уонна төһө өр сүгэ сылдьарга маны сананаҕыный? Төһө Этэбин, туох баар ыарыы төрдө ити билигин медицина баар. Медицина биһиги ыарыы төрүөтүн, ыарыы силиһин мутугун төрүөтүн эмтиир буолбатахпыт. Медицина ол содулун эмтиир. Тахсыбыт содулун эмтиир. Онтон төрүөтүн төрдүн буллаҕына уйулҕа эрэ быһаарар. Салҕыы билигин дьэрэ эйиэхэ бу предрасположенность дии маары оннук баар дуу суох дуу диэн. Билигин үлэлэһиэххэ, куту көрөн көрүөххэ. Кырдьык, бэйэбэр бириэмэ аныыр буолбуппуттан сиһим ыарыыта кыччаабыт эбит. Буот, быыһааччы эбиппин, баар, баар, сороҕо баар. Оруобуна в точку эттин, сис хабах сүрэх харах мөлтөөһүнэ, зоб, диабет, бронхит, бэйэтигэр эрэлэ суох, буот, ыал улахан оҕото эрэппиэтинэс улахан буолааччы, дьэ. Хабырыныы туһунан саҥаны иһиттим. Оруобуна сөп буолла, дьэ, билэбин оттон. Сороҕор искусственно хомойон баран ону тутуһа сылдьабын, иэстэһиэх санаам кэлэр ону. Вот хомойуун сылдьар. Баран иэстэспэккэҕин эрэ быһа улахан киһини быһаарсыбаккаҕын эрэ тоҕо курдук тиийэн «Шайа мин!» Мин буллум ыал улахан оҕото буолан наар оҕо төрүүтэ хамандыыр оруола устунан салайар үлэ барыта хамаанда күүһүнэн. Вот. Хайдах тахсабыт быыһааччыттан? Тахсар суол баар. Харах хаалан сороҕун имтим дии хабырыныы иһин харан хаалан ааһа видеозапись тахтыаҕа. Дьэ. Дьиэттэн-уоттан көҥүл бардахпына тугум да ыалдьыбат, дьиэбэр олордум эрэ ыарытыйыы, наар сүүрэ-көтө сылдьыахха артерит эбит, миэхэ үксэ баар эбит. Дьэ, билигин хараххытын симин, хараххын симэн олорон мин ыйытыаҕым, предрасположенность төһө баарый, суоҕуй, ону быһаарыах. Хараххын сим, уонна хараххын симэн олорон, эккин-сииҥҥин билигин чувствуйда. Бастаан атаҕын улахан тарбаҕын чувствуйда. Билигин чувствуйда уҥа илиигин суруйсан бүтүн суруйсан бүтүн билигин бэйэни иһиллэнэбит хараххытын симин уонна бэйэни иһиллэнин Билигин чувствуйда сүрэҕин тэбиитин, илиигин сүрэххэ уур уонна сүрэҕин тэбиитин чувствуйда. Суруйсан бүтүн диибин. Үлэлээн саҕалаатыбыт, быыһааччы уруогуттан кыратык тахха түһүөххэйин, улахан киһи буолун, тугу этэрбин истин. Бэйэҕит суруйаргытын суруйа олорунан үлэлэһин. Кэпсэтиэхпит онтон. Дьэ, сүрэҕин тэбиитин иһин өрө тыын уонна билигин силгин ыйыһын, күөмэйгин чувствуйда, куолайгын чувствуйда. Күөмэйгэр комок баар дуо? Күөмэйгэр комок тура сылдьар дуо? Туох эрэ комок курдук чувствуйдуугун да? Эбэтэр ханна эрэ хомойбут түгэннэргэр, кимниин эрэ кэпсэтэргэр уйадыйаҕын да? Комок курдук тиийэн кэлээччи да билигин эппиэттээмэн салгыы баран иһиэхпит. Просто бэйэҕэр өйдөөн ис. Суруйуман эппиэттээбэт. Түөскэр туох хам баттыыр баарый? Билигин сүрэҕин тэбиитигэр түөскэр хам туох хам баттыыр баарый? Кини туохха майгынныырый? Тааска дуу? Туох эрэ буор баттыы сылдьар курдук дуу? Хараҥа буруо былыт баар курдук дуу? Түөскэр туох хам тута сылдьар баарый? Билигин аны болҕомтоҕун көхсүн хараҕар ит. Көхсү хараҕа диэн бары өйдүүр инигит дьахтар илин кэбиһэрин, кэлин кэбиһэрин кэтэр сирэ көхсүн хараҕар. Онно төһө хараҥаный, кыараҕаһый? Төһө көхсүн кыарыы сылдьарый? Билигин аны болҕомтоҕун сүнньүгэр ит. Сүнньүгэр сүгэһэр курдук, туох эрэ олорсо сылдьар курдук баар дуо? Туох эрэ сүгэһэр олорсо сылдьар курдук баар дуо? Аны билигин болҕомтоҕун сүһүөхтэргэр, этин-сиинин сүһүөхтэргэр, тобуккар, бэгэччэккэр, ытыскар, тарбахтарын сүһүөхтэригэр, тоҥолоххор, санныгар, онно уур. Сүһүөхтэрин төһө босхолоруй? Төһө босхо хамсаналларый сүһүөхтэрин? Эбэтэр кинилэр дьэбиннэрбит иэччэх курдуктар дуу? Быччыҥыт иҥиирдэрин төһө имигэстэрий? Эбэтэр кинилэр бии кэм ыга тарда сылдьар курдук, эрэһиинэ курдук тарда сылдьар курдуктар дуу? Төһө кинилэр имигэстэрий дуу, тарда сылдьалларый дуу? Били туох диэний, тиийбэт тирии таппат тараһа диэн курдук. Төбөҕүн туох хам тута сылдьарый? Төбөн төһө ыалдьарый? Төбөн төһө ыалдьарый? Төбөҕүн төһө хам туох хам тута сылдьар курдугуй? Төбөҕөр болҕомтоҕун билигин. Дьэ, бүүс-бүтүннүү бэйэҕин билигин иһиллэнэн көрдүн. Бу маннык диагностика эрэл үөрэххэ толору бар. Бу сороҕо эрэ. Уонна онно өссө эрэл үөрэххэ бу диагностиканы барытын бүүс-бүтүннүү эмтиири, оһорунары этэбит. Ити эн куккун иһиллэнэн көрдүн. Куккар туох ханнык ыарыылар төрдүлэрэ төрүөттэрэ олоро сылдьар предрасположенность. Ити предрасположенность билигин уже этин-сиинин ону билэ сылдьар. Эккэр-сииҥҥэр уже өтөн киирбит. Ол онтон эмтэниэххэ наада. Эн эминэн-томунан содулун суохтаныаҕын, ол эрээри предрасположеннаһа сүтэ илигинэ кини иккистээн эмиэ тугуй сыыс от курдук үүнэн тахса туруоҕа. Сыыс от силиһин ыллаххына биирдэ эрэ үүнэн бүтэр. Онтон силиһин түөрэ иликкинэ кини хайыырый төттөрү эмиэ хаҥаттаан үүнэ туруоҕа. Ол оннук курдук. Дьэ, тугу бэйэҕэр иһиллэннин туох баарый? Көхсүбэр ыараххан баара биллибитэ ыраатта. Былчыҥнарым куруук көһүйбүт курдуктар утуйан турдаҕым аайы. Төбөм күүскэ ыалдьар, күөмэйбэр комок баар, күөмэйим ыалдьар, наар сүнньүбэр сүһүрдэх, сүгэһэрдээхпин, этим-сииним хам тута сылдьар. Миэхэ сүһүөхтэрим и то и другое. Вот, Уонна билигин санаан көр, төһө өр итини барытын сүгэ сылдьарга бэлэмҥиний олоҕун устата. Аны билигин санаан көр, ити содуллара, ити ракка тириэрдэр, ити содуллара атын ыарыыларга тириэрдэр. Төһө элбэх харчыны, үбү-харчыны эн эмтэнэргэр ууруоххунуй? Аны ыраах олорор буоллаххына, ол транспорын сыанатын эт. Аны балыһаҕа киирэн сыттаххына, туох баар туоххун эт. Бүлүтүөнүн арааһын онно аны дьонун кэлэн көрсөллөрө, ас таһаллара, хайыыллара. Аны билигин санаан көр, бу ыалдьа сытар кэмҥэр эн үлэлээбэтэх күннэрин төһөлөөх элбэх ороскуотуй, төһө кэлиэхтээх дохуот кэлбэтэҕий, төһө ол онно сүтэрэҕиний? Эйигинэ суох салгыы олох син биир салҕана туруоҕа. Этэбин, быыһааччылар болохтон эрдэ бараллар диэн. Билигин ити дохуоту, ити ороскуоту барытын аах бары өттүттэн ылан көр. Төһөлөөх элбэх аны ити эпэрээссийэҕэ арааска киирэргэ онно эмин эрэ буолуо да. Аскын аах, транспоргын аах, дьонун эйигин оһох олороллорун онно тэппитин курдук кэлбэтэх дохуоккун аах. Төһө элбэх ороскуоттаах буолуоҕа ыалдьар. Көхсүбэр ыйааһын бар, сүнньүбэр куруук туох эрэ ыйааста сылдьар курдук, төбөм хампы бараары гынар курдук. Вот. Комок бар, сүгэһэрдээхпин төбөм ыалдьар. Ити эттим ити комок ити обида ити күөмэй ыраагын щитовидный ол төрдө төрүөтэ тиһилдьэр. Ол силиһэ, ол мутуга, ол төрүөтэ. Инста страницаҕытын баһаалыста ыытаҕыт күн тыгыйык диэн, күн тыгыйык диэн. Көмөлөһөөччүлэрин баһаалыста хоруйун дии. Ки ум аллараа өттүнэн тардыы тыгыйык. На спине как будто пригвоздили к спине горле комок. Ити барыта кут ыарыылара сылдьаллар. Хаамыска баттыы сылдьар сүрэхпин. Итинтэн киһи барытыттан босхолонор, итинтэн барытыттан киһи оһоннор. Барыта баар курдук. Комок баар сүрэхпэр сыал эрийэ сылдьар курдук, иҥиирим тарда сылдьар, сүнньүбэр сүгэһэрдээх курдукпун, көхсүм кыараҕас курдук, көхсүм хараҕа ыалдьар. Барыта баар курдук. Иһим салгыннаата, салгын таһаардым. Төбөм доргуйуулаах, сүнньүбэр ыарахан төбөм ыалдьар, көхсүм хараҕын чувствуйдаабаппын. Тобуктарым ыалдьаллар, токкурутар былчыҥнара ыалдьар, төбөбөр ыарыылара баай чэчэгэйбинэн тимирдээх обруч кэппит курдукпун. Дьэ, ити барыта киһи кутун ыарыылара сылдьар. Салгыы бэйэҕиттэн ыйытар, миэхэ бу тоҕо нааданый диэн. Атын дьоҥҥо дьоҥҥо көмөлөһөрбүттэн мин тугу ылабын диэн. Бу маны скриншоттаан ыл уонна бэйэҕэр олороҥҥун дьарыктанаар, бу ыйытыыларга бэйэҕэр эппиэттэнээр. Миэхэ бу тоҕо нааданый диэн. Бу маны барытын сүгэ сылдьарым, бу маны барытын уйа-тулуйа сылдьарым тоҕо нааданый диэн. Атын дьоҥҥо көмөлөһөрбүттэн мин тугу ылабыный диэн. Киһи барыстаах буолан син биир көмөлөһөр. Эн туох барыстааххыный? Күүстээх буолан көстөөрүгүн дуу, махтал тылын истээригин дуу, туһалаах буолаарыгын дуу? Чопчу онно ол суруйбуппун ылабын дуо диэн. Кырдьык мин махталы ылабын да диэн. Кырдьык мин туһалаах буоламмын дьон дьон ытыктабылын ыллым дуо диэн. Уонна өссө чопчулаан, өссө бэйэҕиттэн эмиэ ыйытар, бу көмө кырдьык наада дуо диэн. Холобура, кэргэнин үйэтин тухары арыгылаан, үлэ булбакка, бии кэм атаҕастаммыт, бии кэм үлэттэн араастан кинини үүрбүттэр, бии кэм кинини сэнээбиттэр. Дьикити киниэхэ бу наада да бу көмө. Эн бэйэҕин умнунан туран кини оннугар үлэ көрдьөһө барарын, сүүрбэһис, отутус үлэтигэр киллэрэн биэрэрин кырдьык көмө наада да. Дьиҥинэн кырдьык көмөҕө наадыйар киһи онтон туран ылсан бэйэтин кытары үлэлэһэн барар. Онтон дьиҥинэн кырдьыктыы наадаҕа көмөҕө наадыйбат киһи хаһыс эмэ үйэтин, хаһыс эрэ тугун тухары тугуй ол оҕо туругар киниэхэ эмиэ барыстаах. Биир кэм кинини сиэтэ сылдьаллара, биир кэм кинини аһата, биир кэм кинини сээн дии сылдьаллара, кини эмиэ уйулҕа барыһын кыра оҕо туругар түһэр, ачаалыыр. Ол иһин манна дьиҥ кырдьыгынан ыйыт, бу кырдьык наада дуу суох дуу диэн. Дьиҥинэ наадата суох киниэхэ. Киниэхэ чаалатара, киниэхэ таахтыыра наада. Эн көмөн дьиҥинэ наадата суох. Бара-бара кини оннугар үлэ булан биэрэрин дуу, кинини хаһыс эрэ арыгытын эмтэнээччигэ тириэрдэрин дуу. Мин оннук саныырбар, быһаарыныы ылынарбар ханнык чопчуларга факторга олоҕуробунуй диэн. Бу кырдьык даҕаны сүүрбэһис үлэтин мин булан биэрдим. Эбэтэр бу кырдьык даҕаны ахсыс арыгыны эмтээччитигэр иттим, онус баайтарыыта оннук курдук. Дьиҥ кыһаллар киһи ситиһэр. Бу кэннибэр мостуһуйа сылдьар киһи курдук хамсанар, үлэлиир. Онтон дьиҥ оннугу баҕарбат киһи суох. Таах, сэниэ сиэччи. Туох дииллэрий? Вампир. Хааччахтаах атаҕастанааччы оруолугар сылдьар. Ол туһунан эрэл үөрэххэ үчүгэйдик кэпсиэҕим. Бүүс бүтүннүү ити оруоллартан өссө киһи хайдах тахсарын, интэн тахсар суоллар бааллар. Киһи да хааччахтары уһулар. Киһини тылынан хааччахха киллэрэллэр, киһини тылынан хааччахтан өһүлэллэр. Күлүүс тыллары биэрэбин, онтон хааччахтан тахсаллар. Көмөлөһөр киһим оннугар мин тугу чувствуйдуом этэй диэн. Мин атын киһиэхэ көмөлөһөммүн бу киһини туга суох хаалларабыный диэн өссө. Дьиҥэ, быыһааччы барытын бэйэтэ оҥорор буолан атын киһини сайыннарбат. Оҕолорун иннилэригэр сүүрэ сылдьар ийэ быыһаан оҕолорун быыһаан оҕолорун хааччахтаан кэбиһэр оҕолорун сайдыыта суох хаалларар. Бэйэлэрин уопута суох хаалларар. Тугу даҕаны сатаан астаабат, тугу даҕаны сатаан оҥорбот, үлэлээбэт дьон оҥорон кэбиһэр. Эбэтэр сатаан толкуйдаабат, кыһалҕаҕа киирэн баран ол кыһалҕаттан тахсар суолларын сатаан тобулан быһаарбат, толкуйдаабат, быһаарыныы ылыммат дьоннору иитэн таһаарар. Быыһааччы оҕолоро үксүн оннук буолаллар. Бүүс бүтүннүү ийэ барытын бэйэтэ быһаарар олорор буолар. Кини эрэ толкуйдуу олорор буолар. Атын дьоннор хатаан тугу даҕаны тобулбат. Бары киниттэн кэлэ-кэлэ ыйыта сылдьаллар. Инньэ тугу гынабыный? Ийэтэ маны ханна гынабыный? Өссө аҕалара эмиэ бэйэтэ оҕо буолаалар. Ийэтэ маны ханна гынабыный? Ийэтэ маны ханна уурабыный? Онтукабыт ханна баарый, матыкабыт ханна баарый? Онтон ол ийэ биир күн хоош гынан хаалар, өлөн хаалар, бүттэ. Дьонноро туга да суох хаалан хаалаллар. Онтон иһин хайдах эрэ гынаннар быһаарынан улаатан таххан кэлэллэр. Быыһааччы куруук эрдэ барар дьонун инниттэн болохтон. Ону өйдөө. Саамай бастакы олохтон барааччы куруук быыһааччы буолар. Билигин бэйэҕит эрэ буолбакка атын эмиэ холобурдары көрбүккүт буолуо. Бии кэм үчүгэй буолан, бии кэм көрсүө буолан, бии кэм дьон туһугар олорор, бии кэм дьоҥҥо үчүгэй майгылаах, үтүө майгылаах уонна олохтон эрдэ барбыт киһи. Мин көмө кимиэхэ да наадата суох эбитэ буоллар, мин көмөм кимиэхэ да наадата суох, бырастыы гын сөп ити опечаткаларбар. Мин көмөм кимиэхэ да наадата суох эбитэ буолла, бары дьоллоохтор, үчүгэйдэр эбитэ буолла, тугунан бэйэм дьарыктаныам этэй? Ханнык хоббибынан эбэтэр бэйэбэр ханнык бириэмэни аттараммын дьарыктаныам этэй? Блин, олох санаан көр, барыта идеальнай буолбут, сөп? Тугунан дьарыктаныан этэй? Онно ол дьарыгы бэйэҕэр бириэмэ булаҥҥын ону аттарарга, ону бэйэҕэр көҥүллэнэргэ. Салҕыы мин бэйэбин атын киһи курдук санаан көмөлөһөрүм эбитэ буоллар тугу бэйэбэр оҥоруом этэй, тугу бэйэбэр сүбэлиэм этэй диэн. Мин атын киһи курдук санааммын куруук быһаччы атын киһини быыһыы сылдьар, атын киһиэхэ үчүгэй буола сатыы сылдьар. Тоҕотун, төрдүн төрүөтүн өссө эмиэ эрэлгэ быһаарыаҕым. Кини хантан кэлбитин ол онно барытын бүүс-бүтүннүү ыстаан биэрэбин, ону кытары бу оруолтан хайдах тахсарга дьарыктыыбын. Билигин аҥардас бу даҕаны ыйытыыларга сүрдээх элбэх инсайттар кэлбит буолуохтаахтар. Путешествиелыам этэ көҥүл бараммын. Вот. Бэйэбинэн дьарыктаныам этэ. Дьэ, билигин бэйэбитинэн дьарыктанар тоҕоостоох кэм кэллэ, оннук киэһэ үүннэ. Эрэл дьарыкка киирэн, бастаан бэйэҕэ барытын көҥүллэнэн, барытын бэйэни кытары үлэлэһэн, онтон дьэ ол кэнниттэн бу суруйбуккун олоххо эн даҕаны саныан эрэ кэрэх, барыта олоххо кэлэ туруоҕа. Кыһалҕалаан кыһарыйан буолбатах, үөрүүнэн, дьолунан, астыныынан кэлэр буолуоҕа. Быыһааччы эрдэ олохтон барбат туһугар тугу гына ордугуй сүбэлиэҥ дуо? Сүбэлиибин, бэйэҕэ болҕомто уурат, бэйэнэн дьарыктанан. Сөптөөҕүн бутёрдан бүөҕүн 60 сылы быһа атын дьоҥҥо олорон кэллигит, аны билигин бэйэҕэр олор, бэйэҥ тускар олор. Вот, энергетический вампир. Билигин аны санаа Лидия сааһын хаһыы аан дойду кэрийэргэр төһө бириэмэ хаалла? Доруобуйабын көрүнүөм этэ аан бастаан. Дьэ, атаҕастанааччы уонна соҥнооччу ыарыылара эрэ үөрэхпэр бааллар. Ким маарыын бэйэтин атаҕастанааччы оруолугар көрбүт уонна соҥнооччуга көрбүттэр эрэ үөрэххэ киирэрин, онно эмиэ бу ыарыылары барытын бүүс-бүтүннүү этэбин. Өссө полный список ыарыы баар, манна сороҕун эрэ эттим. Бүүс-бүтүннүү ыарыыларга онно киириэхпит, темалара баар буолуоҕа, кэпсэтиэхпит, кэпсэтэр чат баар буолуоҕа, онно элбэҕи быһаарыахпыт. Бу олох туох курдук үс муннук треугольник курдук Бермудский треугольник курдук бу мантан киһи сатаан тахсыбакка олоҕун устата бу треугольник иһигэр олоҕун бараан кэбиһэр. Хаарыан күннэрин, хаарыан сэниэтин ити иһигэр хаалларан кэбиһэр билбэт буолан. Тоҕо киһи чэгиэн чэбдик буолуохтааҕый? Ким бэйэтигэр маннык сыалы туруоруммутай? Тоҕо киһи чэгиэн чэбдик буолуохтааҕый? Билэҕин да тоҕо доруобай буолуохтааххын? Эрэл үөрэххэ хайдах киирэбин кэпсиэҕим. Тиийиэхпит билигин онно. Аһа, бу сырааспын дии тоҕо оннугуй? Атын сири көрө барыам этэ, баҕа санааларбын толоруом этэ билэбин. Киириэхпин баҕарабын эрээри финансы танцуют романсы. Вот пока финансы танцуют романсы, эн бэйэҥ тускар ити эн уйулҕаҥ көмүс көҥүллээбэт. Эн уйулҕаҥ билигин бэйэҕэр хаччыны көҥүллээбэккэ сылдьар. Онтон бэйэҕэр көҥүллэнэҥҥин киирбитин кэннэ дьэ ол онно хаччыҥ кэлиэҕэ. Өйдөнөр төттөрү үлэлиһидьэр. Эн харчыҥ бэйэҕэр көҥүллэммэтин тухары харчыҥ хаһан да суох буолуоҕа. Онтон дьэ бэйэҕэр көҥүллэммитин кэннэ биирдэ харчы кэлиэҕэ. Бэйэ туһугар сүрэх сөбүлүүрүнэн ис турукпун истиэхтээх эбиппит, ону болҕомтоҕо ылбакка сылдьыбыппын оннук Билэбин оҕобун үөрэхтээх үлэһит гынаары. Оҕон үөрэхтээх үлэһит буолуор дылы тиийимиэххин сөп. Туох даҕаны кыраан эттэҥин дии санаабат, просто баар этэбин, кутталлаах диэн этэбин, харыстаан этэбин. Ол иһин бэйэҕитин харыстанын диэммин ол өттүнэн кутталынан харыстаан этэбин. Доруобай буолан бу сиргэ баарбыт элбэҕи билээри Доруобай киһиэхэ туох барыта баар буолар, оннук олоҕунан толору дуоһуйаары оҕоҕор, дьоммор адаҕа буолумаары буо ити кэллэ. Атын киһи илиитигэр, атаҕар эмиэ киирэн хаалымаары батта, адаҕа буолумаары. Киһи көрүүтүгэр киирэн хаалымаары. Быыһааччы куһаҕана диэн оҕом туһугар олоробун дии саныыр, дьигинэ бэйэтин көрүммэккэ. Оҕолорун, кэргэнин барытын кыһалҕаҕа тэбэн, инсультаабыт, инфарктаабыт киһини киһи Туох баарын барытын быраҕан туран көрөр буолар. Оннук батта. Инсультаан олорор киһини эн бэйэҕинэн көрүнэ иликкинэ эн дьоҥҥор төттөрү медвежью услугу оҥоро сылдьаҕын. Сахарнай диабеттаах уойан бэйэн эккин-сииҥҥин көрүммэт буолбутун түмүгэр. Эмискэччи хоош буолан хаалар түмүккэр давление деген ол түмүгэр эн дьоҥҥун туохха ханнык содулганньыаххын Илиилэрин атахтарын баайан кэбиһиэҕин, били оҕон үөрэхтээх үлэһит буолуо диэбитин төттөрү ыарыһах ийэтин көрөн, үөрэҕэ үлэтэ барыта хаалан хаалыаҕа. Бэйэм сөбүлүүр идэбин үлэлиэхпин баҕарабын, только билбэппин тугу, бэйэҕин билбэт буолан бэйэни билии эрэлгэ баар, олох олорор чэгиэн-чэбдик буоллахпына сэниэ баар буолар, оҕолорбор көрдөрүмээри доруобай буолабын, оннук Кимиэхэ да өйдөбүл тиийэн кэллэ. Ис туругун чөл буоллаҕына баҕарбыккын харчы да төлөөн бэйэҕэ туһалааҕы истиэххэ сөп, куруук суох кыаллыбат диэтэххэ олоҕун суола оннук барар. Оннук Арай үчүгэйдик чувствуйдаабат буоллахпына кыратык эрэ туох эрэ билиннэ. Тоҕо чувствуйдаабаккын? Тоҕо диэн оҕо эрдэххинэ эйигин чувстволаргын сабан кэбиспиттэр. Төрөппүт барытын тугуй чувствуйдаабат гына оннук иитии түмүгэ. Ол аата тоҕо итинтим ааран эппитим курдук эккин-сииҥҥин истибэт гына ытаабыт оҕону ытаама диэн. Чэ ытаан бүт буолуох хватит ытаан бүт. Тоҕо ытаатын диэн бэйэтин чувствуйдата үөрэппэккэ кини эмоцияларын, чувстволарын сабан кэбиһин. Чувстволара сабыллыбыт киһи оннооҕор бэйэтин таптаабытын сатаан таска таһааран кыбыстан эппэт: «Уой, таптаабыппын кими эрэ сөбүлээбиппин эттэхпинэ туох эрэ диэхтэрэ» диэн. Кимиэхэ оннук баарый? Бэйэҕэ бириэмэ булуохха наада эбит. Оннук бэйэҕэ бириэмэ олоххор эн олоҕуҥ, эн олоҕуҥ. Онно бэйэн олоххор бириэмэтэ бул. Бэйэбин сааһылаан иһиллэммэт эбиппин. Буор. Ол иһин киһи чэгиэн-чэбдик буолуохтааҕа диэн күн аайы орто сүнньүнэн олорорго хас биирдии киһиэхэ хараҥалаах, хас биирдии киһиэхэ сырдыктаах, ол хараҥан уонна сырдыгын икки ардыгар орто сүнньүгүн булан олорорго. Эрэл үөрэх диэн киһи балансын туһунан. Ыарыы диэн баланс сүппүтэ. Эн олоххор балансын сүппүт. Эбэтэр аһары үчүгэй буолан, үтүө буола сатаан өрө онно барааҕыҥҥа, эбэтэр төттөрүтүн биикэм мөлтөххүн хараҥаҕын өрө таһаарааһын. Балаан сүппүтүн төрүөтэ төрдө киһи ыарыытыгар көстөр. Ыалдьыбыт киһи олоҕор балансын сүтэрбит киһи. Онтон эн орто сүнньүн булан, хараҥаҕын даҕаны, сырдыккын да иккиэннэрин орто сүнньүн булаҥҥын ортотунан олорор буоллаххына, астына дуоһуйа олорор буоллаххына, оччоҕуна эн куруук чэгиэн-чэбдик сылдьыаҥ, ыарыыга ылларыаҥ суоҕа. Ыарыы диэн балаан сүппүтүн ону көрдөрөр. Уот харахха баарынан этэрин үчүгэйин махтал. Обуза буолуом диэн баар оҕолорбор, кэргэммэр, аймахтарбар. Вот. Мин эйиэхэ үөрэммит тэтэрээппин ааҕабын, бэйэбэр бириэмэ биэрэбин. Вебинардары истэн бэйэбин иһиллэнэбин, эрэлгэ үөрэммитим, туһатын биллим. Оҕо сылдьан ытаатахха куһаҕаны биттэнимэ диэччилэр. Вот! Аны билигин санаан көр, оччолотооҕу билии-көрүү таһыма төһөлөөх намыһаҕын. Онно ол ону баччааҥҥа да биһиги куппут итэҕэйэн сөп диэн оннук иҥэриинэлэргэ этэбин дрессировка курдук иҥэрэн оннук иҥэриниилэри ылынан олорор. Ол иһин билигин киһи бу айылаах аан дойду сайдыыта бачча айылаах элбэх билии-көрүү арыллыбыт кэмигэр эһиги дьоллоох дьоҥҥут. Бу билиилэри туһанан бу олохтон билбэккэ-көрбөккө эрдэ олохтон баран хаалбыт дьон оннугар бу билиилэри туһанан олоҕу уһатар, олоҕу толору олорор дьоллоох дьон. Ол дьол ол дьолгутуттан түҥнэри түһүмэн диэн. Ол дьолу билээри бу вебинарга киирбитим. Ол дьолтон түҥнэри түһүмэн бэйэҕитигэр көҥүллэнин маннык кыах баарына тоҕо инньэ диибиний диэн. Бу быйылгы эрэл үөрэҕэ бэйэбин кытары үлэлэһэр бүтэһик буолуоҕа. Мин салгыы эмиэ сайдабын, үүнэбин. Мин бу үүнэн, сайдан, бэйэбин уларытан салгыы атын дабайыыларга барабын. Ол иһин быйылгынан, бу күһүҥҥүнэн, быйылгынан да. 23 сылынан бу күһүҥҥүнэн мин бэйэм уйулҕа үөрэҕин үөрэтэн бүтэбин. Эһиил атын психологы буллахпына бэйэм уже урбаанньыт курдук, салайааччы курдук кинини туруоран биэриэҕим. Онтон атын киһи тыына атын киэнэ, бэйэ киэнэ бэйэ киэнэ батта. Ол иһин итиннэ толкуйданаарын билигин дьэ уйулҕа үөрэҕэр хайдах үөрэнэ киирэр туһунан ону кэпсиэҕим. Дьэ, төһөлөөх элбэх информацияны биллигитий бу кылгас кэм иһигэр? Үөрэммит буоллахха иккистээн эрэлгэ киирэбин дуо? Киир, тоҕо диэн эрэлгэ мин куруук саҥаттан саҥаны эбэн иһэбин, эбэн иһэбин. Мин эмиэ биир сиргэ турбаппын. Сөптөөх вебинарга киирбиппин кэмсиммэтим, эрэл киирэбин, махтал. Билигин ким киирэллэр телефоннаргыт нүөмэрдэрин суруйун, киирэбин диэбиттэр. Таптыыр үлэ абылаҥар сылдьыбытым, кэргэним ыарыһах буолан дьиэҕэ олорон мин таптыыр үлэбэр үлэлиирбэр түгэн көстүбэтэ. Вот, киһи олоҕун бэйэтин сөбүлүүрүгэр буолбакка атыҥҥа анньан кэбиһэр. Махтал күн тыгыйык. Наһаа элбэҕи биллим, иһиттим. Сколько много знаний получила, элбэҕи биллим. Бэйэбэр мириэбэ булбаппын, наар дьоммун үтүөрдэр сүүрүү-көтүү, как белка колесе. Элбэх саҥаны биллим, өйдөнөр гына сиһилии кэпсииргэр махтал. Киириэхпин баҕарабын, суруй телефоммун Жанна. Мин эрэл үөрэххэ киирбитим, махтал, аһаа, махтанабын. Вот, эрэл үөрэх кимиэхэ туһалаах буолуоҕай диэммин. Өй-санаа өттүнэн сиппит, эт-сиин өттүнэн кэһэй буолбут, суол-иис олоҕун тупсарыан, суол-иис көрдүүр, олоҕун тупсарыан баҕарар киһиэхэ. Маннык дьоннору үөрэххэ мин ылабын. Манныктар кэлин диэммит. Онтон өй-санаа өттүнэн өссө ситэ илик, эт-сиин өттүнэн өссө кэһэй буола илик, өссө, өссө даҕаны халҕыы ыалдьа ыалдьабын олоруом диэччилэр. Ким оннук баарый? Чэ, хаччыны харыстааһын, бэйэни харыстаан буолбакка, хаччыны харыстааһын диэн баар. О дьэ хаччым суох, хаччыны бэйэ харыстыым, чэ бэйэм хайдара сылдьаан инибин, чэ аныгыскы эрэлин хаҕалаатаҕына онно киириэҕим диэн. Хаччыны харыстааһын диэн баар. Ким стористарбын инстаграмҥа көрөрүм, мин ааспыт кэми бэйэм итиннэ эмиэ быһааччым уһуктан кэлэн бу аэропортан гостиницам чугас диэн бараммын Бангкокка сып-сылааска 42 градуска бүүс-бүтүннүү уолум бэйэм рюкзактарбын сүгэн баран сатыы хаамтыбыт эрэ дии хаччыны харыстаан экономиялаан Уонна дьэ онно олох сарт түһэн айыкка да олох тугум этэй сонно тута көхсү минньиирим барыта ыалдьыбытынан барбыта тохтооммун эмиэ акаарытыйан эрэбин диэммин эмиэ бу быыһааччым эмиэ уһуктан кэллэ диэммин тохтооммун такси ыҥыраммын комфортабельно туохха кондиционердаах таксинан аэропорт айаҕар дылы иттэрбитим. Оччолоох хаччым онтон кэлбитэ. Онно дьадайбатаҕым, онно этэргэ да хайаабатаҕым. Аһа суох хаалан хаалбатаҕым. Уонна билигин ол төһө хаччаны онно төлөөбүппүн даҕаны өйдөөбөппүн. Киһи дьэ наадата суохха хаччытын харыһыйан-харыһыйан баран Ой, то есть наадалаахха хаччытын харыһыйан-харыһыйан баран, наадата суохха хаччытын онно дьэ төттөрүтүн ууран биэрэр. Кимиэхэ эрэ иэс биэрэр, ол иэһэ хастыы эмэтэ сылынан төннүбэт. Эбэтэр ким эрэ кредитин сабан биэрэр, өссө бэйэтин таптатаары, бэйэтин таптатаары, бэйэтин ылыннараары мошенниктарга түбэһэн били телефонунан туох диэн бар этэ хаартысканан олорон таптатан хайа эрэ ол Америкаҕа дуу, Европаҕа дуу олорор киһиэхэ хаччы ыытааһын, кредит киирэ-киирэ. Ити быыһааччы сылдьар. Ону наһаа үчүгэйдик мошенниктар билэллэр. Эһиги быыһааччылар психологияларын. Ол иһин итинник хайыллар. Телефонунан тахсан вдруг да хаһан да көрбөтөх дьахтарыгар тапталга хайааһын бөҕө. Эйигин таптыыбын дии дии күн аайы сурук суруй да суруй. Онтон биир күн ой өссө ыҥырар мин эйигин Европаҕа ыҥырыаҕым, мин эйигин Америкаҕа ыҥырыаҕым. Олох визаҕын оҥотторуом, хайыам, таптыыбын, люблю, не могу, олох эйигин эрэ саныыбын, хайыыбын диэн да просто хайыы быыһааччы куруук тапталы ирдиир, инньэ гынан тапталга наадыйар буолан оннук киһиэхэ наһаа түргэнник итэҕэйэр уонна ол киһи онтон биир күн этэр ой аварияҕа түбэстим, эбэтэр оҕом ыарыйда, хайаата, миэхэ хаччыта үүт диэн. Дьэ онно хаччыта көстө охсор, кредит бөҕөтө киирэр, хаччытын ууран биэрэр, аат-суол баранар дьоҥҥо туохха киирэр, кэпсээҥҥэ киирэр. Ити быыһааччы оруолуттан сылдьар. Олоҕум кэлин маннык аартыгы арыйар буолла, ыалдьыбытым кэннэ олох атын эйгэҕэ киирдим, өбүгэлэрим түүлүм кытта онно сирдииллэр курдук өбүгэлэрим уруккуттан биэрэ сатаабыттарын кэмигэр ылымматахпын, ол кэм кэлбит дии санаатым. Оннук иэспин көрдүүрбэр тылым тахсыбат. Буот Быыһааччы сылдьаҕын, бэйэҕин быыһаабаккаҕын атын киһини быыһыы сылдьаҕын. Ол иһин өй-санаа өттүнэн дьэ билигин бу ситэн, бу Светлана суруйарын курдук да өбүгэлэрим миигин сирдииллэр эбит диэн оннук ылынан бу мээнэҕэ бу вебинарга киирбэтэх эбиппин диэн, мээнэҕэ бу билиини-көрүүнү истибэтэх эбиппин диэн. Туһалааҕын, миигин тыыннаах хааллараарын, миэхэ туһан диэннэр бу күн тыгыйыгы ыыппыттар эбит, бу билиини арыйбыттар эбит диэн. Уонна баччааҥҥа да эт-сиин өттүнэн кэһэй буолбуккун сүгэһэр оҥостон ону барытын эрэйдэнэ сылдьыбаккаҕын, бу суолу-ииһи арыйан биэрэрбин, олоҕун тупсарын туһугар ылсаҥҥын үлэлэс диэммин этэбин. Быыһааччы буолан бүтүн диэн ити аттыгар быыһааччы турар маҥан таҥастааҕым олох хаһата халыйан уонна билигин киһи туох баар бу сүгэһэрдэрин уһулан бэйэтин талан бэйэтин таптаан хайдах буоларый диэн ким маннык буолуон баҕарар ким бэйэтин олоҕор маннык уларыйыыны киллэриэн баҕарарый Наһаа үчүгэй вебинар буолла, олус туһалаах, элбэҕи биллим, ис сүрэхтэн махтанабын, махтанабын, махтанабын. Кыргыттар көмөлөһөөччүлэрим үчүгэйдэри махтал тылларын скриншоттаан иһин дии, туохха стористарбар эмиэ таһаарыаҕым, элбэх дьоннор көрдүлэр. Наһаа үчүгэйдик кэпсиигит, махтанабын. Эрэл үөрэх сыаната төһөнүй билигин тиийиэхпит онно. Вот. Билигин бэйэҕин иһит, бэйэн баҕа санааҕын иһит, хайдах буолуоххун сөбүй? Бу барыта табыллар. Бастатан туран киһи уйулҕатын кытары үлэлээн. Уйулҕа куруук бастакы. Туох диэний? Душа первична диэн. Онтон вначале было слово диэн. Бэйэмсэх буолабын дуо оччоҕо бэйэмсэх буолбаккын. Ити туһунан эмиэ быһаарыаҕым үөрэххэ. Бэйэмсэх уонна эгоист бэйэни таптааһын диэн тус-туһунан өйдөбүллэр. Үөрэххэ киирбиттэргэ быһаарыаҕым. Онуоха дылы бэйэмсэх буолуом дуо диэн буруйдана сылдьыахтан сөп. Эрэлгэ киирэр тоҕо барыстааҕый диэн. Бастатан туран дьарык үөрэх сахалыы тылынан барар. Бу билигин кэпсии олорорум курдук барыта сахалыы тылынан барар. Дьиэҕиттэн олорон үөрэнэҕин, айанныыр наадата суох, айаҥҥа туох барбат, үп-харчы барбат, ханна даҕаны бириэмэ хайаабаккын, бараабаккын, туох даҕаны уоппуска гыналар наадата суох, үлэҕиттэн туох этэй отпрашивайся гына-гына да үлэҕиттэн туох ылалла көҥүл ылалла барааһын наадата суох үлэҕин кытары тэбис тэҥинэн дьарыктанар кыахтанаҕын уйулҕаһыкка хаста да кырынаргын толуйар тоҕо тоҕо диэн уйулҕаһыт эйигин кытары 30 мүнүүтэ үлэлиэҕэ биир чаас үлэлиэҕэ билигин биһиги төһө олордубут икки чаастан ордук олордубут Санаан көр, үс ый устата мин эйиэхэ бу элбэх билиини биэрэбин, ону барытын ылаҥҥын дьарыктанаҥҥын оҥороҕун дуу эбэтэр уйулҕаһыкка ол 30 мүнүүтэ олороҥҥун үлэлэспитин, биир чаас олорон үлэлэспитин дуу? Төһө элбэҕи билиэххиний эн биир чаас олороҥҥун? Эбэтэр үс ый устата нэдиэлэҕэ биирдии уруок, иккилии чаастаах хорохтор, хорохторо биирдии чаастаах, хорохторо тутту мүнүүтэлээх, ону уон биэстии да мүнүүтэлээх баар, биэстии мүнүүтэлээх дьарыктар бааллар. Ону барытын үтүктэҥҥин оҥоруон дуу? Бу айаҥҥа арааска бириэмэҕин, күҥҥүн-дьылгын бараабаккаҕын. Аны ол уйулҕаһыккар эмиэ договорись гыныаххын наада, аны кинини кытары бириэмэҕит сөп түбэһиэн наада. Ол эйиэхэ наада да дии. Эн миэхэ үөрэммиккин ким да билимиэн сөп. Манна полная анонимность эмиэ буолуон сөп. Сөп, эн атын телефонунан киириэххин сөп, атын нүөмэринэн киириэххин сөп, аватаргын уларытыаххын сөп. Манна ким даҕаны эйиигин олох Туохпун бүүс-бүтүннүү барыта кыһалҕаҕын барытын ууран биэр диэбэппин. Ыраас музыка. Салгыы эрэлгэ киирэн тоҕо барыстааҕый? Тоҕо диэн манна наушник, интернет, телефон, тэтэрээт эрэ наада. Атын туох даҕаны уонна эбии наадата суох. Бу билигин истэ олорор буоллаххына эйиэхэ интернетин баар, телефонун баар, тэтэрээтин баар да, наушнигын баар да. Улахан махтал сыыһаларбын көннөрүнэрбин сөптөөх суолу булуохпун баҕарабын. Махтал, махтал, бэйэмсэх буолабын атины эппиэттээбитим. Элбэҕи өйдөөтүм, эйигин булбуппар махтанабын. Улахан махтал, элбэҕи биллим, улахан махтал наһаа үчүгэй биллим, иһиттим, махтанабын. Эн сөпкө үөрэтэргэр олус үчүгэй билбэтэхпин биллим, олохпор туһалааҕы бэйэбин иһиллэнэн сайдыахпын, оҕолорбор кэпсээри бүгүҥҥү вебинар буолбутун группаҕа эмискэ киирбитим, үөһэттэн маны көр киир диэбиттэр, олох маны күүтэ сылдьыбыт курдукпун, махтал үс сүрэхтэн оннук махтанабын, көрдөҕүм иһиттэҕим аайы атынтан атыны саҥаны билэрим наһаа үчүгэй астынабын. Дьэ, эрэлгэ олох киирэбин. Эрэл уһуна үс ый буолар, үс ый устата Маарыны эппитин курдук быыһааччы наар ыксыыр һэп олох барытын биир нэдиэлэ иһигэр хайыам баҕарар үс ый устата. Бу сааскар дылы сүгэн көтөҕөн кэлбиккин үс ыйынан олох элбэҕэ барыта сүгэһэрдэрин барыта сүтүөхтэрэ. Үс ый кэнниттэн точка А, точка Б төһөлөөх уларыйбыппыт ол онно дьэ баар буолуоҕа. Салгыы кыһалҕа төрүөтэ төрдүттэн уһуллар, иккистээн хатыламмат. Тоҕо диэн биһиги диэппитин курдук, силиһин-мутугун барытын ыраастыыбыт. Саҥаттаан үүнэн тахсыбат гына. Уонна бириэмэҕин бэйэн аттараҕын. Манна быһа киирдэр буолбакка эрэ бириэмэҕин бэйэн аттараҕын, уруоктар барыта запиһынан, ол иһин эн сарсыарда көрөҕүн дуу, күнүс көрөҕүн дуу, киэһэ көрөҕүн дуу, бэйэн дьыала. Түүн көрүн диэбэппит, түүн утуйаҕыт. Ити өттүгэр дисциплина режим баар буолуоҕа. Санаа атастаһар, көҕүлүүр, мотивациялыыр кэпсэтии чаатыгар киирэҕин. Онно дьэ санаа атастаһыыта баар буолуоҕа билигин бу ааспыт эрэллэр, алтыс эрэллэр олох көрдөһөн, туруорсан тураннар чааттарын хааллардылар. Баһааласта сабыма диэннэр. Манна саамай санаа атастаһар, саамай кэпсэтэр сирбит диэннэр. Көҥүллүк эйиигин өйдүүр, өйүүр бөлөх баар буолуоҕа. Ким даҕаны эйиигин онно били буруйдаан итинниккин манныккын диэн суох буолуоҕа. Өйдүүр, өйдөһөр, өйөһөр. Уонна хаама үчүгэйэ диэн эрэлгэ дьон бэйэлэрин доҕотторун, дьүөгэлэрин, атастарын булан ылаллар. Салгыы олох билсэр дьоннорун. Мин биир эмэ санаам эһиил оттон киирдэхпин арааһа итиннэ олоххо киллэрэрим буолуо. Миэхэ эрэлгэ үөрэммит, миэхэ дьарыктаммыт дьоннорго биир улахан ыһыах тэрийиэхпин баҕарабын. Туох баар бу олохпутугар сабыдыаллаабыт дьоммор эһиилгигэ ыһыах тэрийиэхпин баҕарабын. Хайдаҕый инник идиэйэ? Ыһыах тэрийэбит да? Эрэлгэ олох киирэбин, эппитим барыта. Үчүгэйин чаат баар буолара дьону кытары кынаттыыр буоллаҕа. Оннук чаат дьэ баар. Аха. Саҥа дьылы хайдах көрсүөмүй? Саҥа дьылы наһаа дьылы көрсүөҕүн, мэһэйдээбэт үөрэх. Туохха саҥа дьыл иннинэ 25 чыһылаҕа үөрэниэхпит. Эбэһээт ыһыах наада, наһаа үчүгэй астык ыһыах буолара. Дьэ, мантан кыһын, кыһын хайыаххайын сүбэлэһиэхпит. Эрэл үөрэххэ үөрэммит дьоннор миэхэ туохха кулуупка онлайн кулуупка киирэллэр. Онлайн кулуупка киирии босхо. Ол онно дьэ кэпсэтиэхпит ыһыах туһунан онлайн кулуупка сөп. Туох баар миэхэ дьарыкка сылдьыбыттар, үөрэммиттэр онлайн кулуупка бааллар. Мотивациялыыр, көҕүлүүр кулуупка. Былаан, бэрээдэк, режим олоххор киириэҕэ. Үөрэх барыта эбии дьарыктаах буолуоҕа. Манна ыйытахпын баҕарабын, төһө былааннанаҕытый, төһө режимнааххытый? Төһө бэйэни хонтуруоллааһын, ити туох төһө баар ити өттүгэр? Тугум да ыалдьыбат буоллаҕына киирбэппин да, һуох, атын кыһалҕалаах буолаҥҥын истэ олорорум буолуо дии диэ билбэппин. Мин эн туох кыһалҕалааххын, баҕар харчы өттүгэр кыһалҕалаах буолуо. Эрэл үөрэххэ уопсайынан түөрт хайысханан сыһыан, бэйэни билии, харчы, доруобуйа. Бүгүн ол иһин доруобуйаҕа болҕомто ууран олоробун. Ааспыкка харчы туһунан буолбута. Аныгыскыга сыһыан буолуо, бэйэҕэ болҕомто буолуоҕа. Биир түмсүү оҥоруоххун сөп буоллаҕа оннук. Аһа, режим баар, суох режим баар. Дисциплина төһө баарый? Дисциплина. Төһө дисциплинэлээххиний? Салҕыы үөрэх барыта эбии дьарыктаах, ол аата теория эрэ буолбатах, барыта практика, ырытыылаах, ону таһынан сорудахтардаах, дьиэтээҕи үлэлэрдээх сорудахтары биэриэҕим. Маны гын, маны гын диэммин. Уонна ити эппитим курдук оһоруулар бааллар. Киһи кутун оһорор дьарыктар баар буолуохтара, ону таһынан медитациялар, турукка киириилэр баар буолуохтара. Олор көмөлөрүнэн биһиги хомойууттан, буруйданыыттан, кутталтан, кыбыстыыттан босхолонуохпут. Киһи кутун ыраастыыр дьарыктар баар буолуохтара, оһорнуу ньымалара баар буолуохтара. Оо, наһаа буолбута. Аһа, дисциплина мөлтөх. Бу дисциплина суох буолан. Аһа, ситиһиилэр кэлэн испэттэр. Ону таһынан салгыы уонна сааһыланыы сыыйа барар. Маарын эппитим курдук, тугу кими даҕаны тугу даҕаны тоһуппаппыт. Эмискэччи олох туох аты мин буҕаалтарым кэпсиирин этэрин курдук эмискоччи туох даҕаны суох. Барыта сыыйа. Самолет сиртэн сыыйа көтөн үөһэ тахсар. Табардык бэтэрэ курдук өрө күөрэйэн тахсыбаппыт. Эмискоччи сыыйа. Үс ый устата сыыйа барыта. Барыта сааһыламмыт, барыта системалаах. Бу билигин вебинарбын кэпсиирбэр барыта системалаан кэпсиирим курдук үөрэх эмиэ барыта маннык системалаах. Тоҕо-тоҕо диэн биһиги олохпут куйаар сокуона, айылҕа сокуона барыта система. Киһи системаны тутуспат буолан ол иһин кыһалҕаҕа киирэр. Уонна тоҕо барыстааҕай диэн, эн иннигинэ бу үөрэх туһатын аҕыс сүүстэн тахса киһи бэйэтин олоҕор туһаммытынан бигэргэтэр, махтал тылларынан, олохторо тупсубутунан бүгүҥҥү күҥҥэ дылы махтал тылларын ыла олоробун. Күннүүн бииргэ онно эппитим курдук көҕүлүүр онлайн кулуупка букатынныы киирэҕин. Сөп, онно онно босхо киирэҕин. Үөрэммит дьоннор онно босхо ылабын уонна онно дьэ туох баар ити көрсүһүүлэр, ыһыах игин туһунан барыта кэпсэтии онно тахсыаҕа. Ону таһынан куруук кэлин туох баар мин дьарыктарбар, үөрэхтэрбэр бу барытыгар чэпчэтии көрүллэр. Онно бастакынан туох баар чэпчэтиилээх атыы-тутуу барыта онно барар. Сөп уонна онно күннээҕи олоҕум бастакы солуннара эмиэ онно тахсаллар. Искыт кэргэн тахсаары гыннаа бастакытын онно кэпсиэҕэ. Бэйэҥ олоххун бэйэн илиигэр ылаҕын диэммин этэбин. Эрэл үөрэххэ киирдэххинэ, эн бэйэн олоххунан олорор буолаҕын, бэйэн илиигэр ылаҕын. Кимиэхэ эрэ атын киһиэхэ эппиэтинэс сүктэрэ сылдьар буолбатаххын. Дьэ. Аһаа, сыыйа уларыйыы диэн бэрт этии мин наар тосту уларытыахха наар диэччибин, дьэ тосту уларыйар дьоннор уларыйан биэрбэттэр онно. Сыыйа-быйа. Киириэм этэ сыаната төһөнүй, эрэ сыаната төһөнүй, кыбыстыы диэн баар суол доҕор, иһиллэнэбин, сыыйа барыта. Эрэллээх киһи кыбыстыбат. Онтон кыбыстар киһи эрэлэ суох. Ол иһин үөрэҕим аата эрэл диэн. Итини барытын оһорор гына, итини барытын ааһар гына. Дьэ, киһи дьоло эмиэ сыаналаах. Биһиги бу эрэлгэ дьоллоох буоларга үөрэнэбит. Дьол сыаналаах, туох сыаналааҕый дьол диэн? Бэйэҕэ бириэмэ анааһын. Киһи дьолун сыаната, бастатан туран, бириэмэ анааһынтан саҕаланар. Салҕыы сааһыланыыттан, сырдааһынтан, улаатыыттан, өй-санаа өттүнэн улаатыыттан, иһийииттэн, киһи иһийэн бэйэтин кытары истинэр буолууттан саҕаланар. Дьол тапталтан саҕаланар, билииттэн, үөрэхтэн уонна дьол сыаната харчылаах. Биһи бары төрөөбүт күн буоллун, туох буоллун, дьолу-соргуну хайыыбыт дии бэйэ-бэйэбитигэр этэбит бат да. Ол отукабыт сыаната бу мантан тутулуктаах. Ол түмүгэр эйиэхэ туох баар буолуоҕай диэн, олоххо туһалааҕы оҥоруу баар буолуоҕа. Аһаҕас истиҥ сыһыан арыллыаҕа. Ааты-суолу үйэтитии баар буолуоҕа, дьиҥ ытыктабылы билиэҕин, дьиҥ махтал тылларын истиэҕин, чэпчээһин, олох чэпчээһин туругар тиийиэҕин, астыныы туруга кэлиэҕин. Ону таһынан сайдыы, киһи сайдар, ис көҥүлүн арыллар. Көҥүл буолаҕын. Туох баар сэниэ сүр сүүрээннэр арыллыахтара уонна ол түмүгэ дьэ баҕарбыт дьолгун билиэҕин. Мин дьоллоохпун диэн үс ыйынан миэхэ махтана олороргун олох кулгаахпар истэбин, ол баар буолуоҕа. Дьэ Махтанабын астык кэпсэтии инсайт бөҕө буолуо барытын сөбүлэһэ истэбин астык. Аһа. Оннук да, үөрэммит дьоннор бигэргэтин. Мгм. Киирбиккитин кэмсиммиккит Айталина. Манна Айталиналаах олороҕус Слободчукова. Бу сыананы барытын төлөөбүтүн да эн дьол, дьоллоноргор, билигин дьоллоох буоларгар бу сыананы барытын төлөөбүтүн да. Махтал күн тыгыйык бүгүн дьэ инсайт бөҕө киирдэ оннук махтал наһаа үчүгэй. Мин туох баар вебинардарбар олох кыһаллан тураммын бэлэмнэнэбин бириэмэ бөҕөтө ылар бүүс бүтүннүү барыта бэйэм олохпунан аһардыбыт билиилэрим көрүүлэрим. Бу билиини көрүүнү эһиги интернеттэн дуу, кинигэттэн эрэ дуу билиэххит суоҕа. Бу киһи ырытан таһаарар толкуйун үлэтэ. Ону таһынан эмиэ этэбин, мин аҥардас бэйэм ырытан эрэ буолбатах, миэхэ эмиэ кутулла тураллар билиилэр, ол кутулла тураллара. Сороҕор бэйэм соһуйааччым, хантан ламмын эттим диэммин. Ити бар хантан тахсарый диэммин. Дьэ бириэмэбин билбэт буолбуппун өйдөөтүм, дьол бөҕө баар күн аайы махтанабын, бигэ эрэллээхпин. Наһаа итигинэ маны ыйытабын, бу, бу сыананы бардын төлөөбүтүн да. Бэдэр сыаналарбыт. Бу түмүгэ барда кэлбитэ да. Ити, итини бардын төлөөҥҥүт. Дьол сыаналаах, дьол босхо буолбатах. Олоххо уопсайынан босхо диэн суох. Бу билигин вебинары эһиги босхо диэн рекламаҕа суруйбутум, ол иһин киирбиккит буолуо, босхону истээригит. Ол эрээри эһиги билигин манна эһиги бэйэҕит болҕомтоҕутунан, бэйэҕит сэниэҕитинэн, бэйэҕит бириэмэҕитинэн эмиэ төлөһө олороҕут. Оннук батта. Туох барыта төлөбүрдээх. Кыһалҕа була толуктаах. Кыһалҕа тобуктаах туох тобуктааҕый диэн тиийиммэт кырыымчык олох, этиһии, охсуһуу, кыыһырсыы, хаарбах дьиэ-уот, албын доҕоттор, собутыльниктар, буруйдааһын, буруйданыы, өлүү-сүтүү, иэс-күүс, ымсыы, ыарыы, стресс. Эн билигин кыһалҕалаах олорорун отутан эмиэ толуктаах. Эн эмиэ төлөбүрдээх олороҕун. Кыһалҕа бэйэтэ эрэ баар буолбатах. Киирбиппиттэн кэмсиммэтэҕим, эрэлим үрдээбит, оннук барытын төлөөн киирэн үөрэнин, оннук сериаллар бириэмэбин ылбаттар, оннук төлөһөн, оннук бигэ эрэллээхпин, дьол бөҕө баар күн аайы махтанабын. Очень рада, что слушаю вас. Кыһалҕа эмиэ толуктаах. Ол толугун содула түмүгэ буолбакка содул, кыһалҕа диэн содул. Содула тугуй диэн халтайга олоҕу барааһын. Кыһалҕа төрүөтэ буолуу, кыһалҕаны төрөтөөччү буолан хаалаҕын, быһаарааччы буолбакка. Аат-суол барыыта. Оннук батта. Киһи аата-суола баранар. Үчүгэйинэн буолбакка, төттөрү өттүнэн баранар. Соҕотохсуйуу. Кыһалҕа төрүөтэ куруук соҕотохсуйуу. Кэмсинии. Умнуллуу. Былыр үйэ маннык киһи баар диэннэр умнан кэбиһии. Кэхтии уонна ыарыы бу барыта кыһалҕа содуллара. Хайа өттүнэн талаҕыный? Содулу талаҕын дуу, түмүгү дуу? Тоҕо диэн туох барыта сыаналаах. Дьол да сыаналаах, кыһалҕа да тобуктаах. Хайатыгар эн сэниэҕин, бириэмэҕин биэрэҕиний? Сайдыы өттүгэр дуу, кэхтии өттүгэр дуу? Манна кытыы соҥуу олороҕун дуу? Кыыс оҕо буолаҥҥын астына дуоһуйа сылдьаҕын дуу? Дии, дьахтаргын арыйаҥҥын, эр киһигин ылынаҥҥын. Салгыы, дьэрэ, доххарга киирэбит, ханнык тарифтар баалларыгар. Рассрочка баар да, эрэл сыаната хаһыы, эн быдаҕын чахчы таптыыр эбиккин, оннук наһаа астынабын идэбин. Оччо харчыны ааһан сиэн наадата суоҕа атыылаһан халтай ыытыа оннук. Сайдыы сайдыы өттүгэр, сайдыы өттүгэр развитие. Вот. Киһи дьиҥинэ биир сиргэ турбат. Сир шаара аан дойду хаһан даҕаны эмиэ биир сиргэ тохтоон турбатын курдук биир кэм хамсыы сылдьарын курдук. Киһи эмиэ биир сиргэ турбат. Киһи эбэтэр сайдар, эбэтэр кэхтэр. Хоох мин за стабильность дииллэр. Мин олох олох стабильнай буолуон баҕарабын дииллэр. Стабильность диэн суох уларыйыыттан ураты бигэ өйдөбүл олоххо суох. Ону өйдүөххэ наада. Сайдыбат киһи кэхтэр. Дьэ, бастакы тарифпыт эрэлгэ ханныгый диэн. Манна бу уруоктар ааттара сылдьаллар, киһи олоҕор оонньуур оруоллара, таҕастанааччы, быыһааччы, соҥнооччу итини барытын арыйан киэҥник кэпсиибин. Киһи сыанабылын самнарар, көтөр күүстэр туһунан кэпсиибин. Киһи сыанабыла туохха олоҕурарын, төрөппүттэн кэлбит иитии алҕастарын уонна бу иитии алҕастарын эн билэҥҥин салгыы бэйэн оҕолоргор, сиэннэргэр оннук ииппэт гына. Эмиэ быыһааччыны дуу, атаҕастанааччыны дуу, соҥнооччуну дуу иитэн таһаарбат гына. Эрэйдээх, кыһалҕалаах олоххо оҕолорбут олорботторун туһугар. Салгыы таптал, олох, сэниэ, эрэл тирэхтэрин арыйыаҕым. Бигэ тирэхтэнии, ыраастаныы дьарыктара баар буолуохтара. Психосоматика бу бүгүн кэпсээбит ыарыылары өссө кэҥэтэбин кэпсиэҕим. Хом санааны ыытыы турукка киирии баар буолуоҕа, бэйэни ылыныы турукка киирии баар буолуоҕа, уунан ыраастаныы, күрүөлэнии ол аата тугуй диэн киһи бу күрүөлэнэн дьон кытаанах санаатын хайдах онтон күрүөлэнэри, хайдах бэйэни харыстанары, ол ону барытын кэпсиэҕим уонна ыраастаныылары көрдөрүөҕүм. Киһи иһигэр баар сэттэ сирэйин туһунан. Биһиэхэ сэттэ сирэй диэн ааттыыбын, психологияҕа субличность диэн баар. Киһи хас даҕаны кырыылаах этим аарын бэйэбин билиһиннэрэрим курдук. Мин аҥардас уйулҕаһыт эрэ буолбаккабын, хас даҕаны кырыылаахпын. Били туох дииллэрий, Шебай остуоруйа баара диим, «Тысяча и одна ночка», алмаз неограненный диэн да. Ол алмааһы биһиги бу үөрэх устата 18 уруок дьарык устата алмаастан бриллиант оҥорон таһаарабыт. Ким бриллиант буолуон баҕарарый? Бэйэтин ис көҥүлүн холбоон, бэйэтин ис кэрэтин хостуурга. Простите за откровенность, но не стерпела. Айаҕын тииһин наһаа үчүгэй, ону көрөн таҕыстым дии. Махтал. Тииһим даҕаны, айаҕым даҕаны бэйэм киэнэ. Биир даҕаны, чэ биир тиис олордуулаахпын. Миэхэ биир стоматолог киһи тииһим суох эрдэҕинэ быыһааччы буолаахтахпына кэлэн үөрэхтэргэр махтанабын. Наһаа үчүгэй. Оччолорго мин бизнес үөрэхтэрин үөрэтэр этим, харчы туһунан үөрэтэр этим. Хайдах бизнеһи саҕалыыр туһунан ол онно кэлэн Алексей диэн киһи мин эйиэхэ үөрэххэр сылдьыбытыгар махтанан тураммын тиискин босхо оҥоробун диэн тииспин оҥорон биэрбитэ. Алексей истэр дуу көрөр дуу буоллаххына олох махтанабын уоннааҕы атын тиистэрин бэйэм киэннэрим буоллун дии Сөп, оннуттан төрөппүттэрбэр махтанабын, маннык үчүгэй улыбканы миэхэ оҥорбуттарыгар, бэлэхтээбиттэригэр. Киһи иһиммит төрөппүтүттэн ылынар буоллаа дии, тас дьүһүнэ генетикабыт. Салгыы куту хормуон ньымата баар буолуоҕа. Кэми кээмэйин таба туттуу туһунан хайыаҕым, кэпсиэҕим. Бэйэбэр эрэллээхпин диэн турукка киирии бу бэйэбэр эрэллээхпин наһаа популярнай астынаннар тоҕо-тоҕо диэн киһи куруук бэйэтигэр эрэлин үрдэтэ сылдьар тугу эрэ саҥаны киллэрээри гыннаххына тугу эрэ кэпсэтии тугу эрэ кыайбаккын оҥороору гыннаххына олох итини мантра курдук истэҕин уонна ол кэнниттэн олох эрэлин фу таххар. Салгыы сыһыаны тупсарыы туһунан баар буолуоҕа уруок киһи сыһыаны хайдах тупсарарын, хайдах дьиэ кэргэҥҥэ буоллун, аймахха буоллун, үлэҕэ буоллун сыһыаны тупсарар уонна ону таһынан өссө сыһыаны хайдах тупсарарга туох этэ били аҥардас билиини эрэ биэрбэппин мин барыта өссө туохтарын практическай өттүн биэрэбин ол аата манна суругун бичигин кэпсэтэр тылларгытыгар тиийэ маннык тыллан маннык хаҥараҕын диэн тылыгар өһүгэр тиийэ барытын биэрэбин. Сөп. Салгыы киһи сайдар суолун ыйан биэриэҕим, киһи хайдах сайдарын, киһи олоҕун устата тугу-тугу, ханнык этаптары ааһарын, бэйэни таптааһын туһунан, эрэл тирэхтэрэ, тыл күүһүн туһунан бу дьарыктар, үөрэхтэр барыта баар буолуохтара. Эрэлгэ Иккис тариф, эрэл хайысха диэн баар буолуоҕа. Иккис тариф бу манна буоллаҕына ити үөрэхтэртэн ураты өссө эбии бэйэни билии үс ньыманы биэриэҕим. Икки дьарык баар буолуоҕа, биир турукка киирии баар буолуо бэйэни билиигэ. Харчы туһунан иэстэн тахсан дохуоккун үрдэт диэн вебинар, дьарык турукка киирии баар буолуоҕа. Бу вебинар дьарык вебинар буолуоҕа олох бу кэнниттэн сонно тута киһи үбэ-харчыта 2-3 бүк төгүл үрдүүр. Салгыы сыһыан туһунан. Манна оҕону иитиигэ өссө болҕомто ууруоҕум, дьиэ кэргэн иһигэр сыһыан туһунан, үлэҕэ уонна сыһыан туһунан икки үөрэх, икки дьарык турукка киирии баар буолуоҕа. Тоҕо турукка киириилэр баалларый? Тоҕо диэн биһиги санаабыт, биһи куппут турукка киириилэринэн эрэ арыллар кыахтаах. Биһиги воображениебыт өйбүтүнээҕэр быдан күүстээх. Ол иһин турукка киирэммит биһиги воображениебытын оҥорон көрөрбүтүн ону күүһүрдүөхпүт. Уонна ол көмөтүнэн бэйэбитигэр дьолу-соргуну тардан ылыахпыт. Салгыы доруобуйа. Доруобуйа туһунан икки үөрэх баар буолуоҕа, икки дьарык баар буолуоҕа, ону таһынан турукка киирии баар буолуоҕа. Мин босхоҕо манныгы биэрэр буоллахпына санаан көрүҥ, хаччалаахха тугу биэриэхпиний? Ону санаан. Астык кэпсэтии буолла, махтал. Дьэ, тем более сөпкө өйдөөн көрбүппүт. Маннык истиҥник кэпсии, үөрэтэ сырыт элбэх киһиэхэ көмө буоларын буолуо барыта олус истиҥ махтал вебинарга. Оннук. Уонна хаамай үчүгэй диэн өссө бу эрэл үөрэххэ биһиги прямой эфирдарынан игин доктору оҥоробун, күрэхтэһиилэри оҥоробун, викториналары оҥоробун, төһө билиини хайааһын ол онно дьэ дьиҥ чахчы билсиэхпин. Бу телефон нөҥүө аат уонна телефон нүөмэрэ эрэ буолбакка эрэ дьиҥ чахчы билсиэхпит. Ону таһынан үһүс тариф баар. Эрэл тус диэн үөрэх барыта манна киирэр. Ону таһынан ити хайысхалаах эмиэ киирэр. Эрэл эмиэ киирэр. Ону таһынан өссө күнү-дьылы аттарыы диэн дьарык бэлэх буолуоҕа. Уонна түөрт тус үлэ баар буолуоҕа. Бу маннык миигин кытары видеозвоногунан олорон түөрт түөрт тус үлэлиэхпит. Уонна ону таһынан сайын тиийэммин ыһыах буолбакка эрэ лааҕыр өссө баар буолуоҕа. Ыһыах диэн бэйэбит тэрийиэхпит. Онтон лааҕырга буоллаҕына эмиэ үптээх-харчылаах быйыл оҥорбут лааҕырым туһунан киирэн соцсетьтэрбэр эмиэ көрөөрүн. Иккис сылын оҥордум, эһиил үһүс сылын оҥоруоҕум. Сайыҥҥы лааҕырга 30% чэпчэтии баар буолуоҕа. Ону таһынан Балига путевка оонньонор. Эрэл туска киирбит дьоҥҥо манна сонно тута этэбит, эрэл туска үс эрэ миэстэ хаалла. 15 киһини ылабын, 12 киһи киирбитэ, үс эрэ миэстэ хаалла. Ким успейдаабыт билигин эрэл туска тус үлэлээххэ киириэн баҕалаах. Сибилигин суруйа оҕус, эрэл тус ылабын диэки. Эрэл хайыска үчүгэй эбит, оннук эрэл хайыска үчүгэй. Үс эрэ миэстэ хаалла бу. Аха. Уонна Төрдүс тарифпыт эрэл вип тариф. Манна үөрэх барыта киирэр. Ону таһынан түөрт тус үлэ буолбакка эрэ 12 тус үлэ. Ол аата нэдиэлэ аайы үс ый устата үлэлэһэбит. Санаан көрүҥ. Төһөлөөх элбэх үлэни оҥоруохпутуй? Туох баар кыһалҕаҕын барытын, ону барытын ыраастыахпыт, куккутун, баастарын эчэйиилэрин барытын эмтиэхпит. Уонна сайыҥҥы лааҕырга бүө барыан чэпчэтии манна биир эрэ миэстэ хаалла. Уонна бу манна кыттыбыт дьоннор путевкаҕа, Балига путевка оонньонор. Уопсайа Балига путевка 19 киһи иһигэр оонньонуоҕут. Эрэл бүккэ мин түөрт эрэ киһини ылабын. Үс киһи киирбитэ, биир эрэ киһи миэстэтэ хаалла билигин. Ким манна кэлэр, биир диэҥҥин суруй. Ол эрээри манна санатыахпын баҕарабын, мин биирка киһини барытын суруйтарбыт киһини ылабын буолбатах, собеседование кэнниттэн ылабын. Ол аата кэпсэтии кэнниттэн бэйэм биир диэбит дьоҥҥо эрийэммин тахсаммын эйигин кытары тус олорон телефонунан кэпсэтэн бараммын онтон биирдэ быһаарынан сөп випка ылабын дуһуохту диэммин аха туска киирбит дьоҥҥо уонна випка киирбит дьоҥҥо Балига путевка оонньонор Бали путевката мин бэйэм билигин Индонезияҕа олоробун Балига олоробун Бу маннык кэрэ сиргэ Техаска көрөргүт курдук манна путевка оонньотуоҕум 19 киһи иһигэр эрэ туга баата туга быдан үрдүк да ким Балига кэлиэн баҕарарый Эрэл тус ылабын, эрэл хайысха үчүгэй эбит, эрэл хайысха, эрэл тус. Дьэ. Ким Балига кэлиэн баҕарарый? Бали сыаната бу билигин кэлэн барбыттара ааспыкка 265 тыһыынча. Билигин санаан кэбиһин, эрэл тус эбэтэр эрэл биир диирдэххинэ ол сыанатын бүүс-бүтүннүү путевканан Ылаҕын өссө эбии сайыҥҥы лааҕырга бүөһүн бырыһыан чэпчэтиинэн ылаҕын, өссө олоҕун бүүс-бүтүннүү барыта сайдар, барыстаах эн эрэ буолаҕын. Бу манна хайаабыт киһи 265 тыһыынча өссө кэлэрин саҕана быһаарыахпыт, онно сыана иһин биир доллар араас уларыйа турар, төһө буоларын билбэппит, но примерно этэмсэ 300 тыһыынча курдугу анаан көр, ол оннук билииһи, путевканы Өссө аҥардас путевка эрэ буолбатах, манна кэлэҥҥин миигин кытары көрсөҥҥүн, миигин кытары өссө кэпсэтиэн, үлэлэһиэн, онно-манна сылдьыахпыт, кэритиэҕим, көрдөрүөҕүм, бүүс-бүтүннүү туох этэй, олох туох курдук ытыһым үрдүгэр илдьэ сылдьыаҕын да илэ олороммут атах тэпсэн олорон кэпсэтиэхпит. Дьэ Сөп. Онтон хайысхаҕа киирбиттэргэ, хайысхаҕа киирбиттэргэ эбэтэр эрэлгэ киирбиттэргэ манна тус көрсүһүү тус дьарыга суох. Ол иһин манна оонньонуоҕа тус консультация. Эмиэ син биир лотереялаах, тохтоох оонньуулаах буолуоҕа эрэл хайысхаҕа уонна бу эрэлгэ киирбит дьон иһигэр эмиэ тус син биир баар буолуоҕа, оонньонуоҕа. Ону таһынан өссө хас четверг аайы викториналар баар буолуохтара. Викторина ааспыт уруок түмүгүнэн уонна понедельникка мин уруок арыйабын, вторникка үөрэнэҕин, дьиэтээҕи үлэҕин оҥороҕун, сорудаххын оҥороҕун, средааҕы ыйытыыларга эппиэттиибин, туох өйдөммөтөҕөр ону ыйытыыларга эппиэттиибин, четвергэ төһө өйдөөбүккүн викторина оҥоробут. Викторина түмүгүнэн 2 нэдиэлэ кыайыылаахтары эбэтэр 3 нэдиэлэ кыайыылаахтары итини барытын эмиэ быһаарыаҕым. Тус консультацияны ылабын. Төһө үчүгэй? Ол аата һин биир эн эрэл, эрэл хайысхаҕа да киирдэххинэ, былырыыҥҥы эрэл алтастарга Анастасия диэн олох былааһы ылбыта. Кини олох үчүгэйдик үөрэнэн аж үс консультацияны сүүйбүтэ. Буор босхо үс консультацияны сүүйбүтэ. Пока харчым кэлэр 23 числа түһэр ээ. Ааһа ити туһунан билигин этиэҕим, хаһааҥҥы төлөһүөххэ сөбүй? Дьэ, балаҕан ыйын 30 күнүгэр диэри. Балаҕан ыйын 30 күнүгэр диэри толору төлөөбүт дьоҥҥо сыана 50% чэпчиир. Ол аата баан даҕаны мин да иэс биэриитэ өлүүлээн-чаастаан төлөөһүнэ суох Мөлүүк барытын ууран биэрбит дьоҥҥо, ол аата полностью сумманы бэйэҥ хаччыгынан ууран биэрбит, оннук төлөспүт, бэйэҥ карточкаҕынан төлөспүт дьоҥҥо 50% чэпчэтии балаҕан ыйын 30 күнүгэр дылы баар. Өйдөнөр? Онтон бүгүн сатаан барытын мөлүк ууран биэрбэппин диир дьоҥҥо, сатаан барытын толору ууран биэрбэт дьоҥҥо бүгүн 12 чааска дылы, билигин хас хаалла бириэмэтэ, чаас курдук хаалла дии, диэри билигин ылабын диэн кнопканы баһаалыста таһаар эрэ, Арина. Ылабын диэн кнопканы таһаар. 5000 солкуобай төлөөн, 50% сыананы тоҥоруоххун сөп заморозили гынабыт, тохтотон кэбиһэбит уонна эн хаһан баҕарар балаҕан ыйын 30 күнүгэр дылы, эмиэ балаҕан ыйын 30 күнүгэр дылы, бу ый бүтүөр дылы баан дуу, бэйэм иэспинэн дуу, бэйэм внутренняй рассрочкабынан дуу, эбэтэр баан рассрочкатынан дуу ылаҥҥын 50% төлөһүөххүн сөп. Ол эрээри бу 5000 солкуобай харчы төннүбэт, депозит буолан хаалан хаалар уонна кини умайан хаалбат атын өҥөбөр тутуоххун сөп. Сатаан төлөспөт түгэҥҥэр эбэтэр үөрэнэ киирбэт эбиппин диир түгэҥҥэр эн медитацияны ылыаххын сөп эбэтэр атын үөрэҕи миэхэ хас даҕаны үөрэхтэр вебинардар бааллар, ол олору ылаҥҥын туһаныаххын сөп. Өйдөнөр? Дьэ сыаналарбытыгар онно киирэбит. Аха. 5000-ны ыытабын, ити ыытабын диэччилэр ылабын диэни баттаан сөп. Бааща өйдөөбөтүм диэн. Бааща өйдөөбөтүм диэбиттэр. Көмөлөһөөччүм нүөмэрин суруйун эрэ. Киниэхэ эрийэн тахсан кини барытын быһааран биэриэҕэ. Сыаналары билигин көрдөрүөҕүм, быһаарыаҕым. Өссө быһаарабын. Бүгүн 12-гэ дылы 5000 солкуобай төлөөн, 50% чэпчэтиини тоҥоруоххун сөп. Бу түгэҥҥэ эн банк эбэтэр мин рассрочкабынан туһаныаххын сөп. Онтон. Рассрочканан туһаммаккабын эрэ бүүс-бүтүннүү мөлүү куурабын диир буоллаххына, балаҕан ыйын 30 күнүгэр дылы 5 тыһыынчаны хайабаккаҕын эрэ, бүгүн төлөөбөккөҕүн эрэ мөлүү кууруоххун сөп, тоҕуру төлүөххүн сөп. Онтон оннук уурар хаччым суох диэтэххинэ, 5000 солкуобайы бүгүн төлөөҥҥүн 12 дылы заморозить гынаҕын. Өйдөнөр? Ааспыкка төлөөн, үс ый төлүүбүн төлөөбүтүм ээ. Оннук ааспыкка төлөөбүттэр, ааспыкка эрэлгэ киирбиттэр, заморозигынан киирбиттэр иккистээн төлөөбөн. Уже заморозик гыммытын уонна балаҕан ыйын 30 күнүгэр дылы санатабын. Балаҕан ыйын 30 күнүгэр дылы бүүс бүтүннүү төлөһөн киирэбит. Үөрэх саҕаланыан иннинэ. Үөрэх алтынньы маҥнайгы күнүттэн саҕаланар. Октябрь маҥнайгытыттан саҕаланар. Гидкурс диэн сыһыары нөҥүө барар. Тариф эрэл сыаната. Бастакы тарифпыт сыаната 60 тыһыынча, ол ону 50% чэпчэтиилээх 30 тыһыынчаҕа киирэн үөрэнэҕин. 30 тыһыынча диэн аата үс ыйга түҥэттэхпитинэ ыйга 10 тыһыынча солкуобай, күнүнэн ылан аахтахха 10 тыһыынчаҥ хаһый? Үс мөһөх буолар да? Аҕыйах мөһөх. Дии. Ол отукаҕын бүүс бүтүннүү барытын билигин маарыын эппитим курдук туоххун этэй? Эмкэ төһөлөөх элбэх барыаҕай? Холобура мин 30 тыһыынчаны түҥэтэбин, ой, калькуляциялыыбын, 30 тыһыынчаны түҥэтэбин, калькуляторым сыыһа барбыт түҥэтэбин, ортотунан 90 күҥҥэ. Күҥҥэ үс мөһө 33 сокуобай. Үс мөһө 33 сокуобай диэн тугуй күҥҥэ? Эйиэхэ. Сөп. Бу саҥа киирбиттэр бу бүгүн төлүүллэр. Оннук ааспыкка эн заморозить гыммыт буоллаххына билигин уже төлөһүөххүн сөп. Сайт нөҥүө эбэтэр мин бэйэм иэс биэрэрим нөҥүө. Салгыы тариф эрэл хайысха сыаната 152 тыһыынча, ону бүгүн ити чэпчэтиилээх 76 тыһыынча. Сөп. Билигин эмиэ санаан көр. 76-ны 90 күҥҥэ күннээҕитэ аҕыс мөһөх 44 солкуобай буолар. Эмкэ төһөнү барыыгыный? Ону таһынан өссө санаан көр ити проездкын арааскын барытын ол ону төһөнү барыаххыный, бу сүгэһэрдэргин төһө сүгэһэрдиэххиний? Уонна өссө этэбин эрэл хайысхаҕа киирбиттэр үс ый үөрэнэн баран, өссө үс ый салгыы дьарыктанарга эһиэхэ аһаҕас буолар. Эрэлгэ киирбиттэргэ үс ыйынан бүтэр, үс ый үөрэх эрэ, онон бүтэр. Онтон эрэл хайысхаҕа киирбиттэргэ үс ый үөрэнэҕит, ону таһынан өссө үс ый уһатыылаах буолар. Салҕыы эрэл тус сыаната 196 тыһыынча чэпчэтиитэ суох бу алтынньыттан оннук буолуоҕа. Онтон билигин 98 тыһыынчаҕа киириэххин сөп. Үс эрэ киһини ылабын диэтим. Уонна эрэл туска киирбиттэр киэннэрэ үс ый үөрэнии уонна 6 ый сыл аҥара бүүс бүтүннүү бу билиини барытын туһанар кыахтаахпын. Ону таһынан ньымалары, оһорунар ньымалары, куту оһорор ньымалары барытын туттар кыахтаахпын. Хайдаҕый 6 ыйы быһа, ол аата уопсайа өссө 6 ый быһа, уопсайа 9 ый буолар. 9 ыйы быһа туттаргар ол аата 98-ы мин 9 ыйга түҥэтиим. 9 ыйым диэн хаһый ортотунан отуттуу күнүнэн ыллахпына 270 күн дии. Дьэ икки-үс күнү хайахха наһаа күн аайы дьарыктаммаккын. Икки-үс күҥҥэ хайатахпына күҥҥэ түөрт мөһөх тоҕуһун. Түөрт мөһөх тоҕуһун буолар. Хайдах ырысыахпыт сыаналары. Салҕыы VIP тариф сыаната манна биир эрэ киһини ылабын. 340 тыһыынча чэпчэтиилээх. Манна өлүүлээн төлөөһүн баар. Өлүүлээн төлөөһүн баар. Ол эрэн манна мин бэйэм иэс киллэрбэппин, манна банк нөҥүө киирэҕит. Бу атын тарифтарга барытыгар ким сатаан банк нөҥүө ылбатах, рассрочка ылбатах мин бэйэм иэспэр киирэр кыахтааххыт, договор түһэрсэбит, ол эрээри онно первоначальный взностаах буолар. Мин бэйэм биэрэрбэр первоначальный взностаах буолар, онтон банк нөҥүө буоллаҕына первоначальный взноһа суох. Бастакы ууран биэрэр харчыта суох киирэҕин. Бааннар нөҥүө буоллаҕына, онтон бэйэм киинигэр бастакы ууран биэрэр харчылаах буолар. Ол иһин араас варианнары барытын толкуйдаабын. Куйгурга информацияны барытын ыытыаҕым. Салҕыы сыаналара маннык. Сөп. Салҕыы барабыт. Бүгүн биэҕин бырыһыан билигин Ютубунан көрөөччүлэргэ этэбин. Ютубунан көрөөччүлэргэ этэбин, вебинарга сылдьыбатахтар, куоттарбыттар, аныгыскы эбэтэр вебинар кэмигэр сатаан эмиэ успейдаан киирбэттэр. 30% чэпчэтиилээх эбэтэр октябрь ыйга көрөөччүлэргэ, алтынньы ыйга көрөөччүлэргэ этэбин. Денпасар диэн кодовое слово суруйаҥҥын сайтпар ол тылы суруйаҥҥын 30% чэпчэтиилээх өллөөн иэс киириэххин сөп диэн. Ким успейдаан эбэтэр бу 12 чааска дылы 5 тыһыынчаны ыытан тоҥорботох киһиэхэ манна өлүүлээн төлүүргэ Тинькофф, Сбербанк уонна Всегда да диэн приложение бааннар кииннэринэн туһанан Home Credit, МТС банк, өссө ханна эрэ атын бааннар бааллар, Альфа диэн баар быһалааты. Ол олор бааннарын нөҥүө киириэххэ сөп, үөрэххэ. Билигин үөрэнэҕин, онтон төлөбүрүн кэлин тайыы. Өссө үөрэнэҕин эрэ буолбатах, дьарыктанаҕын, оһорунаҕын бүүс-бүтүннүү барытыгар онно мин гарантиялыыбын. Бу үөрэх эн олоххун чахчы уларытар, тупсарар диэммин. Ону таһынан эрэл үөрэх ити санатабын бүтэһигин аһа мин кыттыылаах диэххэ манна. Мин кыттыылаах бүтэһигин ыытыллар. Бэйэм үлэлэһэрбэр мин аҥардас уйулҕаһыт эрэ диэн уйулҕаһыт диэн өйдөбүлэ киэҥ диэн мин этэбин сөп бу манна аҥардас психолог эрэ диэн буолбакка психолог диэн уйулҕа туһунан үөрэҕи тарҕатааччы буоллаа дьэ мин була эмтээччибин өссө только ты психотерапевт дэммэппин тоҕо диэн психотерапевт диэн медицинскэй үөрэхтээх дьон мин медицинскэй үөрэҕим суох ол эрээри бу маннык ньымалары барытын туттабын сахалыы бэйэм эттэтиини ааспыт киһибин айылҕалаахпын. Ол отукабынан туһанаммын билигин бу бүтэһигэр өссө дьарык оҥоруохпут иннинэ бүтэһигэр этэбин бүгүн тахсыахтаах этэ эфирга чэ тиийдэхпинэ этиэҕим бүтэһигэр дьону кытта илэ кэпсэтэрбин бэйэм сөбүлүүбүн ол иһин элбэх киһилиин тус билсэн атах тэпсэ олорон кэпсэтэрбин баҕарабын ол иһин ити оннуга хайаан ити лааҕыр игин тэрийэбин илэ көрсүһүүлээҕи бу маннык онлайн буолары наһаа бэйэм эмиэ оттон хайыыбын сылайабын Hep туох курдук дии иһин биир экраны биир точканы көрөн баран олоробун быт онтон дьону кытары кэпсэтэ олорор наһаа үчүгэй маннык суруйа олорорго тигин ый аайы төлүүбүт доо курс ый аайы төлүөххэ сөп тоҥоробун диэни баттыыбын дуо эбэтэр эрэ диэни бүүс-бүтүннүү билигин мөлүк ууран биэриэххин сөп бүөһүн бырыһыан оччоҕуна чэпчэтиилээх буолар онтон тоҥоробун диэни баттаатаххына баттыаххын сөп онно толкуйданан баран хайа өттүн таларгын хайысхалааҕы эрэли туһу таларгын толкуйданыаххын сөп ылабын диэни баттыыбыт Салгыы болҕомтобун манна үлэлиирбэр туһаайым, ол аата манна диэн манна Балига, Индонезияҕа үлэлиирбэр туһаайабын. Үүнэбин, сайдабын, саҥаны билэбин уонна манна ити туоҕа чып кистэлэҥинэн этэбин. Россияттан хачча таһаарар бу ылабын диэн баттаатахха Российскай бааҥҥа түһэр. Мин ИП-бын, урбаанньыкпын, индивидуальный предпринимательбын, инньэ гынан государствоҕа нолуок төлүүбүн барытын отчуоттуубун. Манна хэрэтиэхпин баҕарабын. Ааспыкка манна мошенниктар кэлэ сылдьыбыттара, бэйэлэрин туохтарыгар, телефоннарыгар мобильнай бааҥҥа ыыттара сатаабыттара хаччыны күн тыгый көмөлөһөөччүтэбин диэн өссө эр киһи Илья Петрович диэн быһалаах этэ. Мин эр киһи көмөлөһөөччүм суох. Мин үс кыргыттардаахпын. Бэйэм кылааһынньыссаларым көмөлөһөөччүлэрим. Ону таһынан мин барытын ити сайт нөҥүө үлэлиибин. Тоҕо сайт нөҥүө үлэлиибин? Тоҕо диэн барыта налоговайга, государствоҕа отчет бара турар. Налог төлүүбүн. Дии. Ол иһин салгыы сайдаммын мин манна бу билигин Индонезияҕа атын дойдуга кыстыы олорор буолабын. Букатынны көспөтөҕүм. Букатыннык өспөтөҕүм, мин кыстыы кэлэн олоробун, оннук туохтаахпын бэйэм үөрүйэхтээхпин. Элбэх сиргэ кыстаабытым Болгарияҕа, Турцияҕа, Сочига, Кореяҕа сылдьыбытым. Инньэ гынан оннук кыстыы кыһынын сылаас сиргэ баран кыстыыр оннук үөрүйэхтээх буоламмын, аны таһынан өссө салгыы сайдаммын билигин Индонезияҕа мин фирмаранан эрэбин. Манна инвестиционнай фирма арынан эрэбин уонна ол өттүгэр болҕомтобун, бириэмэбин туһаайаарыбын, салгыы сайдаарыбын, салгыы саҥаны билээрибин, олоххо киллэрээрибин, атын таһымнаах олоҕу олороорубун уонна долларынан үлэлээрибин, болҕомтобун атыҥҥа туһаайыаҕым. Сөп. Бу эрэлгэ буолбатах, инньэ гынан ол иһин этэбин, бу эрэл бэйэм кыттыылаах бүтэһигин буолар диэммин. Ол иһин успейдаан бэйэм ыытарбар. Олус киһи бириэмэтэ манна барар, элбэҕи уһулабын, монтажтыыбын, талабын, бэлэмнэнэбин, суруйабын, бу эфири оҥорооругар уонна техническэй элбэх билиини эрэйэр. Ити сайт билиитэ, ити туох юридическай да өттүнэн буолун, туох барыта өттүнэн бүүс бүтүннүүтүн барытын бэйэм оҥорон, таҥан олоробун, таһаара олоробун. Инньэ гынан сүрдээх элбэх киһи бириэмэтэ барар. Манна инньэ гынан дьиҥ олоххо хамсаныым сүрдээх аҕыйах. Бу билигин бу кэпсии олорор кэмнэринэ уолбун кытары кэпсэппэккэ кини бэйэтигэр эмиэ олорор, эмиэ оҕо болҕомтону наһаа ирдиир. Инньэ гынан кини эмиэ бэйэтэ болҕомто ирдиир буолан ыарыы өссө биир төрүөтэ итиннэ сылдьар. Киһи ситэ болҕомтону ылбат буоллаҕына оҕо ити маарын ким эрэ ыйыппыт этэ кыра оҕо тоҕо ыалдьарый игин диэн оҕо болҕомтону ылбатаҕына онно ыалдьар. Ити биир төрүөтэ, иккис төрүөтэ буолар бэйэтэ оннук кармалаах оҕо эмиэ төрүөн сөп. Эп ааспыт олох диэн уйу уопсайынан кут кут диэн биир бу эрэ олоҕунан бүппэт кут өлбөт кут эргийэн үөрэнэ сыһаларын алҕастарын үөрэтэ тиийэн кэлэр диэн сөп. Ол иһин билигин үгүс күнүм компьютерга, телефоҥҥа барар. Дьиҥ хамсанарым сүрдээх аҕыйах, онно мин бэйэм киириилээх тахсыылаах хамсаныылаах киһи ол иһин хамсанарбын талыахпын баҕарабын. Улахан киһи талар хайата ордугун. Салҕыы бу уйулҕа үөрэҕэ миэхэ бүтүн курдук 100 тахса киһи үөрэннэ, үс сыл устата эдэр дьарык үөрэҕэр ааспыт дьон махталгыт миэхэ олох күн-түүн аайы кэлэр, ааҕабын, мунньабын, кэлин билбэтим баҕар кинигэ буолан тахсара дуу, буолуо дуу. Наһаа үчүгэй маннык аҥардас бу айылаах элбэх киһиэхэ бу билиибин-көрүүбүн туһалыы сылдьарбыттан уонна онно бэйэм кыһалҕалары ааспыппын уонна айыыларбар наһаа махтанабын. Бу билиини-көрүүнү миэхэ биэрэннэр уонна билигин ол оннук тарҕатааччы киһи оруолугар тиксибиппэр тоҕо диэн киһи бэйэтэ талбат, айыылар талаллар, айыылар бу маннык миэхэ дьоҕуру биэрбиттэригэр мин махтанабын, этэргэ дылы кырдьык аһыыр аспын, таҥнар таҥаспын маннык булуна сылдьарбар. Эрэлгэ киирэбин балаҕан ыйын күнүгэр 30 тыһыынча төлүүбүн диэн өйдөөтүм сөп дуо? Оннук 30 күнүгэр дылы төлүүгүн диэн. Улахан улахан махталларын бэрт сүбэ иһиттим, оннук оҕор бириэмэ үөрэккэ биһигини кытта олоруоҕун, өрөҥкө киириэм, үс ыйга үллэрэн төлүөххэ сөп дуо? Үс ыйга үллэрэн төлүөххэ сөп. Өссө үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри махтал. Бу манна суруйалларын курдук холобура эмискэ байҕайы тирэҕэ суох буолан хаалар эбиккин, аҕата өлбүтүгэр күннүүн индивидуальнай консультацияны ылан баран дьэ бэттэх кэллим, киһи ытыы-соҥуу сылдьаҥҥын куһаҕаны барытын тарда турар эбиккин. Үчүгэйи эрэ санаан ыраланан күн сүбэлэрин ылынан олорут толорон билигин дьэ бэйэбэр түстүм орун оннугар турда диэн. Маны салгыы ылаҥҥа даҕыаххытын сөп туохха записка эбэтэр скриншоттааҥҥыт дии. Үтүө сарсыарданан сааһыланарга үчүгэй үөрэх, эмоция таһаарыыта игин киһиэхэ олох наадалаах. Биир бэйэм урут эмоциябын кыайан таһаарбакка ыарыыга ылларбытым диэн. Билигин бу истэ таарыйа ылабын диэни баттааҥҥыт үөрэххэ киирэ туруоххутун сөп. Үтүө киэһэнэн сөрү-сөпкө киирбиппиттэн олох кэмсиммэппин, кэнники үлэ түбүгэ элбээн сыттым эрэ утуйабын, арба бастакы медитация кэнниттэн наһаа үчүгэйдик кытаанахтык утуйар буолбуппун, и плюс сиһим көһүйбэт буолбут диэн эмискэ биир күн өйдөнө биэрдим диэн. Миигин кытары WhatsApp-ка саҥа билсэр дьоҥҥо мин өссө YouTube ссылкаларын ыытыаҕым. Миэхэ үөрэммит дьоннор видеолара бэйэлэрэ сирэйдэринэн, ааттарынан-суолларынан тахсан тугу кытары үлэлэспиттэрин, тугу кыайбыттарын барытын үллэстибит видеолары сүрдээх элбэхтэр. Олору эмиэ көрөөрүн, истээрин, ол дьон ааттара-суоллара, дойдулара барыта сурулла сылдьар. Сахалар аҕыйахпыт дьоҥҥутуттан ыйыталаһан кырдьык дуо диэни ол дьоҥҥо даҕаны тахсыаххытын сөп ким саарбаҕалыы олорор буоллаҕына диэн этэбин ити. Ол иһин бу таһаарабын махтал тылларын үгүс киһи билэн итэҕэйдин, ылыннын диэн сөп. Бөөлүүн биир аҥарга ытым үрэн уһуктан кэлэн телефоммун арыйан медитация запиһын иһиттим. Истэ сытан хараҕым уута тохтоло суох кэллэ. Бэҕэһээ паахабайым тааһым уҥуоҕа дэлби ыалдьыбыт этэ, бүгүн сарсыарда онтум быдан аматыйбыт. Туран сэрээккэлээтим, игин ханнык эрэ булуохтан босхоломмуппун, хом санаам сорҕото өһүллүбүт диэн санааҕа кэллим, махтал диэн. Оннук блоктар арылланнар, блоктар уһулланнар киһи этэ-сиинэ босхолонор, чэпчиир. Итини хайдах даҕаны киһи зарядкалаан даҕаны дуу, укуол көмөтүнэн дуу, эм көмөтүнэн дуу сатаан ситиспэт. Билигин санаан көрөн ити мин урукку хаартыскаларбын хайдах даҕаны киһи туохтанан этэй? Ити балыһа туһугар сытан эрэ, койкатыгар сытан эрэ итинник уларыйбат диэн. Ол иһин балыһа эмтээбэт. Балыһа содулларын сотор. Балыһа чэпчэтэр, балыһа билиҥҥи медицина, билиҥҥи ити туох этэй классическай медицина чэпчэтэр киһини. Симптомнарын суох оҥорор. Симптомнарын суох оҥорор. Ол эрэн эмтээбэт. Бүтүннүү суох оҥорон кэбиспэт. Бүтүннүү суох оҥорон кэбиһэр киһи уйулҕатын эрэ кытары үлэлэһэн. Киһи кутун эрэ кытары үлэлэһэн. Онтон бу эрэл үөрэҕи ылбаккабын эрэ бүүс-бүтүннүү бу улуустарынан сылдьан дьарыктарбар, консультацияларбар, тус консультацияларга үөрэхтэрбэр сылдьыбыт дьон ахсаана номнуо үс аҥаар тыһыынчаттан таҕыста. Бу туох баар лааҕырдарбын иһин барытын ааҕан тураммын ааспыкка бүүс-бүтүннүү барытын телефоннарбыт нүөмэрдэринэн кыргыттарым миэхэ сааһылаан билбиттэрэ, ол онно көрөммүн соһуйбутум аҕай. Сөхпүтүм кырдьык даҕаны бу үс сыл иһигэр сүрдээх улахан үлэни ыыппыт эбиппин диэн. Дьэ уонна төрдүс стадиялаах ыраах ыарыылаах ыарыыны аһарыммыт киһи санаата дьиҥинэ кини бүгүн бастатан туран сөбүлэспитэ эфиргэ тахсарга онтон толкуйданан баран бүгүн дьоммор эппиппэр киэҥ эйгэҕэ тахсартан харыстыыбыт диэтилэр. Бэйэм эмиэ арыый эрдэ дуу дии санаатым эйигин өйдүө диэн эрэнэбин кэлин билэн буоллахпына бу темаҕа үлэлэһиэхпин сөп диэн. Бу бэйэм эрэлгэ хайдах аккаастыырга үөрэппитим курдук ол ньыманы туттан бэйэбэр аккаастаабыта киһини өһүргэппэккэ, киһини хомоппокко эрэ аккаастыыры сатыырга үөрэнэн. Бу барыта эмиэ ньыматтан, үөрэхтэн, билииттэн кэлэр. Татьяна баҕар билигин баарым буолуо, истэ олорорум буолуо. Бүүс-бүтүннүү бу туоххун ылынабын, этиигин ылынабын. Хас биирдии киһи бэйэтэ быһаарыныы ылынар кыахтаах. Ону таһынан манна өссө ыйытааччылар, бу секта дуо диэн ыйытааччылар, сектант курдук буолбуппут диэн, сектаттан уратыта диэн, уйулҕа билиитэ диэн уратыта диэн тугуй диэн хас биирдии киһи бэйэтэ быһаарынар кыахтаах. Онтон секта уйулҕа билиититтэн уратыта диэн сектаҕа киһи барыта биир киһи эппитинэн сылдьар. Кини эрэ сөп, кини эрэ күн тыгыйгара сөп, кини эрэ эппитэ сөп, кини эрэ дьарыктара биириинни. Ол секта. Онтон буланы миэнэ оннук буолбатах хас биирдии киһи барыта бэйэтэ тус санаалаах, хас биирдии киһи бэйэтэ тус быһаарыныылаах. Мин ол оннук быһаарыныылары ылынарга, ити тирэхтииргэ билиилэри-көрүүлэри дьарыктары оҥорон оннук ньымаларга үөрэтэбин. Ол аата эдэргэ дылы били балыктыырга, балыктаан аһыырга онно үөрэтэбин. Салгыы дьэ бу Татьяна суруйар киһиэхэ араак диагноһын туруоруу соһумар буолар. Тоҕо мин диэн бастакы ыйытыы тиийэн кэлэр диэн киһи бэйэтин санаабат. Атын дьон туох диэхтэрэй диэн онтон бу мин быыһааччы көрөҕүт дии мааран эппитим курдук быыһааччы бэйэбитин санаабаппыт ол олох сыыһа диэн этэбин эрэл уйулҕа үөрэҕэр вип тарифка киирбитим бу тус консультация наһаа наадалаах туһалаах бу консультацияларга сылдьан манныкка тиийдим диэн саха дьоно наһаа кэпсэтинньэгэ суох кыбыстар бу ыарыыга киһи өссө сабыллан хаалар бастаан мин диэни билии үөрэтии Ким да миигин ыалдьыбыппын билбэтин диигин, күн тойук бастаан бэйэҕин сааһылаан сэниэ өй-санаа өттүнэн өттүнэн диэбитэ, бу мин этим-сииним, мин ыарыыбын миигиттэн атын ким да үтүөрдүбэт, мин бэйэм бэйэбин бас билэбин ыарыы кэпсэтиигэ таһаарар диэн, кэпсэтэн таһаарабыт ыарыыны, тыл күүһүнэн таһаарабыт. Салҕыы бу тыл күүстээҕин ким да билбэт сөп, наһаа тыл күүстээх. Ону билбэккэ били оҕо туругар илдьэн тылын мээнэнэн туттан киһи атын киһиэхэ кутугар баас оҥорорун үгүс төрөппүт өйдөөбөт уонна хайа эрэ атын киһитэ кэлэн эн оҕоҕун ыарыһах оҥорор буолбатах. Эн бэйэн тылы сатаан туттубаккыттан онтон кэнэҕэскигин, кэскилгин алдьата сылдьаҕын, ыарыылаах оҥоро сылдьаҕын. Кэргэҥҥин кытары этиһэр, үлэҕэр этиһии тахсар буоллаҕына эмиэ барыта ити тыл сыыһа туттартан онтон тахсар. Тыл күүһүн сыыһа туттартан. Ону таһынан ити этэллэр тыл сэттээх-сэлээннээх диэн. Ити барыта баар олоххо. Ол ону барытын арыйаммын кэпсиэҕим эрэл үөрэххэ. Дьону кытары алтыһыахха наада. Күн тыгыйыктыын кэпсэтэрбин кэтэһэр этим тоҕо дии саныырым. Кини миэхэ бэйэбин арылларбар суол аспыт эбит. Ис санаабын толору кэпсиирим диэн. Күн тыгыйык сорох дьону кытары хайдах алтыһарбар быһааран, өссө хайдах суруллуохтааҕын суруйан биэрбитэ. Ол туохха да тэҥнэммэт улахан көмө диэн. Манна эттэхпинэ, кырдьыга даҕаны кини үлэтигэр сатаан тыл булсубакка сылдьарын уол отугатын тылын-өһүн барытын суруйан биэрбитим. Ол кэнниттэн билигин салайааччытын кытары кинилэр тыл-тылларын булсан олох чугас истиҥ сыһыаны олохтоотулар. Онтон үчүгэй этэргэ олоххо туох баабылай диэн дии. Онтон сылтаан кини бу үлэтиттэн игин бараары сылдьыбытым. Үлэтиттэн барбата, үчүгэй баайдык оннук салгыы үлэтигэр тахсан үлэлии сылдьар. Манна аһарыммыт киһи диэн ааттыыбын, кыайбыт киһи диэбэппин. Тоҕо-тоҕо диэн биһиги бүүс-бүтүннүү олоҕу барытын бэйэбит нөҥүө аһарынабыт. Дьэ уонна миэхэ билигин уларыйыылар бааллар диэхпин сөп, бэйэбэр эрэллээхпин, бэйэм чувствобун этэбин диэн. Бу иннинэ хатаан бэйэтин чувствотын эппэт этэ. Ол иһин ити ыарыыга ракка тиийэн хаалыы ити. Бэйэтигэр эрэлэ суох бэйэтин сыанабыла наһаа намыһах этэ. Салҕыы холкутуйдум диэн, куруук иһигэр тревога, долгуйуу баара, ыытта, босхо барда. Салҕыы тугу баҕарарбын билэбин диэн. Кини бүөҕүн 5 саастаах. Ол сааһыгар дылы төһө даҕаны ыал ийэтэ, эбээтэ буолан олордор, тугу баҕарарын билбэт этэ. Билигин чопчу тугу баҕарарын барытын билэр буолла. Бу үөрэххэ үөрэнэн хайдах эрэ холкутук аһарынан эрэбин. Күн тыгый үөрэҕэ миэхэ күүс-көмө буолар. Махталым муҥура суох, өссө да үөрэниэм, киирэн үөрэнин, бэйэҕитин билиҥ диэн бэйэтин баҕа санаатын бу вебинарым кыттыылаахтарыгар эһиэхэ тириэрдэр. Инньэ диэн тураммын, дьэрэ дьиэҕэр туһалаах дьарыгы оҥоруоххайын. Сөп. Көхсүбүттэн хара таастар түһүөхчэ буоларын ытаатын кутум ыраастаныыта бараары гынна быһыылаах буот, оннук наһаа үчүгэй. Аһа биэс тыһыынча төлөөрү гынабын, эрэл туска хайдах гынабыный? Ыллабын диэни баттаан, ону баттаатаххына баар буолуо эбэтэр мин көмөлөһөөччүбэр таҕыс, эбэтэр манна нүөмэргин суруй. Рассрочка туһунан испэккэ хааллым. Көмөлөһөөччүм нүөмэрин билигин манна таһаарыаҕым. Скриншоттаан ылаҕыт да бу нүөмэри бу манна суруйааччын 8 924 6 6 4 2 911 сайаапкаҕа манна хаалбар. Суруйан таҕыс. Эбэтэр көмөлөһөөччүлэрим суруйун. Дьэ, уонна инньэ диэн тураммын бүтэһигэр дьиэҕэр туһалаах дьарыгы биэрэбин. Саамай олох түмүгэр дылы тиийбит дьоруойдарга. Дьэ биһи да олоро сатаатыбыт да олох уубун да испэккэ олорор эбиппин. Дьэ, өссө үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри махтал. Динамический пароль диэн хайдаҕый сорох знаки суох дии өйдөөбөтүм. Динамический пароль диэни. Эрэлгэ киириэм. Улахан улахан махтал. Оннукка бириэмэ эргэ бөҕө барар. Аһа. Дьэ, аһа. Сөп. Хата дьэ ууһуохха наада. Ууһуоххайын. Аһа, махтал. Аһа, көрсүөхпүт. Бу эр дьон киирэр олус үчүгэй, Александр. Бу эрэл үөрэххэ ыйытааччылар эр дьоннор эмиэ үөрэнэллэр, бу дьон үөрэнэн, эр дьоннор үөрэнэллэр. Өссө эр дьоннор үөрэнэн баран кэргэттэрин, ойохторун аҕалаллар. Бу нэдиэлэҕэ мин оннук тус консультацияны оҥордум. Эрэл үөрэххэ эмиэ үөрэнэн, эмиэ бирииһи сүүйбүт эр киһи ойоҕун аҕалла. Арахсаары сылдьар этибит диэн. Билигин арааһа арахсар туһунан санааларын тохтоппотторо буолуо. Наһаа үчүгэй баҕа санаа үрдээтэ көрөн олорон чугас киһим курдук ылынным. Улахан махтал. Аһа. Карта ысымы сыытар төгүргэн уонна динамический диир. Ой, итини көмөлөһөөччүлэрим быһаарыахтара, мин итинниги билбэппин. Салгыы искэр тута сылдьар туох баар хааччахтыыр куһаҕан санааларгын барытын кумааҕыга суруй. Билигин баҕар мантан киэһэ суруй, баҕар сарсыарда тураҥҥын суруй. Туох баар куһаҕан манна өйгөр-санааҕар сылдьары барытын бүүс-бүтүннүү ылаҥҥын кумааҕыга суруй. Үөрэҕэ суохпун, акаарыбын, кырдьаҕаспын, идиоткабын, бары чумуолар, сүөһү быһыылаах, барахтарабын быһыылаах игин диэбит курдук өссө туох баар куһаҕан санааларгын, хааччахтыыр санааларгын барытын суруй. Харчы суох, оҕом ыарыһах, бэйэм ыарыһахпын, кэргэним арыгыһыт, туох баар инник куһаҕаны барытын суруй. Олоххор барытын олох санаан кэлэ-кэлэҕин суруй. Уонна дьэ ол суруйа олороҥҥун олох ытааҥҥа, ытаан таһаар. Хаһытыаххын да сөп, хаһытыыр кэмҥэ да дьону соһуппаккына хаһытыырга ньыма баар, туохха хаһытыаххын сөп, сыттыкка. Эбэтэр булаҕына өссө биир ньыма ыраах тыаҕа таххаҥҥын хаһытыаххын сөп. Эбэтэр олох улахан тыас-уус баар сиригэр. Холобура, улахан грузовой массыыналар игин ааһар сирдэригэр онно массыына олохтон лөһө ааһан истэҕин онно туран хаһыта дьону куттаабат соһуппат гына дии. Уонна өйдөө бу сана эн дьиҥнээх буолбатаххын. Бу дьиҥинэ эн буолбатаххын. Бу санаа Барытын ол кумааҕыны, ол суруйбуппутун барытын уматан кэбиһэбит. Бу санааны мантан ыламмыт кумааҕыга көһөрөммүт, ол кумааҕыны уматан кэбиһэбит. До 30 сентября төлүөм ханна ыытабын. Телефоҥҥун суруйан Лина, эйиэхэ тахсыахтара, сайт ыытыахтара, сайт ссылкатын ыытыахтара. Салҕыы дьэ ол оннук гынан бараҥҥын бүүс-бүтүннүү ытаан, хаһыытаан, таһааран суруйан бараҥҥын ыарыыгын арааскын барытын суруй. Туох баар түгэммэккин, хайаабыккын барытын суруй. Уонна ол кэнниттэн дьэ аны бэйэн тускунан, бэйэҕэр хайдах олоҕу оҥоруоххун, олоруоххун баҕараргын, бэйэҥ хайдах буолуоххун баҕараргын, хайдах тупсаргын бүүс-бүтүннүү эмиэ бэйэҕэр алгыс тыл оҥороҥҥун суруй. Бэйэҥ бэйэҕэр суруй. Чэгиэн-чэбдик доруобуйалаахпын, баай-талым олохтоохпун, таптыыр таптатар киһилээхпин, оҕолоохпун, кэргэннээхпин, киэҥ-куоҥ дьиэҕэ-уокка олоробун, ытыктыыр дьон быыһыгар олоробун, махтанар дьон быыһыгар олоробун, мааны ыраас таҥастаахпын, ыраас туох этэй олох сибиэһэй суорҕаҥҥа, таҥаска, бырастыынаҕа утуйабыт диэн бүүс-бүтүннүү барытын тугу баҕараргын, бэйэҕэр тугу баҕараргын барытын суруй. Мин бэйэбэр холобура суруйбутум маннык наһаа үчүгэй ытарха кэтэн олоруом диэн, маҥан сырдык таҥаһы таҥныам диэн, уһун баттахтаныам диэн, тупсаҕай дьүһүннэниэм диэн, ырбыт үчүгэй быһыылаах-таһаалаах буолуом диэн, дьэрэкээн таҥаһы таҥныам, сылаас сиргэ кыстыы олоруом диэн. Ким билбэт саҥардыы билээччилэр мин уолум иитиэх оҕо. Мин бэйэм оҕоломмотоҕум. Бэйэбэр ити эппитим курдук женскайбынан барыта киирбит буолан мин хатаан оҕоломмотоҕум. Бүүс бүтүннүү барытын ылларарын сооҕун ылларбытым. Наһаа барытын буолбакка эрэ. Уонна ити иитиэх уолбун ыарыһах оҕону. Диагноз бөҕөлөөх оҕону детдомтан ылбытым, ыалтан булбата детдомтан ылан баран бүүс-бүтүннүү эмиэ барытын бу баҕа санаабын уолум инник доруобай буолуо маннык чэгиэн-чэбдик буолуо диэн билигин миигин ситтэ балтараалаах оҕону ылбытым. Билигин миигин ситтэ 12 сааһа буолла. 11 сыл бииргэ сылдьабыт дии, иитэн таһаардым. Ол ону барытын бүүс-бүтүннүү суруйдахха барыта олоххо киирэр. Билигин уолум манна Индонезияҕа Санурга Денпасар куоракка международнай Ганди аатынан Кембриджскай оскуолаҕа үөрэххэ киирдэ. Билигин ону санаан көрүт. Санаа күүһэ, кут күүһэ төһө күүстээх. Ол онно барытыгар үөрэтиэҕим. Хайдах баҕа санаалары барытын олоххо киллэрэбин. Билигин буоллаҕына суруй бу маннык гына. Уонна итэҕэй бу барыта туолуоҕа онно бу суруйбуккун күн аайы ылаҥҥын ааҕа сырыт. Тоҕо күн аайы ылаҥҥын ааҕа сырыт сылдьаҕын диэн тоҕо диэн эн куккун, эн кэтэх өйгүн итэҕэтэҕин. Итэҕэл барытын арыйар киһиэхэ. Итэҕэл саҕа улахан күүс бу дойдуга суох. Итэҕэл күүһэ киһи санаатыгар бар. Ол иһин, бастатан туран, итэҕэли бэйэбитигэр арыйабыт, бэйэбит итэҕэйэбит, бу олоххо киириэ диэн. Дьэ, инньэ диэн тураммын бүгүҥҥү вебинары мүктүүбүн. Ыйытыылаах буоллаххына, бу нүөмэргэ суруйан таҕыс, 8924 664 2911 сайаапкаҕын хааллар уонна инньэ диэн тураммын бүгүн миэхэ манна кыттыбыккар активнай кыттааччы буолбуккар, суруйсубуккар, санааҕын үллэстибиккэр, тэбис тэҥинэн кэпсэппиккэр барытыгар мин thank you диибин. Манна английскайдыы тылы билигин үөрэтэ сылдьабын. Олох сүрдээҕин абытайдык саҥарар буоллум. Олох быһаарсан эрэбин. Биир сылынан олох кэпсэтэр буолуохпут. Инньэ диэн тураммын бүгүн бүтэрэбин. Махтал буоллун барыгытыгар. Уонна дьэ көрсүөхпүт, алтынньы маҥнайгы күнүттэн үөрэххэ көрсөрбүт барытын саҕалыахпыт. Билигин үөрэх барыта сааһыланан, бэрээдэктэнэн, биир-биир бастакы киирбиттэргэ сотору тахсыаҕа. Дьэ, инньэ диэн тураммын Аныгыскы вторникка аныгыскы вторникка ити үс хааччахтыыр оруолтан киһи хайдах тахсан улахан киһи буоларын уонна улахан киһи диэн тугуй диэн саҥа вебинар оҥоруоҕум. Бу урук эрэл үөрэммиттэргэ бу билии эмиэ саҥа буолуоҕа. Инньэ гынан эрэлгэ үөрэммит да буоллаххына, бу саҥа билиини ылаарыгын аныгыскы вебинарга сылдьар. Кэтэһэбин.